Tá grúpa eile ag tosnú ag a haon so bheadh sé go maith slua a fheiceáil. Ok. Yay! Bye! Bye! Tá sé curtha níos suas anseo is dócha. An féidir leat muid a chloisteáil? Oh, fan sec. Hmm. Ní féidir liom ach bhí an iPod agam níos luaithe chomh maith, ní raibh mé ábalta Julian agus Aoibh a chlos. Is féidir liom tusa a chloisteáil though. Yeah, and I do má fhéachann ar an fhíseán like. Beidh tú in ann. Oh, cloiseann tú, cloiseann tú anois is tá delay idir an idir an dá rud. Okay, so crochfaidh mé suas. Bhí deis seo ana ait. An féidir? Yay! Tú scriosta. Bhfuil tú ag glaoch orm? Oh, hello? Hello? Hi, Cheapas go raibh mé ábalta sibh a chloisteáil ach actually bhí an físeán ar snag ag seinnt so sin a chuala mé so ní chloisim sibh ansan ach beidh na cailíní ann ar feadh 10 nóiméad an mbeidh? Yeah, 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 fanfaidh muid. Yeah, so just má dhéanann sibh caint just in 10 nóiméad and then um, No, fanfaidh muid go dtí fanfaidh mé go dtí go mbeidh an chéad ghrúpa eile réidh agus. Ok, cool, so tosnóidh mé ag cur glaoch orthu siúd ar athrú bun agus le cúnamh Dé beidh siad réidh luath then. Ok, iontach, go raibh. Ok, go raibh maith agat Adele. Ok, slán. Bhí sí ar an rud le Siobhán ansin arís like mo tá sí Tá muid just no just tá muid ag labhairt linn féin. Maidin mhaith! Tá muid istigh ag Conradh na Gaeilge i mBaile Átha Cliath. Woo! Liomsa anseo ar an Domhnach! D'amharc mé ar chúpla ceann ar YouTube agus bhí like mise agus Dave ag suí le píosa pizza mar seo. Lads, féach ar mo gheansaí. Fuair mo dheartháir é seo dom. Tá sé go deas. Agus an gúna a bhí orm aréir, cheannaigh sé é sin dom freisin. Like murach é ní bheadh aon éide ná agam. Ar mhaith le aon duine tae nó caife? Cinnte? No, tá mé. Yeah. Bhí an uisce a fháil dom. Sibhse leis na gutha. Agus thig leat an seo seo an fadhb leis an meán sóisialta. Nach bhfuil sé fanacht ortsa agus seo caithfidh muid fanacht anois le bheith ar an gcomhar. Go dtí a haon. Seo é an fadhb. Bí i mbailte. Tá clár. Bí i mbailte. So cé an plean Cad é mar déarfá POA i nGaeilge? Plean don lae. Plean don lae. PDL. PDL don lae. PDL don lae. Ní Rachaidh muid le bricfeasta ag do mhamó a fháil. So lón a bheas ann. Bhuel tá sé like níos moille ná brunch anois go maith. Yeah. So gheobhaidh muid lón ansin. Bhfuil sibh ag iarraidh dul siopadóireacht? Ar mhaith leat dul go Cill Communum? Go mhaith libh. Oh, strawberries! An dtig liom strawberries? Yeah! Ah, go raibh maith agat. Tá siad ar na daoine sin an tríú. Níl mise chomh sláintiúil sin. Ná, is breá liom strawberries. Yeah, tá siad go deas. Tá síolta istigh anseo. Ah, snoop! Ah, go raibh míle maith agat. Tá síolta ann agus bhí cur Oh, okay. Tá sé go maith agam na brioscaí a ithe agus iad imithe. An bhfuil fhios agat cé chomh deas le strawberries? Féin? Strawberries, féin, yeah, strawberries. An bhfaca tú an scannán Pretty Woman riamh? Yeah. Champagne, champagne, ah, Champagne, yeah. Champagne. Más agus gel atá deas le fíon. Posh. Níos mó fíon. An maith leat fíon dearg? An maith leat fíon dearg? Anois, yeah, is breá liom é. Is is fearr liom é anois. Oh, an réir? Yeah. Ní maith liom fíon. Tá sé ró ró láidir. Fíon dearg. Agus éiríonn tú níos like ólta. Meas tú? Níos measa, yeah. Like ólaim amháin fíon dearg agus an lá ina dhiaidh tá sé Tá sé iontach greannmhar. Cárb as duit arís, Amy? Tír Eoghain, Anna Uí Dhálaigh. Bhfuil sibh gar le chéile? Níl. Tá mise like níos gaire do Dhoire agus do Dún Níor thuig mé cé chomh gar is a bhí Leitir Ceanainn is Doire. Agus tá mise níos gaire arís like tá Doire like leathuair an chloig ó Leitir Ceanainn, tá mise like 20 bomaite ó Leitir Ceanainn. Tá an Srath Bán cóngarach. Ag dul go Gaoth Dobhair ó Bhaile Átha Cliath like téann muid tríd an tSrath Bán. Ag dul go nglacann sin tamall iontach fada. Go dtí like sé uair nó rud éigin? Cúig. An bhfuil ort an bus a fháil leis na scoláirí? Ó cá háit Baile Bhéarra nó? Cúig uair as na hóige. Ó ar an trá? Bhí ar na dóigh dom go leis. Á, so stopann sé. No níor stop amháin but just ghlac sé leathuair. Bhí siad ag iarraidh cur fáilte cosúil like hotel go dul do an pháiste ó seo like ná sin do aon fios agam go bhfuil mé ag dul amach oíche Shathairn so you know like eh Tig liom go bhí cailín ann dúirt sí ah yeah bhí sásta dul so just bhí Oh well it'll never come a day. Tá an ceifeal beirithe anois. Dé? Tá an ceifeal beirithe anois. An ndéanfaidh tú peppermint tea dom? Tá sé níos Nach bhfuil Forever 21 agaibh i mBéal Feirste, nó? No, níl. An é Baile Átha Cliath an t-aon áit sa tír? Sin é. Yeah, caithfidh muid dul ar líne. Ní maith liom an siopadóireacht ar líne. Is ea, caithfidh mise gach rud a thriail. Yeah. Ní fiú a thriail, like, ceannaím stuff gan iad a thriail ach is fearr liom iad a fheiscint. Agus tá an suíomh, tá suíomh Forever 21 iontach mór agus sin fáidh. Yeah. Bhfuil an t-am go maith fríd? An t-aon rud, is breá liom Forever 21 ach níl an caighdeán rómhaith. No, níl. Just dúirt Orla this this could be it gals RIP to the silver bullet. Sin cóiste í sin. Oh no, oh no, tá sé Seo cailín atá ar an ollscoil. Yeah. Tá sí ar an but tá sí sa teach. Bhfuil sí ar fad sa teach? Agus No, no, bhí Bhí mar mar go dtí an deireadh. Oh really? Ach bhí. Well, bhí like Yeah. Well, sin sin go maith. Yeah, no, tá. Is maith liom é sin a chloisteáil cos éireoidh níos fearr libh nuair nach bhfuil sibh ar fad cairdiúil roimh ré. Yeah. Yeah. Well, man, like, Yeah, yeah, bhí an ciste nach bhfuil ag na world. No, it's not in TV. Yeah. Like the silver, but like the Ní raibh sí ag na silver, Gary. oh, Gary. See the session, see the one of the contract. Should there be a problem picture that we can just do You want to see how could be the picture I mean, it's I go go. Like, what's your sister? They they should they come over. Well, we're about to go to that this is the truth. Truly, The truth. Yeah, agus Therese, Catherine. Well, more Andy and Gay being part of the club. Furnish. I talk about Good luck. Yeah. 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 No, the Darwin, you know. Just stay Europe to níos mó leis an gcéad you know, go lean siad Yeah. The Armagh actually is a Sure. Johnny Armagh, yeah. Actually, you know. And Catherine man on also. You should know. Ní raibh sé mar an Sin níos fearr You should have heard these spoken. Well, ar leid tha sin ag an chuine. And then, like, I everything is true vision is a word. Joe, Joe. Captain America. Yeah. It is Agus really. Megan, yeah, bhí sé san I think like Tornish. Yeah. Hello? Oh yeah, there Joe agus Rebecca agus stuff. It's a shaper. Bhí cum geall an sin. Yeah, Agus sin go play stuff. they won't Á sin rástaí. Yeah, probably the kid in Europe, so they they I remember it was just they were rational person blah blah Bhí déal níl níl ban ar bhí sa tuisne an bhfuil rud ar bith like there. Yeah. They're like, we're going to be sorry, no, sorry. One of us is pushing in the too. An mhaith Black tea. blah. Or well, that's like pop peppermint agus rudaí eile I don't know. No, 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 no. Do you want peppermint? Yeah. Or where Oh, the room. Yeah, like her thumbs in the class. Or well, that's I will shop at Hungary. Yeah. Yeah. Bust. Yeah. Yeah. Breakfast, breakfast, I was a junction. No, just right. Just right. Ná hé amach an gheatar Yeah. Agus go here tóg mo spara agus um, Yeah, so just téigh amach agus cas ar clé thuas go Creedos an Allt Dearg and then cas ar dheis agus tá Fresh ag an cúinne. Fresh, oh yeah, yeah. Just fág like fág cathaoir nó rud éigin ag an doras sin agus gur féidir like Yeah, okay. Bhfuil rud ar bith eile ar ais? No. Áine? Hi Edel. Hi Brenda. Conas tá sibh? Hi. Hi. Tá mé ag ól tae. Yeah, mar chonaic mé go raibh tae déanta so I was like, oh, an bhfuil deifir orthu nó nach bhfuil? An bhfuil sibhse ag tiomáint thar n-ais nó bhfuil sibh ag fáil bus? Ríona ag tiomáint. Ok, go maith. Bhí mé ag labhairt leis an chéad ghrúpa eile díreach ansan so tá tá ceapaim go bhfuil cúpla páiste just so tá siad ag socrú rudaí but tá siad réidh leis an cnaipe a bhrú go luath like i gceann 5 nóiméad nó rud éigin. Yeah, tá tá cailíní a bheith ag an siopa le bainne a fháil so níl aon deifir. Níl aon deifir, yeah, yeah. Cos bhí mé ar an bhfón léi agus ag rá oh tá siad ag iarraidh dul thar n-ais go Béal Feirste and then chonaic mé um, an trádaire cupán ag teacht isteach so dúirt mé oh b'fhéidir nach bhfuil méid deifir. Yeah, tá brú. Bhí mé buartha go raibh siad ag iarraidh amach but tá siad ag rá go bhfuil siad ag dul ag siopadóireacht agus rudaí but Yeah. Okay. tá siad go You know, uaireanta nuair a bhíonn tuirse ort like tá leath kind of is cuma leat ort, do you know? Yeah. Bíonn tú like oh ba cheart dom dul abhaile ach oh níl an fuinneamh agam, Yeah. oh beidh cupán tae agam, oh cá tá ag dul ar aghaidh anois. So. Bhfuil Sinéad ina codladh anois? Tá sí ina codladh, yeah. Thit sí a chodladh sa buggy ar an tslí abhaile. Oh, iontach. So, good timing. An-mhaith. Agus Yeah. bhfuil Julian bocht ina codladh fós? Yeah, tá. An-mhaith. Tá. So, bheadh sé go maith just má fhanann sise ina codladh go dtí go bhfuil an t-aistriú seo déanta ar a laghad then Yeah. ar eagla go mbeadh sí ag tabhairt amach dom nó aon rud. Conas bhí aréir ar aon nós? Raibh sé ciúin go leor nó? Uh-huh. Cén t-am a ndeachaigh sibh a chodladh ag a trí? Trí, yeah. Oh wow. Raibh sibh sa chlub nó ar imigh sibh amach? No, just chuamar go, chuamar go Eddie Rockets agus chuamar ar fad um, i gcomhair deoch i Flannery's agus ansin thánamar ar ais. Chuaigh muintir Luimnigh agus eh, Dónal as Gaillimh amach but chuamar ar fad chun scoile. Bhíomar béal dorais le ríomhaire agus istigh le ríomhaire. Oh, cool. Just ag caint. Sin é, yeah. Chan Anna cúpla amhrán dúinn. Oh, yeah. Aw. Um, agus an tuirse ort, Edel, yeah. Just tá an chasacht seo, yeah. Yeah. Ach fuair mé Fuair mé leigheas inné so Ok. Fuair Bhí mé an-bhuíoch nuair a bhí toisc go bhí chonaic Sarah an. Mm? Oh yeah? Bhí sí istigh just d'iarr mé uirthi Aoife meas tú bhfuil um, antibiotics de dhíth ar agus dúirt sí yeah cén fhad is a bhfuil an chasacht agat dúirt sí right tabhair dom píosa páipéir agus scríobh sí prescription dom láithreach. Aww. Yeah. Tá So sin go hálainn. yeah, so sin €60 sábháilte, you know. Yeah, and just uaireanta chomh maith, like just an t-am chun dul go dtí an dochtúir, do you know, agus Yeah. déanann tú coinne and then tá siad ag, you know, ag, tá siad déanach so tá tú ag fanacht uair déag ar aon nós cé gur Yeah. an coinne. Agus thuig mé céard a bhí mícheart, like ní raibh, it's just Yeah, bhí ag dul I know uaireanta tá tú just ag dul don phíosa páipéir. Yeah, yeah, so. Yeah. Yeah, bhí bhí Ríona agus sin you know, ní gá dóibh íoc as rud ar bith mar sin. Sin a dúirt. Agus An bhfuil an glanadh déanta anois? An mbeidh tú ábalta dul abhaile nó Yeah. caithfidh tú fanacht? Níor dhein mé mórán glanadh, like, ní raibh mórán le glanadh dáiríre. No. Yeah, yeah. Glan le Cuma glan. breá ar an áit inné, just bhí, you know, boladh beagáinín timpeall um, ón alcól ach sin an méid i ndáiríre. Yeah. Tá na fuinneoga ar ar oscailt anois ar aon nós. Oh yeah. Yeah. Um, agus thug mé Febreze liom. Ní ní raibh éinne ag ag ola ag ola ag ól ar an staighre aréir so. Okay. Like bhí neart daoine ag ól thíos sa fáiltiú inné or arú aréir so. Yeah. Ní raibh aon duine ann aréir so. Ar fhan mórán daoine don oíche? Céard? Ar fhan mórán daoine? Ochtar? Yeah. Yeah. Agus B'fhéidir níos mó. Bhí ceathrar againn, bhí ceathrar againn Agus sin. Deichniúr. Is deirfiúr le Seán Ó Murchú a bheidh ag teacht isteach anois. Ó, an mhaith. Yeah. Éilis. Tá siad i Baile an Bhisigh. Cé contae ina bhfuil sé sin? An Mhí. Oh. Agus. Beidh sí ann. Agus tá páistí léi, an ea? Yeah, is is dóigh liom go bhfuil n'fheadar Tá grúpa maith ansan agus you know déanann siad rudaí do Sheachtain na Gaeilge gach bliain. Gwen a bhíonn bainteach leo, Craobh na Bóinne ceapaim a ghlaonn siad orthu féin. So nílim cinnte an bhfuil baint acu leis, ceapaim go bhfuil baint acu le CLG agus b'fhéidir go bhfuil kind of club óige mar chuid de nó rud éigin so is kind of is is kind of socrú mar sin atá ann. Nílim 100% cinnte but cífimid anois so cheap níor thuigeas go mbeadh páistí ann inniu but dúirt sí go raibh cúpla duine acu ann so. Agus bhfuil um tá bhfuil siad ag fanacht ar feadh uaire nó? Um yeah tá yeah. And then Seán é féin níos déanaí tá seisean ag teacht isteach le grúpa i Muineachán. Okay. Yeah. Ó chonaic mé sin ar an gclár ama yeah. Yeah. Agus tá muintir na Tríonóide réidh le dul ag isteach. Anocht, yeah, yeah. Chuaigh siad abhaile luath. Ó, i ndáiríre? Yeah. Fair play dóibh. Dúirt siad, caithfimid bheith ullamh. Ah. An ndéanfaidh siad sealanna nó bhfuil siad ar fad ag iarraidh fanacht an oíche? Ceapaim go bhfuil siad ag lorg fanacht. Yeah, sin a dhéanann siad de ghnáth. Yeah. Beidh, tá uair a chloig le líonadh maidin amárach dó anois idir 8 agus 9, ní bhfuair mé aon duine fós. Ach b'fhéidir go bhfaighidh mé amach an mbeidh aon duine istigh san oifig luath nó rud éigin. Seans go mbeadh sin ann tráthnóna. Cuirfidh mé amach rud éigin níos déanaí, b'fhéidir. So níl sé go dtéann but tá mo fuair mé fob like dongle agus tá sé ag obair arís so Fuair tú cad? Fuair mé dongle, níl idirlíon agam sa bhaile ach fuair mé dongle. Oh yeah. So seans go mbeadh mé in ann cabhrú. Oh well, like ná bí buartha fé, ba cheart go mbeadh beirt istigh san oifig nó fiú má théann Julian isteach i gcomhair a hocht, is féidir liomsa labhairt leis ón mbaile ag mar sin so. Agus tá Sydney then ag ag a naoi a chlog so beidh sin deas. Á go hálainn, yeah. Labhróidh mé le mo chol ceathar Béal Dorais mar tá tá beirt páiste aige, bhuel níl mórán Gaeilge aige but tá sé ag dul ar an naíonra so tá seans like braitheann sé seans go mbeadh sé ag canadh dúinn nó seans go suífeadh sé sa chúinne agus nach déarfadh sé faic. Oh is bealach amháin nó bealach eile. Yeah. Um, bhí mé féin agus Sibéal ag um, an grúpa tuistí agus leanaí inné. Inné, yeah. Yeah, b'in an chéad uair dúinn dul, so bhí sé deas. An raibh sé ar siúl anseo? Yeah. Yeah, bhí Aidan ag rá go mbíonn slua deas istigh like má tá sé ag obair go mbíonn sé an-deas. Yeah, like déarfainn go raibh 15 duine, 15 pháiste ann, thart fá sin. Oh, iontach. Yeah. Agus bhí Cóilín ag rá gur like gur sin you know dúirt sé gach seachtain ar a laghad bíonn an méid sin agus uaireanta then bíonn sé nach mór rómhór. So sé deas. Agus aithne agat orthu ar fad? Hmm? Raibh aithne agat orthu ar fad? Um, ní raibh aithne agam ach ar um, Cóilín agus Mary agus Seán agus Tara. Oh wow, ok, so tá sin go maith, nach bhfuil? Yeah, yeah, bhí go leor aghaidheanna nua ann. Agus bhí um, duine acu ag rá gur mhaith leo tosnú ag dul amach let's say tré, you know the way bíonn sé ar siúl óna 11 go dtí na haon, ach tá siad ag iarraidh tosnú ag dul amach i gcomhair lón ina dhiaidh go naoi an. So ceapaim go rabhadar cúpla duine ag dul inné but just you know bhí mise ag dul ar aghaidh go dtí an um, an Montclair. Ach you know b'fhéidir am éigin eile bheadh sin deas chomh maith. Bhí mo chol ceathar ag déanamh like Pilates um but like Pilates le do leanbh a bhí ann. Oh yeah. Ach tá beirt pháiste aici but so bhí sí díreach ag tógaint an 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 leanbh um ach like. Yeah le rudaí mar sin I think ní féidir leat iad a thógaint like ach nuair atá siad an-bheag, like nuair nach bhfuil siad ag bogadh. But bhí sí ag rá like anois like as na as an dream sin ar fad a bhí ag bualadh le chéile, anois like buaileann na máithreacha ar ar fad le chéile is téann siad ag Páirc an Fhionnuisce go minic agus Oh yeah. bhí tá na tá na máithreacha iad féin díreach tar éis dul amach agus Is rud deas sin, you know, just ag cruthú. Aw, sin cute. Thógas Sibéal go yoga uair amháin. Oh yeah, conas gur. And tar éis about 10 nóiméad sure thit sí a codladh. Oh, iontach! Níor dhúisigh sí go dtí deireadh an ranga, no but like is kind of yoga do, bhí cuid ann do mháithreacha agus bhí cuid ann dos na leanaí agus don chuid dos na leanaí thit sí a codladh agus níor dhúisigh sí go dtí an chuid leis na máithreacha. So like cur amú airgid ar fad a bhí ann. Sin comhrá. Dia dhuit, conas tá sibh? Anois an Éilis. Féach, tá tú ag dul ar an teilifís. Ó, bhuail tú do cheann. Féach. Féach. Is féidir le gach duine thar an domhan a fheiceáil anois. Hi. Hi, conas tá sibh? Maith. An bhfuil sibhse ag féachaint ar an bhfíseán ar an ríomhaire chomh maith? Tá. Muidne, bhuel, bhíomar le bheith ag tosnú ar a haon, so, yeah. Oh yeah, but an bhfuil sibh ag féachaint air chomh maith mar just cloisim, cloisim An bhfuil, fan, múch, cuirfidh mé síos é seo, em. Oh yeah. Yeah, lean ar aghaidh anois. Oh yeah, so tusa Éilis, an ea? Yeah, yeah. Mise Brenda. Brenda. Oh, bhí mé ag labhairt leat nóiméad ó shin. Yeah, yeah. Oh, right. Agus seo um, grúpa ó Choláiste Mhuire Béal Feirste. Yeah. Tá tuirse orthu. Oíche deacair acu aréir. Yeah, yeah, bhí deireadh seachtaine saghas um, traenála acu le, le dos na cumainn Gaelacha, so deireadh seachtaine fada. Cé tá, cé tá ann? Gwen anseo. Oh hi, conas tá tú? Agus seo Conall. Hi, Dia dhuit. Agus tá triúr buachaill eile taobh amuigh sa ghairdín. Ok. Isteach agus amach. Fionn tar anseo. Dia dhuit. Dia dhuit. Fionn. Hi Fionn. Agus. Dia dhuit. Agus tá Tadhg taobh amuigh áit éigin. Agus isteach anseo. Agus seo mo mhamaí, Pádraigín. Oh, hi Pádraigín. Conas tá tú? Ah, cad é mar atá sibh? Agus muidne Ciorcal Comhrá Baile an Bhiataigh. Ach slán cailíní, tá an dream eile ag rá slán. Ádh mór Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agaibh. Slán libh. Tá siad ag dul ar ais na cailíní sin. So muidne Ciorcal Comhrá Baile an Bhiataigh agus buailimid le chéile you know nuair a oireann dúinn leis na páistí agus bíonn siad ag spraoi lena chéile agus rudaí mar sin agus tá tá muid an-sásta páirt a ghlacadh i Comhrá 15. Bhuel, go raibh míle maith agaibh, cabhraíonn sé go mór. So, an mbeidh sibhse ann ón 1 go dtí 2, an ea? 1 go dtí 2, sin é, yeah. Ok, foirfe, yeah, tá sé sin ar fheabhas, go raibh míle maith agaibh. So, is dócha just go bhfágfaidh mé sibh ag caint os comhair an cheamara nó nó pé rud é agus beidh mise anseo, táim chun mo cheamara a mhúchadh má tá sin ceart go leor ach just cuir ceist orm má tá aon fhadhb nó aon cheist, ok? So beidh tú in ann muid a chloisteáil an t-am ar fad? Tá, yeah, yeah. Is féidir linn béicíl má tá tú ag teastáil. Yeah. Yeah, go díreach, yeah, yeah. I suppose ní bhuaileann sibh ar an Domhnach de ghnáth, ní bhuaileann sibh le chéile ar an Domhnach de ghnáth. Tá tá sibh á dhéanamh. Tá tá grúpa a bhuaileann le chéile gach Aoine, maidin Aoine. Yeah, agus ansin eagraíonn muid rudaí, you know, in ionad spraoi nó áit, you know, nuair a oireann sé do do chúpla daoine. So tá cúpla clann a thagann le chéile go minic, you know, ag labhairt Gaeilge agus ag déanamh rudaí. Yeah, tá sin go hálainn mar bhí mé díreach ag rá leis na cailíní, d'fhreastail mise inné ar, tá leanbh beag agamsa, tá sí 11 mhí, So d'fhreastail mé inné ar ghrúpa tuistí agus leanaí i mBleá Cliath, so b'in an chéad uair but bhí sé bhí sé an-dheas so déarfainn ceapaim go raghaimid thar n-ais. Bíonn sé ar siúl gach coicís. Yeah. Yeah. A lán am bíonn siad ceangailte leis na Gaelscoileanna. Yeah, yeah. Yeah, ciorcal comhrá do pháistí óga. Yeah. Yeah, seo ceann, ní dóigh liom go bhfuil an ceann seo just thosnaigh siad, do you know nuair a bhí Comhluadar ann? Yeah, Yeah, so anois, you know, níl an kind of eagraíocht ann, but tá cúpla duine deonach agus tá siad ag coimeád an, an ciorcal ag dul ar aghaidh, so, so bhí sé deas, bhí Sibéal, m'iníon, so bhí sí ana-shásta bheith ag súgradh leis na bréagáin nua ar fad agus Oh yeah. ag goid rudaí ó na páistí eile, so bhí an-chraic againn. Yeah. Go hiontach, go hiontach. An-mhaith ar fad. So tógfaidh mise sos cainte anois má tá sé ceart go leor agus fágfaidh mé libhse é, ok? Leanfaidh muid ar aghaidh ag caint. Sin é, tá muid chun b'fhéidir na, na lads a chur ag labhairt dán b'fhéidir nó amhrán a Yeah. chanadh dúinn. Go hálainn, yeah, sé sin an-dheas. Ok, beidh mé ag éisteacht, ok? Ok, go breá. Ok, slán Brenda. Ok, tá mé anseo ach just ag múchadh an camera. Go breá. Dul suas ar an ríomhaire anois, féach. Sea, nóiméad amháin, just leanfaidh mé do shrón. An bhfuileamar ann? An bhfuileamar nach ann? Yeah. Sin just. Just déan níos mó é, is féidir nó an teicneolaíocht. No, sin é, tá muid ann anois. Nach bhfuil muid Tá Dáithí síos ansin nach bhfuil. Maidin Domhnach. Tar éis an Aifrinn go léir gléasta suas. Nach raibh mórán craic air. Go raibh míle maith agat, rinne mé mé féin é. Bhí mé déanamh Yeah, crochet. Bhí mé ag iarraidh píosaí a raibh, you know, an linen a bhí agam a úsáid suas, so, you know, just rinne mé, you know, patches agus píosaí cearnóga agus dronuilleoga. Abair mise Daithí. Abair mise Daithí. Agus do na cailíní, I mean, d'fhéadfá rud éigin a dhéanamh do Saoirse mar is féidir, like, tá triúr buachaillí agamsa so tá sé deacair rud éigin a dhéanamh do na buachaillí mar, you know, but nuair a fheiceann tú rudaí ar na cailíní don Chéad Chomaoineach actually, yeah, gach bliain don Chéad Chomaoineach bíonn páistí ag caitheamh rud éigin, cailíní déanamh do na cairde le, you know, na cairde na páistí. So yeah, bhí cúpla páistí an bhliain seo caite ag caitheamh ceann. Bhfuil aithne agat ar na páistí a rinne? Bhí Ellen. Ó, Yeah, Ellen. So um, agus roimhe sin bhí páistí Deirdre, tá siad san i gcónaí ag caitheamh rudaí a dhéanaim so so um, No, tá Daddy anseo chun Conall a bhailiú. Tá Conall ag dul abhaile. Rachaidh mise ar feadh soicind. Fáilte go Slán Conall. Slán. Tá Gaeilge ag Daddy freisin. An bhfuil? Yeah. Ó sin go hiontach. Is iontach an rud é nuair atá an bheirt. Yeah. An brat ansin, tá sé baolach é leis. Yeah. Baolach do na páistí. No, tá Conall ag dul abhaile anois arís, tá slán leis. Conall, cén aois atá ag Conall? Tá, cén aois atá air? Ó, go raibh maith agat. Agus cad is ainm don bhuachaill seo? Seo Tadhg. Tadhg, Dia Agus duit, cén rang ina bhfuil tú, Tadhg? Cén aois atá? Here, suigh isteach anseo, Mamaí, ní féidir thú a fheiceáil. Cén aois, Tadhg? Ó, píosa. Ó, tá ó, go hiontach. Agus cén rang a bhfuil tú? Tá mise i rang a 3. Rang a 3, sin go Agus bhí han-mhaith. mise ag obair i rang Tadhg. Nach bhfuil? Agus tá Tadhg Agus bhí mé ag obair i rang Fionn Tá freisin. sé óg le bheith i rang a 3, nach bhfuil? An bhfuil tú óg le bheith i rang a 3? Sílim, yeah. I rang a Yeah. 3, yeah. Timpeall a 9 bíonn siad i rang a 3. Yeah. Sílim é. Here, suigh isteach ansin, Mamaí. Ceapaim nuair bhí tú, bhí mé i rang Hannah, bhí tú i mo rang. Oh, yeah. Ó, bhí mé i rang Fionn an bhliain seo caite. Ó, sure, bhí, eh, tusa múinteoir Alicia. Yeah, bhí mise Rang Anna, bhí Anna aige an bhliain seo caite. Right, yeah, ach bhí sé nuair ag obair, bhí mise ag obair sa rang nuair a bhí Ó, nuair a bhí sé. múinteoir Alicia Ó, aige. okay, right. Yeah, yeah. Okay, so tá aithne agat air. Yeah. Is deas an geansaí atá uirthi. Go hálainn ar Sin fad, cardi- yeah. cardigan tan. An ndearna tusa sin tú féin? Yeah, Rinne bhí mé bhí mé crochet. ag iarraidh an eh, an olann a úsáid suas, bhí píosaí beag de gach Sea. rud agam, Yeah. so do rinne mé Yeah. cearnóg agus Agus Gwen, an measann tusa go eh, Is féidir leat é a dhéanamh níos gaiste ná ag cniotáil. Bhuel, ní féidir liom cniotáil in aon chor. Nach féidir No, leat? níl mé Bhuel, in tá an ann. crochet i bhfad níos gaiste. Yeah, tá. Tá scil agamsa é sin. Yeah, rinne mé iarracht agus Yeah. rinne mo mham iarracht an cniotáil a mhúineadh dom ach just ní féidir liom é a dhéanamh. Ní féidir leat agus Yeah. Yeah. Do thosaigh mé ag déanamh na, um, an, uh, an crochet nuair, um, an páiste is óige, tá sé imithe abhaile le daddy Sea. now, but Yeah. tá, um, tá, uh, birthmarks ar a cheann aige. Sea. agus ní féidir leis dul amach faoin ghrian. So i rith, bhí mé, thosaigh mé ag déanamh capaí agus rudaí dó nuair a bhí sé óg, just cinn nach raibh tú in ann a fháil sa siopa agus nuair a bhí na páistí ag imirt Angry Birds mar shampla ar an ar an ríomhaire, bhí mé in ann hataí a dhéanamh le Angry Birds agus Pokémon agus rudaí ait. So thosaigh mé ag déanamh é you know mar sin agus d'fhoghlaim mé ó YouTube actually. Cos is cuimhin liom mo sheanmháthair a bheith ag déanamh é ach you know yeah bhí sise ró-shean é é a mhúineadh dom but kind of thosaigh mé ag féachaint ar YouTube agus d'fhoghlaim mé and then bhí sise in ann rá liom oh tá tú ag déanamh sin mícheart déan an bealach seo é agus tá sé go hiontach i rinne you know ins an tráthnóna nuair a théann na lads go dtí an leaba tá siad ag féachaint ar an teilifís just féidir An leat suaimhneas. bheith ag Yeah, tá you know an yeah crochet iontach maith ar fad. yeah you know and Sílim go bhfuil sé níos deise ná an chniotáil. de-stressing just you know ní féidir liom mo Dá lámha a bheadh sé, bheith bheadh you know. mise stressed out anois. Bheadh. Tá sé an-suaimhneach. Agus rinne mar Yeah, cniotáil yeah. ar an scoil, do you know, ar an mbunscoil. Yeah. Ach chríochnaigh mé an cúl de gheansaí agus sin é. Tá sé fós i mBaile Átha Cliath, Yeah, tá, tá. Go duine éigin go mbeadh cuimhniú lá éigin. Yeah. Nó uair éigin, so yeah. An bhfuil sibh go maith ó thaobh grúpaí le bualadh le chéile? An bhfuil tú i do bhall de ghrúpa, aon ghrúpa cniotáil nó crochet? No, actually níl. Do bhuail mé síos, tá grúpa a bhuaileann le chéile in Sonairte. So chuaigh mé Sonairte, síos, yeah. yeah, lá amháin ar an Déardaoin actually. Bhí cara liom agus is Tá sí níos aosta ná mise but fuair a fear bás agus bhí mé ag iarraidh a fháil amach an raibh aon áit léi chun dul you know anois. So chuaigh mé síos agus thóg mé sise liom agus chuamar síos go dtí an grúpa sin agus bhí siad go deas. Bhí siad go léir ag cniotáil though, ní raibh aon duine ag déanamh crochet but bhí siad ag déanamh geansaí álainn do pháistí. Agus cén saghas aois? Ó bhí siad saghas 50. Yeah, nó 50 nó 60, na daoine a bhí as obair, you know, Yeah. an chuid is mó ar éirigh as an obair, so. Yeah, ach Yeah. bhí, um, God, bhí bhí mór sa chniotáil ansin, like bhí gach duine ag cniotáil. Oh, yeah. Tá sé just, um, just ansin ach níl an Taispeánfaidh solas ag obair. Fionn duit. Yeah, taispeánfaidh Fionn duit. Nó is féidir dul suas an staighre. Maith thú. Fionn, Tá sé taispeáin just ag duit barr an Fionn. staighre freisin. Yeah. Right. Tá Tá siad imithe ag an County Championship Final i dTír Eoghain. I dTír Eoghain agus bhí Rachel, bhí Sorcha ag iarraidh go raibh Rachel léi agus bhí mise agus Jude ag rá, do you know mar ní ceann, ní gá clann a úsáid agus ach cé go n-imríonn Rachel gá Ní bheadh mórán suim acu in san Bhí mise agus Jude ag rá, bhuel níl fhios agam like an mbeadh suim acu. Ach ar aon nós dúirt Sorcha liom, you know, níl aithne agat ar Rachel, ba aoibhinn léi dul agus chuir mé téacs chuig an mam agus chuir an mam glaoch ar ais orm ag rá, bhuel díreach nuair a dúirt mé léi dúirt sí sea, ba mhaith liom dul like so sin níos mó don chraic like an beidh cúpla míle daoine ansin agus tá na McNabs ar fad ag suí le chéile leis na páistí. So um yeah so beidh áit acu le dhul you know san san rud. Bhuel tá Baile Mhuineacháin ag go léir maisithe leis na brait don an sacar inniu. Oh okay so Éirinn yeah. Baile iomlán anois. Go hiontach an bunting. Yeah. Ach sin iontach. An raibh tú ag féachaint ar an gcluiche? Ó chan fhaca, no, ní raibh mé, ach chonaic mé an rud agus an cúl deireanach. Yeah. Just ag an dé deiridh. Yeah. Bhí an cúl ann agus bhí sé ana-shuimiúil ar fad. Chuir an fear, an buachaill a a chuir isteach an an cúl sin. Yeah, agus tháinig sé air mar sub é, nach ea? Yeah. Yeah, tháinig sé air sa sa cúpla nóiméad deireanach. So bhí sé ana-shuimiúil ar fad. Gosh. An slua go léir ag léimt timpeall agus na aghaidheanna go léir ar an teilifís. Bhí sé go hiontach. Agus tá dhá chluiche ansin inniu leis an rugbaí i dtús báire agus ansin an soccer so beidh lá iontach spóirt ag daoine. Yeah. Yeah. Agus an Tyrone County Final. Agus an Tyrone County Final freisin. Craobh Chontae Thír Eoghain, sin an-tábhachtach. Traolach abú. So, woo! Dia duit go dtí na McNabs go léir, síos i dTír Eoghain. Yeah, Traolach in aghaidh Killyclogher ach sílim gur na favourites ná Killyclogher. Yeah. Ó tá aithne agam ar Kiltyclogher. An bhfuil? Yeah, yeah, tá sé. Tá sé in aice le an Ómaigh, an bhfuil? Yeah, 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 tá, yeah. Yeah. Bhí mé ann ó blianta ó shin. Yeah. Okay, okay, yeah. Éilish, actually, an t-ainm den cailín a bhí mé Right. léi an lá sin, Yeah. actually. Bhuel tá Traolach, tá siad just ag dul fiáin faoin chluiche seo. Tá gach duine ar Facebook agus gach duine nó na cinn ar na cinn. So bhfuil an Amhrán a chanadh dúinn? Bíonn an buachaill seo ag canadh amhrán nach mbíonn tú i ndráma. Oh yeah. Tadhg. Sin an álainn, is maith liom é. Is maith leat an scáileán, so ar aghaidh leat. Sea, come on. Smaoinigh ar cheann a d'úsáid tú i ndráma, b'fhéidir? Lads, páistí. An tú chun amhrán a chanadh nó dán a dhéanamh dúinn nó aon rud, Tadhg? Ceann thíos ansin. Nó scéal a léamh. Ok, leabhar agat agus gach rud. Right, so cad tá tú chun a dhéanamh? So, píosa ceoil. Chuamar chun Tadhg Mac Dhonnagáin a fheiceáil i gCeanannas Mór 2 bhliain ó shin. Rinne sé seó agus rinne sé na dánta agus na hamhráin agus bhí sé go hiontach. Agus chuaigh Tadhg suas chun cabhrú leis ar an ardán, nach ndearna? Bhí mise leat ansin ag an t-am sin. No? No, bhí Jackie ann. Right. Leis an triúr cailín. Cad is ainm don féile sin? Chun rud éigin iad, yeah, cuid den Kells Hay Festival. Hay Festival, yeah. Yeah, agus bhí cúpla rudaí as Gaeilge acu. Ní raibh i mbliana, chuaigh mise ann i mbliana agus. Ah, ní raibh mé ann i mbliana. Yeah, bhí mé ag rá leo, you know, ag an rud fáilte, an bhfuil aon rud as Gaeilge, so, Yeah. you know what I mean. Bhí, bhí cúpla rud as Gaeilge acu agus Chuamar ann, bhí sé iontach. Bhí tusa ag canadh Peigí Leitir Móir, ceapaim, suas ar an ardán le Tadhg Mac Dhonnagáin, nach raibh? Cá Peigí Leitir Móir? Peigí Leitir Mór sin ansin, bhfuil tú chun é a Peigí léamh? Leitir Móir. Bhfuil sé, b'fhéidir, nó tá leabhar eile agam. Nach bhfuil na focail do Peigí Leitir Mór ar eolas agat? Tá sé Tá sé anseo, taobh thiar den ríomhaire. Sin é. Fionn, Tadhg agus Dé. Conall. Conall. Go hálainn. Conall. Conall imithe sa bhaile le Daddy. Yuri ceann an ceol. Ok, bhfuil tú agam iarraidh é a chanadh? Right, ar aghaidh leat. Agus ó gairim gairim í agus gairim í mo stór. 1000 grá le m'anam í sí Peigín Leitir Móir. Ó éirigh suas a Pheigín agus suas ar barr an oird. Cá raibh don cuid cúlán agus féach an bhfuil sí ann. Agus ó gairim gairim í agus gairim í mo stór. 1000 grá le m'anam í sí Peigín Leitir Móir. Tá Bríd agam Tá cat agam sí Peig an bhean is fearr. Cibé fear agus a gheobhas í nach air a bheas an t-ádh. Agus ó Gairim gairim í gairim í mo stór. 1000 grá le m'anam í sí Peigín Leitir Móir. Woohoo! Maith thú, Tadhg. Sin go hálainn. An-mhaith ar fad. Yeah. Fan nóiméad. Fan nóiméad. An bhfuil ríomhaire féachaint ar an. Abair leo, abair le daoine go raibh tusa ar an teilifís, ar TG4. Cén fáth go raibh tú ar TG4? Well, tú chun le rá? Mar bhí mé ar an teilifís! Cén Cén clár? Cén clár ar raibh tú? Bia Linn? Bia Linn! Yeah. Bhí sé ag cócaireacht. Cad a dhearna tú? Rinne mé cáca úll agus cáca éisc. Cáca úll agus cáca éisc, yeah, agus bhí siad go hálainn. D'ith siad iad go léir, ní raibh aon cinn fágtha. Yeah. Agus cad is ainm don bhean a bhíonn ar Bia Linn libh? Muireann, an ea? Yeah, Muireann. Agus yeah, bhí sibh ar an teilifís. Agus bhí tú an tú le beirt cailíní ó Dún na nGall nár bhuail? Agus tá mé ar scannán. Bhí tú ar scannán? Conas raibh tú ar scannán? Oh yeah, A Date for Mad Mary, rinne siad, bhí sé mar extra. Ok, Fionn, as an Die down. Fionn, maith thú. Bhí sé ar, mar extra ar scannán, níl sé amach go fóill, A Date for Mad Mary. Bhí sé sin as Béarla though, ní raibh sé as Gaeilge. Aha. Yeah. Bhí orainn dul ag pósadh so bhí na lads gléasta suas. Rinne siad i Droichead Átha é. Ok. Yeah, rinne, tháinig scannántóir abhaile ó áit Yeah. eile agus bhí sé a dhéanamh. Yeah. So, bhí na lads as scoil ar feadh 2 lá ceapaim agus rinne siad extras. Yeah. So bhí siad gléasta suas go raibh siad ar pósadh. Extras. Agus bhí bhíomar ag damhsa, cuimhin linn bhí orainn bheith ag A damhsa. mhúinteoir, bhí ról againn. A mhúinteoir. Bhí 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 píosa ag Fionn agus Oh, mise bhí ní píosa raibh. agat, yeah, bhí Dúirt ról mise a agat, bhí mhuintir. Yeah. A mhuintir Agus againn. bhí orainn bheith ag damhsa, bhí sé cosúil le go rabhamar Níl ag sé pósadh. edited. Agus bhíomar ag Níl sé damhsa. chomh topic. Yeah. Nuair atá siad ag déanamh scannán ní chuireann siad an ceol ar siúl, so bhí tú ag damhsa ach ní raibh aon ceol, so bhí sé an-dheas agus bhí orainn bheith like, Yay! You know, woohoo! Go raibh an ceol ar siúl. Mhuintir. Cad a chiallaíonn muintir? Do chlann ar fad. Ag éirí, you know. Tá ag éirí dán nó rud éigin a dhéanamh. Níl, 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 Féach, níl. féach sa leabhar seo. Cheap tú dúirt mé múinteoir. Dúirt mé mhuintir. Pioc dán ó féach ar an leabhar sin agus pioc dán agus is Ó féidir sin leat. mo mo fón. Ó tá a gach duine ar an chóir. Dai, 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 dai. Leabhar sin agus. Mr. Disco Toppy. Seán. Ag Sin Roly Poly an ea? Roly poly, roly poly, suas, suas, suas. Ó, tá sin ar eolas ag Daithí an bhfuil ó tá sé imithe. Yeah. An teleport is an Sin agus pioc dán. Sure. Sin an dán a phiocadh ar dtús. Da, da, da. Yeah. Teleport sé amach. Cén fáth? Bhfuil aon Yeah, tá, tá, tá siad go hiontach now. Tá Seán ag rá go bhfuil na lads go hiontach. Ó, right, go hiontach. Tá Dilly no doubt. Féach, bhfuil sin ar eolas agat. Right. Agus Fionn, pioc tusa dán is féidir leat a dhéanamh. Yeah, okay. Tá Seán Ó Murchú ag féachaint orainn ar an scáileán. Ó, Dia duit, Seán! Léamh a thabhairt do Sheán. Seán! Dia duit, Seán! Yeah. Tá Daithí imithe. Go bhfuil Daithí? Dia duit, Seán. Bhfuil seisean ag dul go dtí an cluiche nó? No, tá sé istigh ansin béal dorais just. Dia duit, Seán. Oh, okay. Yeah. Oh! Yeah, nuair a thagann sé isteach arís seo muid away eile. Dia duit, Seán. Craic, craic agus bhí mar Níl siad go maith. Seán? Bhuel, ar mhaith leat scéal a léamh? Is agam tá tú amach as an doras. So tar isteach. Okay. Bhfuil tú chun amhrán a dhéanamh nó? Abair slán a Seán. Slán Seán! Abair slán Seán. Slán Seán. Slán Seán. Tá póta Seán. Tá mé great. Tá mé great. Fionn! Tá mé great. Okay, Seán. Tá mé great. Tá sé mar. Tá mé great. Sa. Tá seisean ag cónaí in aice leatsa. Seán? Yeah. No. No. Oh no, tá sé ag cónaí in aice le Mamaí. Oh, le Yeah. Mamaí. Oh, Yeah. okay. So tá sé sa mbaile. Give a teleport series. Right. Maith thú. Yeah. Tá tú ag tógáil. Oh, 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 cad a rinne tú? Oh, tá Tadhg, tá súil agam nach bhfuil muid imithe. Oh, teicneolaíocht. Cad a rinne tusa Éilis chun é a fháil ar an rud mór? Just click-áil air sin. Píosa Yeah. sin. Oh. Yeah. No. Well, just An píosa beag you. sin. Well, just you. You? Oh, cad a rinne mé? Yeah. Big way. Go bhfuil mar fós ann. Yeah. Oh, well, beidh Brenda Tá ag sin. teacht chugainn más rud é go ndearna muid rud éigin. Ní No, ceart. tá sé tá sé foirfe, ceapaim. Muid foirfe, Gach muid rud go breá. Yeah. Brenda. Tá muid seo. Tá sé seo an-ait ar fad. I'm Tá so na lads strict. tá na lads i gcónaí ag iarraidh YouTube videos a dhéanamh ar Oh, right. Minecraft So agus she's rudaí mar showing sin, so off. déanfaidh sé, you know, tá sé tá sé an-chasta dó. Yeah. Come here, come on, tail, come on. Caife le. Caife. Agus No, Bhfuil tusa chun rud éigin eile a chanadh dúinn? Cad tá tú ag déanamh? Bhfuil tú chun rud éigin eile a chanadh dúinn? Déan Dilín nó Deas. No, Dilín nó Deas. Is maith le Mamó Dilín nó Deas. What's the day of it? Mise déanamh é. Ah, No, cá tusa liom. Dilly no douse so douse. Dilly no douse so dee. Dilly no douse so douse so douse so dilly no douse so dee. Carry me Susaru, carry me Brunali, carry me Bruna Suska le dilly no douse so dee. Dilly no douse so douse, dilly no douse so dee. Dilly no douse so douse so douse so dilly no douse so dee. Woohoo! Maith thú, Tadhg. Sin go hálainn. Tá go hálainn aige. Oh, sure, bíonn Tadhg in san panto anseo. Yeah, yeah. Tá sé ar siúl Tá sé le haistear. Yeah. Mm-hmm. So rinne sé le rinne sé le dhá bhliain anuas é agus tá sé á dhéanamh arís i mbliana. Sin go hiontach. Agus Is maith an rud é sin do pháistí. Sin an líon sin amháin de na rudaí is fearr dó. Agus just an féinmhuinín Sea. agus iad ar an stage. Oh, Agus actually yeah. scéal scéal maith an chéad bhliain a rinne sé an panto déanann siad crannchur ag an deireadh. You know, Sea. tógann siad amach an ticéidí Sea. a cheannaigh agus d'iarr siad ar Tadhg tógann siad amach páiste beag, you know, chun na ticéidí a tharraingt agus thóg siad amach Tadhg ar an stáitse agus nuair a tharraing sé na ticéidí bhí sé ag léamh amach na huimhreacha as Gaeilge. Agus bhí an bhean a bhí ar an ardán leis ní raibh aon Ghaeilge aici so ní raibh fhios aici cad a bhí ag tarlú. Agus bhí siad ag rá liom tar éis, you know, oh my god, bhí sé ag déanamh as Gaeilge. And I was like, actually, ní raibh sé ach i naíonáin bheaga, so seans nach raibh sé ar eolas aige. Yeah. As Béarla, you know, 713, seans nach raibh fhios aige Yeah, gur chóir dó yeah. 713 a rá, so bhí sé á dhéanamh agus bhí mo mham agus mo dhaid ag féachaint ins an lucht féachana agus dúirt siad go raibh sé just chomh greannmhar mar bhí an bhean seo agus ní raibh sí, you know, in ann é a thuiscint. Yeah, yeah, bhí sin greannmhar. Yeah. Yeah. So yeah, ach bíonn an panto anseo go hiontach. Yeah. An dtéann tusa chun é a fheiceáil, Éilis? An bhfaca tú é? An panto? Yeah. Rinne siad Yeah. Cad é an bhliain seo caite rinne siad Thumbelina. No, ní ní Agus fhaca rinne mé siad é, rinne no. siad Peter Pan. Yeah. Agus bhí sin an-mhaith agus in Peter Pan bhí na páistí ag eitilt so bhí na sreanganna agus bhí sé an-ghreannmhar mar bhí siad go léir ag casadh timpeall agus ag bualadh. But yeah, bíonn sé go hiontach agus déanann siad job iontach. Like tá saghas traidisiún mór i nDroichead Átha don panto agus déanann siad job an-phroifisiúnta. Yeah, agus like cuireann na lads like bíonn Tadhg ag cleachtadh dhá uair in aghaidh na seachtaine agus déanann siad a lán obair dó but you know agus roimh don panto tosnú bíonn siad like ar feadh dhá sheachtain bíonn siad ann gach oíche go déanach. Uaireanta ní bhíonn an obair bhaile déanta acu mar bíonn siad ag déanamh rudaí eile agus ansin. Baineann leis an sult as. Yeah, yeah, tá sé agus déanann siad. Yeah, tá go sort dóigh sin aige. Is breá leis. Yeah, is breá leis. Yeah, yeah. Bhuel, siúcra amháin, an ea? Siúcra amháin le do thoil, Seán. Oh! Is cuimhin liomsa nuair a bhí mise óg agus mé ag obair i Contae Loch Garman agus le New Ross, Baile Loch Garman, Inis Gluaire, go léir rinne siad pantos gach bliain. Tá sí le Garmond an art aon rud Yeah, yeah, tá siad an arts agus Ó, gach rud, leoga, yeah, tá siad yeah. an-mhaith, yeah, siad go sin. Bhí siad mar sin i gcónaí agus drámaíocht. Yeah. Bhí, you know, bhí drámaíocht ar siúl i ngach mbaile, gach uile áit ann. Bhí sé go hiontach ar fad, yeah. Agus is saghas eachtra sóisialta iontach é mar ní Oh, théann yeah, daoine anois go fantastic, dtí yeah. drámaí agus rudaí Sea. ach nuair atá aithne agat ar duine éigin ann, you know, bíonn ort dul an téann tú agus baineann tú an taitneamh Oh, as, baineann tú you know, an-taitneamh as, yeah. you know, tá sé Sea. go hiontach. Yeah. Is cuma an bhfuil bíonn mórán Gaeilge ar siúl Yeah. timpeall na háite, tá muid rud éigin a dhéanamh. Yeah, Sin Sna yeah, patrol. yeah. Yeah, yeah. No, no, de ghnáth, like, bíonn a lán rudaí ar siúl ins an Droichead Arts Centre ach b'fhéidir nach bhfuil mórán as Gaeilge. Bíonn drámaí, tá drámaí Sin job eile as Gaeilge, yeah. Yeah, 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 rud éigin a dhéanamh. Ó, cad a tharla? Bhí siad i Bhí muid féachaint ar Is bhí muid ag sin dom ar fad. Dia duit, Emer. Dia duit, Emer. Póilín, Fergal agus Úna. Dia duit, Fergal. Dia duit, Úna. Póg. Tá an buachaill beag sin go hiontach, nach bhfuil? Tá sé an-mhaith ag an drámaíocht. Yeah, is maith leis an canadh agus gach rud. Is aoibhinn leis, yeah. Sin rud iontach. Dófa. Drámaíocht an ceann amháin de na rudaí is fearr Ag iarraidh a leabhar a fháil, cheannaigh sé leabhar nua, tá sé chun suí síos agus é a léamh. Ó, maith thú! Fionn, an bhfuil tú chun suí sa chathaoir seo? Here. Fionn, cad In aice leis an stáitse. An bhfuil tú gearr? Here, amach leat, tá sé as Béarla, amach leat go dtí an carr agus faigh é. Aha. Taobh amuigh. Taobh amuigh. Agus fan. Tógfaidh mé isteach é, b'fhéidir, nó bhfuil sé, tá siad mór go leor fanacht, just cur glas ar son nach nearly Daithí. Sea. So, tá siad imithe, iad uilig eile. Yeah. Tá sin Gaeilge go leor, tá sin Níl sé chomh grianmhar inniu is a bhí. No, tá sé Ach beidh, tiocfaidh sé, tiocfaidh sé, is bhfuil sin duine éigin ar an nguthán, ar an mobile. Googly go Google. Dia duit, Emer. Bhuel, conas tá tú? No, bhuel, is féidir le mise mé féin a fheiceáil ag caint, ach bíonn delay beag. Sea, bíonn, yeah, tháinig mise air sin freisin, yeah. Tá, bhuel, sure, ní raibh tusa ag féachaint air ó thús mar rinne Tadhg go leor amhrán agus tá Fionn anseo, tá sé chun leabhar a léamh, nach bhfuil tú, Fionn? It's as Béarla, but is Oh, féidir is leat féidir leat, is taispeáint féidir leat, yeah, is féidir Abair. leat é a thaispeáint agus an scéal a insint as Gaeilge. Oh yeah. Yeah. Bheadh sin go hiontach. Agus tá Sorcha agus Fiachra imithe chuig Craobh Ceannais Tír Eoghain. Yeah. Right, go breá, go breá. An bhfuil Úna agus Fergal ag féachaint? Right. Teicneolaíocht Okay. iontach. Yeah. Daoine ar an Yeah, nguthán, daoine ar an webcam. Ok, slán, slán. Daoine ag tógaint páirt in remote devices. Yeah, um, Emer ag, tá Emer ag féachaint air. Agus bhfuil na páistí, níl? Tá sí chun iad a fháil anois. Ó, an bhfuil? Má tá cairde s'acu leo. Ó, ceart go leor. So, yeah, yeah. B'fhéidir gur mhaith le Fionn scéal an leabhair a insint Yeah, Fionn, bhfuil tú ag iarraidh insint dúinn cad tá sa leabhar? Taispeáin dúinn faoi leathanach uimhir 9. Mar taitníonn an leabhar sin leat, Taispeáin Fionn. sin dom. Seo an an tarna pháirt, bhí leabhar an bhliain seo caite, léigh siad Danger is Everywhere, bhí na buachaillí go léir á léamh. Yeah. Agus i mbliana Danger is Still Everywhere. Yeah, here, scene, So, scene tá seo, sé- Fionn. Seo an tarna Scene seo. Taispeáin dúinn mar gheall ar leathanach 9. Inis dúinn. Tá tú ar an stáitse anois. Yeah. So. Seo lámh an leathanach 9 Scorpion. Lámh, so abair seo, sin leathanach 7 ar an leabhar, ok. Yeah, agus. Agus an chéad leathanach eile sin? 8 go dtí 10. Mar chuir sé leathanach 9 áit éigin eile sa leabhar so ní bheidh an Scorpion in ann é a fháil. So cá bhfuil leathanach 9? Oh, tá sin sin. So caithfidh tú é a aimsiú, caithfidh tú an leabhar ar fad a léamh chun é a aimsiú. Yeah. Seo leathanach 9 agus ní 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 raibh an scorpion in ann in ann é a fháil. Oh, ok. So bhí an scorpion ag teacht ar leathanach 8. Oh, so bhí fhios aige go raibh sé ar leathanach 9, sin an lámh, bhí an lámh ar leathanach 8. So chuir sé áit éigin eile é. Yeah, sin é. An-mhaith ar fad. Agus an bhfuil an leabhar maith? Yeah. Cén rud a taitníonn leat faoin leabhar? Cén rud is fearr leat? An maith leat na pictiúirí? An maisiúchán? An bhfuil sé greannmhar? Yeah. Agus cén sórt dainséar atá ann? Like volcano faoi do teach agus agus Súil agam nach bhfuil aon volcano faoi ár teach. Rudaí a snámhann tú le déanta as nettles. Yeah. Swimsuit déanta as nettles agus puddles sharks. Ó culaith snámh déanta as net, net, cad é nettles as Gaeilge? Neantóga. Neantóga, yeah, yeah. Ó, ní bheadh sin go deas in aon chor. Is féidir Bhfuil leat an anraith a pota dhéanamh is as fearr Yeah, yeah, tá sé an-mhaith duit, nach bhfuil? Yeah. Níor níor ól mé, ní Yeah, raibh agam yeah. riamh ach chuala mé go raibh Tá sé an-mhaith duit. An-mhaith duit, yeah. Nuair a bhí mise, nuair a bhíomar óg, bhí mo dhaid cairdiúil le Seán Boylan. Agus tá Agus madra mar tógadh mo dhaid i Dunboyne, yeah, agus bhí, thagadh sé abhaile ó Seán Boylan's teach le like in nettle infusions agus rudaí in you know, buicéid mór agus bheadh orainn é a ól ar feadh cúpla seachtain tar éis sin and yeah, bhí siad i gcónaí go hiontach agus rinne siad job maith agus bhíomar go léir go breá. Rábí go bhfuil Seán ag éisteacht, bhíomar an-sláintiúil and bhí sé go hálainn. But yeah, ní raibh sé ró-deas really. Bhí orainn iad a thógaint. But is dócha go ndearna siad job maith, but yeah, neantóga agus a lán rudaí eile tar éis Yeah. úsáid, yeah. D'éalaigh Fionn, d'éalaigh sé, tá sé mé. Oh, Yeah. tá sé, oh yeah, tá sé ag iarraidh a leabhar. Actually bhuaigh sé, um, bhuaigh sé comórtas in uh, Droichead Átha inné, comórtas dathúcháin, so caithfidh muid dul um tráthnóna chun an duais a a fháil. Oh, sin iontach. Maith thú, Fionn. Yeah. Bhuaigh tú duais inné? Ina ealaíontóir. Yeah, maith thú. Tá siad sáite san arts nach bhfuil do pháistí. Oh, níl Céad áit, maith thú, yeah. Yeah. Bhí bhí Star Wars, bhí lá Star Wars i Waterstone so chuaigh siad isteach agus bhí cúpla comórtasaí agus rudaí ar siúl Ah, so okay, bhuaigh yeah. sé so sin é so. Yeah, tá Waterstones go deas le haghaidh na páistí Yeah. nach bhfuil, you know, tá áit le suí. Fiú do um, daoine fásta tá cúpla um, Yeah, cathaoir yeah. an-chompordach. Well, bhíomar um, bhíomar ann Dé oíche Dé hAoine mar déanann siad um, club Pokemon. You know, the, tá cártaí ag na lads agus imríonn siad cluiche leis na cártaí so is féidir na cártaí a cheannacht ansin and then cuireann siad na cluichí ar siúl so is féidir le na lads because tá a lán cártaí ag na lads but níl fhios acu conas an cluiche a imirt i gceart. So, you know, chuamar ann agus bhí siad ag imirt an cluiche. So, uh, yeah, agus bhí mise in ann suí i gceann de na cathaoireacha compordach le mo leabhar. Agus uh, bhí sé go hálainn, you know, Go hálainn, yeah. tráthnóna cúpla uair a chloig. Bhí Pádraig ansin ón scoil, athair Megan agus. Oh yeah, bhí Yeah. sin an t-am a chuir mé glaoch ort Oh yeah, actually yes, yeah, cos bhí actually bhí bhí mé ag suí i Waterstones ag labhairt leis Ag as labhairt as Gaeilge Gaeilge, yeah. agus chuir Éilis glaoch orm agus bhí mé ag labhairt Gaeilge ar an ar an guthán a bhí sé ag rá oh labhair tú a lán Gaeilge Yeah. so well you know tá sé ag teacht you know. Sin an dóigh ceart. Yeah, i gcomparáid le cúpla bliain ó shin ní raibh aon Ghaeilge. Yeah. In aon chor, like, ní raibh. Yeah. Ó tá go leor daoine anois, like, yeah, tá. Tá sé agus tá Yeah. Yeah. meas mór ag a lán ag gach duine ar an nGaeilge anois. You know, bhí siad ag Agus, rá go yeah. bhfuil a bheith in ann é a labhairt. Cinnte sin é go Is díreach, cuma yeah. cé atá ann, you know, bíonn siad go, Yeah. oh, tá sé go hiontach. Yeah. So is Like is aoibhinn le Seosaimhín thall ansin ag Oh, labhairt Páiste Gaeilge. ag an doras. Right. Tá siad isteach is amach isteach is Oh amach. right, yeah, Tá yeah. Gaeilge ag Seosaimhín Éilis, an bhfuil? Tá, yeah, Yeah. ach tá sí imithe, thug mé cuireadh di Oh, ach thug, tá sí yeah. imithe, yeah. All right. Um, sure, bhí sise ag ar Ghaelscoil, an raibh? Níl a fhios agam an raibh sí ar Ghaelscoil. Bhuel bhí Bhí a Gaeilge lán ag Gaeilge a i dhaidí. sales aici cibé ar Ag a bith. dhaidí, Yeah, yeah. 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 Ach níl mé Yeah, tá meas mór aici ar an Tá, nGaeilge. tá. Tá Dáithí ag dul a chodladh. An bhfuil yeah seo An bhfuil, seo am codladh dó Yeah, yeah. tá sé dul a chodladh. Agus tá Tá ciorcal comhrá againn i Cumann Lúthchleas Gael Colmcille sa maidin Aoine, gach maidin Aoine agus thosaigh, thosaigh muid timpeall bliain ó shin. But actually bhí Jude ann an tseachtain seo caite. Bhí sé ag péinteáil na geataí agus bhí sé ag rá bhí an craic a bhí againn, bíonn an-chraic againn gach seachtain mar bhí a lán daoine atá éirithe as an obair de den chuid is mó agus tá siad ag iarraidh Gaeilge a labhairt lena garpháistí so tá siad ag iarraidh just you know cleachtadh so déanann muid you know rudaí like seachtain amháin déanann muid uimhreacha an seachtain eile bhí déanann muid dathanna seachtain eile imríonn muid cluiche nó rud éigin but bíonn an-chraic agam cos tá na scéalta a bhíonns ag na daoine seo tá siad iontach na scéalta suí agus éisteacht leo ar feadh you know cúpla uair But an lá a bhí Jude ann, bhíomar ag imirt Rummikub atá agam ansin agus rinne bean amháin, bhíomar ag foghlaim ár dathanna, rinne sí saghas cluiche snap le cártaí le dathanna difriúla orthu and just an craic a bhí ann. Sin bhí sí an snap, an an torann agus an glór a bhí ann. Sin rud iontach. Agus bhí mo lámha tinn mar bhí na lads like you know fear like you know snap snap ah you know ag béicíl agus ag déanamh á bhí but an craic a bhí againn an lá sin. Tháinig mé abhaile is bhí mar tá sé cosúil le Prozac ar feadh uair a chloig just you know an gáire agus an Prozac sa Ghaeilge. a bhí againn. Gáire an lá sin agus ansin actually má tá Muire ag féachaint tá bean amháin Muire a tagann agus bíonn na scéalta atá ag Muire go hiontach but chuaigh sí bhí sí ag rá linn Dé hAoine seo caite go raibh sí i Maigh Eo agus bhí sí ag fanacht in óstán agus tá Muire éirithe as obair so tá sí beagáinín níos sine ná mise ar aon nós ach chuaigh sí go dtí an óstán agus chuala sí ceol oíche amháin agus d'fhéach sí isteach ins an seomra agus bhí rang pole dancing, damhsa, damhsa pholl ar siúl. So d'iarr siad uirthi teacht isteach agus do ghlac sí páirt ins an rang agus just nuair a bhí sí ag rá linn cad a bhí ar siúl aici i rith an Chuaigh sí rang chuig seo, Maigh Eo bhí ag sé, óstán. yeah, bhí sé just neamh, caithfidh mé a rá, bhíomar go léir ag gáire faoi. An saghas agus bhí sí ag rá, bhí páiste amháin liomsa actually agus ní bhí sí you know an-chúramach mar nach raibh sí in ann rudaí a rá toisc go raibh an páiste ansin ach just bhí an craic a bhí againn ag éisteacht léi mar gheall ar an seo go Maigh Eo agus agus thánamar suas leis an Ghaeilge ar pole dancing, damhsa pholl. Dúirt Mar sin gach seachtain, yeah? An pole dancing. No, yeah, pole dancing. An an grúpa. Yeah, yeah. Tagann muid le chéile gach seachtain. Bíonn tú ag súil leis an bhliain? Yeah, bíonn, yeah, go hiontach. Agus i rith an tsamhraidh ní raibh sé ar siúl agus bhí mé ag rá like bhí sé you know Ag bhí sé ag teastáil. teastáil uaim mar tá sé you know Yeah. agus do thánamar ar ais agus thosnamar le féasta actually it was féasta breithlá Muire bhí sí 65 so bhí cáca againn agus thosaíomar an bhliain leis an an féasta breithlá agus Tá páiste amháin atá ag teacht agus níl sé, tá Maria agus Walter agus tagann Walter agus níl sé ach cúpla mí so bhí grianghraf álainn againn de Mhuire agus í 65 leis an pháiste beag agus í ag leis na coinnle ar siúl agus gach rud. But yeah, tá sé an, tá sé, tá sé an-suimiúil, tá sé an, yeah, craic a bhíonn againn. You know, tosnaíonn tú rudaí mar seo chun an Ghaeilge a spreagadh ach ansin you know athraíonn sé mar yeah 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 tá timpeall beirt duine déag ag teacht gach seachtain. An-mhaith ar fad. Yeah. Agus na daoine sin a thagann le chéile, tagann siad ó gach you know background difriúil. Sin é, yeah. Cúlra difriúil i gcónaí agus sin go hiontach. Yeah. Tá daoine ag teacht ó Droichead Átha agus Baile an Bhiataigh, Átha Cliath agus cúpla áiteanna eile. But yeah, you know, agus scéal difriúil ag gach Sea, duine, yeah. you know. Is, you know, a lán daoine nuair a chloiseann mise ag labhairt Gaeilge deireann, Ó, múinteoir scoile thú. Yeah, sin é, yeah. Agus sin i gcónaí, sin i bhfad níos fearr le grúpa agus iad ag teacht le cúlra difriúil. So, ní raibh In ionad bheith na múinteoirí. Ar físeán. But sin dóigh. No, yeah, agus deireann daoine é sin i gcónaí liomsa freisin, ó, an múinteoir thú, nuair a chloiseann siad mé ag labhairt Gaeilge le páistí and I'm like, no, ní múinteoir mé, but just tá Gaeilge Agus No, níl aon Ghaeilge aige in aon chor, no, agus níl aon suim aige really fiú i mé a labhairt ach tá saghas, níl aon rogha aige anois, like caithfidh sé you know mar tá na páistí á labhairt agus you know tá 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 sé saghas ag sú isteach cúpla focal fiú mura bhfuil sé ag teastáil so actually chuaigh sé go dtí an doras le déanaí agus dúirt sé rud éigin cosúil le tá an aimsir an-fhliuch inniu agus bhí na lads yeah Sin dad. tá bhí abairt iomlán ag daddy you know so yeah agus deireann sé rudaí like deireann sé you know oh I make the lón now or you know where's your mála scoile you know so so tá cúpla focal Sin an iontach, just yeah. níl an you know Yeah. Ó sin do fear Yeah, yeah. Ó cheap mé go raibh eisean líofa No, no? no, níl No, sé no, no, níl aon suim really aige no ní raibh in Yeah, aon yeah. So yeah, no, just Just níl aon rogha aige cúpla focal Sin é, a yeah, fhoghlaim. sin é Níl aon rogha anois, aige, yeah. yeah. Caithfidh sé, you know, mar tá na lads á labhairt Yeah. agus is mise freisin. Bhí Seán ar an bhfón arís bhí sé ag rá faoin you know mar tá sé ag féachaint ar seo is léir ach bhí sé ag rá clárú le Conradh na Gaeilge má tá grúpa an grúpa Aoine sin. Cad is ainm Okay, daoibh well tá ar an muid Aoine? tá muid eh níleamar cláraithe le Conradh na Gaeilge em but tá muid ag glacadh páirt ins an comórtas Cumann Lúthchleas Gael. Yeah, So sin le yeah, cuid sin de le Glór páirt na Glór na nGael. nGael. Yeah, yeah. Ach b'fhéidir clárú So le Conradh na yeah. Gaeilge freisin em. Yeah, Just is dócha b'fhéidir. an Yeah. ceangal We're doing, yeah. a bheith ceangailte le Yeah. leis. Agus an bhfuil ainm agaibh? No, just eh No, Colm well just Cille. no, just Colm tagann muid le chéile. Tá grúpa in Colmcille, it's an How Are You Feeling programme agus tá rud ar- rud éigin ar siúl gach lá agus thoisigh sé mar gheall ar em promoting positive mental health, daoine a bhaint Yeah. amach as an teach agus rud éigin Sea. you know, so bíonn damhsa ar siúl, bíonn mindfulness, actually tháinig Yeah. muid ar ar fhocal do mindfulness as Gaeilge uair amháin. Bíonn rudaí éagsúla ar siúl. Aireachas, Aireachas, yeah, sin é. yeah. Agus bíonn a lán rudaí ar Mar tá siúl. CDs aireachas ar fáil. As Gaeilge, nó agus as just, yeah, Gaeilge, yeah, thug do na Seán ceann as páistí. Gaeilge dom, Yeah. yeah, do pháistí. Yeah, Yeah. yeah. Agus Tá sé úsáideann agam siad ar ansin. scoil iad, ceapaim, déanann na lads. Nach déanann sibh aireachas ar scoil? Bhí sibh ag déanamh yoga an tseachtain seo caite. Yeah, yoga as Gaeilge. Yoga as Gaeilge, yeah. An raibh sibh ag déanamh yoga an tseachtain seo caite? Bhain sibh taitneamh as an yoga? Agus tá an yoga go hálainn mar bhuel an fear atá ag déanamh an yoga bíonn na scéalta Fiannaíochta ar fad aige. So you know na na seasaimh áirithe like sa yoga so bíonn ainm ainm den Fiannaíocht aige. An féidir leat é a thaispeáint dúinn? Taispeáin dúinn rud éigin a rinne tú ag yoga. A dó. Raibh tú ag déanamh seasamh mar sin. A 3. Right, tóg briosca agus imigh leat. One. Féach ar an aghaidh álainn Yeah, sin. féach air sin. Cárbh as a dtáinig an páiste sin? Ar aghaidh leat, abhaile, abhaile, abhaile. Amach, amach, amach. Féach tú, Féach, beidh tú cáiliúil anois. Ó, tá sé go Oh, Abair Dia dhuit, Cé mhéad Seán. brioscaí a fuair tusa? A haon. A haon, a dó, a A trí. trí. Wow. Ó, tá ag éirí go geal Tá sé mar nach bhfuil blasta. Mamaí gnóthach ag labhairt ar an Yeah. ríomhaire tá tú ag fáil 3 brioscaí. Tá mé ag ceapadh nach rud Yeah. de ghnáth ní bhíonn 3 No, brioscaí ní bhíonn agat. de ghnáth. No. Cé sin ar an, cé sin ar an scáileán? Cé sin? Mise. Sin Daithí. Mise. Sin Daithí. Agus cá bhfuil, inis dóibh cá bhfuil Sorcha? Cá bhfuil sí? I gcarr Daddy? No, in the damhsa. Damhsa. Ag damhsa? Damhsa. Bhfuil sí ag damhsa? Bhfuil sí ag damhsa? Yeah. Tá. Agus céard faoi Beidh Fiachra? sí ag damhsa má bhíonn an bua. Yeah, beidh. Agus céard faoi Fiachra, an bhfuil eisean ag imirt peile? Ó, sin go deas, nach bhfuil? Yeah. Go hálainn. So bíonn cúpla páistí óga ag freastal Dé hAoine gach Aoine? Yeah, bhuel tagann na páistí le mamaí nó nuair a bhíonn sos lár théarma ag na scoileanna mar shampla, déanann muid é do na páistí agus na garpháistí agus bíonn sé go hálainn mar bíonn daoine aosta agus daoine óga sa seomra. Agus ní dtagann daoine ón scoil ar na laethe sin nó b'fhéidir nach bhfuil fhios acu though. Bhuel, do sheol an scoil amach text an bhliain seo caite actually, níor níor dhúirt mé leo go fóill é a sheoladh amach arís i mbliana. Ach no, ní, bhí cúpla daoine a bhí páirteach ins an scoil ar baint acu leis an scoil ag teacht ach níl, de ghnáth is daoine níos aosta nó just daoine sa cheantar atá Yeah. Tá bean amháin ag teacht ó Tearmann Feicim but tá sise ag iarraidh a páiste a chur ar scoil, sin ráite, a chur ar scoil as Gaeilge so tá sí ag iarraidh beagáinín Gaeilge a fhoghlaim. Right, yeah. Tosnú go luath mar tá cúpla bliain aici Yeah. So tagann sise agus you know but no níl éinne eile ag teacht ón scoil. Yeah. So tá sé suimiúil mar bhí súil níl aon ranganna ag dul ar aghaidh i mbliana so seans go mbeadh suim ag daoine teacht. Yeah, b'fhéidir, Dá yeah. mbeadh níos mó páistí ann, you know, le himirt le chéile. b'fhéidir. Yeah, yeah. Sin a bheas ar siúl ar Yeah. intinn acu. Yeah. Well bíonn Mamalínis ar siúl maidin Luain ins an scoil ar Sa aon scoil, nós. Oh, yeah. sea, Sin, yeah, yeah, yeah. yeah. So Sea. bíonn sin ar siúl. But like níl aon fadhb 'cause tá go leor spás is féidir le páistí. Agus ní leanann sé ar aghaidh i rith an samhradh. No, do stopamar i mbliana. Bhuel bhí mise ag dul ar laethanta saoire agus rudaí mar sin but um like ní ní bhíonn mise ann gach Aoine, uaireanta ní féidir liomsa bheith ann tá mé ag obair agus tá siad lán ábalta dul ar aghaidh you know gan mise fiú but agus ní rang é sin an rud like cúpla daoine tá siad ag iarraidh rang Agus ní múinteoir mé, níl mé ag iarraidh, you know, bheadh ormsa bheith ag déanamh rudaí sa mbaile agus ag oibriú rudaí agus, you know, so just tagann muid agus like. Leor oibre. Tadhg, bhí mé Mo mór. All right, go on amach. Deartháir! Níl tú. Agus thóg sé mo leabhar! Oh, well tógfaidh mise amach ar ais é, come on. Ag troid as Gaeilge. As Gaeilge sin maith. Is maith an rud é sin. Yeah, yeah. So tá cead agat troid má tá sé as Gaeilge. Yeah, sin ceart go leor. Yeah, Tá an yeah. crochet go hiontach. So an tusa ag déanamh crochet Ó anois? tá, thóg, thóg mé amach an Yeah. biorán agus olann chun cleachtadh arís. Caithfidh mé cleachtadh dul ar ais Yeah. ag an, an, ag an tús. Nice, yeah, yeah. Roimh an deireadh. No? Dán? No? Ar mhaith leat? Sea, dán. So ag Bhfuil aon dán ar eolas múinteoir agat? agat sa ghrúpa nó níl No, múinteoir níl scoile, múinteoir, just no. Yeah, so comhrá. déanann muid Corp saghas, comhrá, yeah. piocann muid ábhar, b'fhéidir. So Sea. actually an tseachtain, agus uaireanta tugaim píosa beag obair bhaile. So an obair bhaile a bhí acu an tseachtain seo, caithfidh siad dul abhaile agus teacht ar seanfhocal éigin, so dul ar an idirlíon nó leabhar a fháil agus míniú an seanfhocal a fháil agus then tá gach éinne le teacht le seanfhocal difriúil agus ag deireadh an rang then ar deireadh an uair beidh you know 10 nó 12 seanfhocal againn chun gach éinne chun iad a thógaint abhaile. So sin an rud atá á dhéanamh faoi láthair agus then timpeall Oíche Shamhna déanann muid rud éigin mar gheall ar Oíche Shamhna you know. Uaireanta déanann Fionn iad actually, de ghnáth déanann Fionn amach leathanach dom leis, you know, so do Oíche Shamhna déanann sé, you know, cnóanna, tine cnámh, you know, rud éigin mar sin. Iontach, yeah. Like Tá the- foclóir aige Yeah, ón scoil. rinne sé ceann iontach Yeah. do Lá 'le Vailintín nuair a bhí an Oh, tseachtain bhliain seo yeah. caite Aha. agus bhí croí nó bhí sin an pictiúr de chroí a fháil ar an idirlíon agus é Oh, agus déanann sé yeah. suas like leathanach le thabhairt amach don don Yeah, rang yeah. Yeah. don ghrúpa. So sin an rud, nó má tá suim ag duine éigin you know i i rud rud eicínt, deireann muid right ok déan suas abairt mar gheall ar dul ag siopadóireacht agus déanann siad Yeah. suas scéalta agus bíonn siad an-ghreannmhar. Yeah, Bíonn yeah. writing freisin ar siúl you know Yeah. bíonn sé an-suimiúil. So sin sin an an méid a dhéanann muid agus Yeah. just Tá na fadhb ar an chloigeann, yeah. yeah agus Sin go hiontach, yeah. Ní bhíonn ort ach cúpla nóiméad Fada go leor, you know. Tosnaíonn gach éinne just ag chatting agus ag labhairt Sea, agus, you know, yeah. uaireanta actually an an tseachtain seo caite bhí orm saghas ciúnas a rá cúpla uair mar bhí daoine just, you know, ag kind Yeah. of béicíl orm, Yeah. you know, Yeah. so bíonn ort an like, you know, bhí píosa Yeah. beag múinteoireacht a dhéanamh ag an Sea, am sin, yeah. so yeah. Fada bheag. Well, Cé chuir tús leis an ghrúpa sin? Sin Gwen. Gwen, Yeah, yeah. yeah. oh yeah, sin seanfhocal. Bhfuil tú ag iarraidh cúpla sean, bhfuil tú cúpla seanfhocal ar eolas agat? Just from Gen 1. Ok, tá Oh, sean sean. sean an seanfhocal atá ar eolas agat. No, tá gach ceann agam. Ok, well abair linn. Tá sé níos fearr ag chun sraith a chur le chéile. Mamaí, mamaí, Má tá duine éigin má duine éigin i dtrioblóid nó rud éigin, tá sé not like mar tá sé greamaithe ar buicéad nó rud éigin, tá sé níos fearr chun fáil a lán daoine chun cabhrú leat. Oh, ok, tá so tá sé níos fearr. Cad é an seanfhocal? Tá beagán briosca ort. Tá sé níos fearr, is neart go cur le chéile. Oh yeah, sin Sin an seanfhocal. Is neart le cur le chéile. Sin é, oh yeah, agus tá sé sin é nuair atá duine éigin greamaithe i buicéad nó rud éigin, tá sé níos fearr a lán daoine a fháil chun cabhrú. Sin an míniú. Oh, Agus an ceann eile Agus an ceann eile, cad é an ceann eile atá agat? Bíonn an fírinne saor. Bíonn an fírinne? Saor. Mar má bhí. Searbh. Searbh. Tá mar cúpla uair tá sé tá an fírinne in ann bheith níl rómhaith mar mar níl tú ag iarraidh fáil i dtrioblóid ach fós má fhaigheann tú i dtrioblóid tá sé níos fearr chun rá an fhírinne. Right. Iontach. Sin An ceart agat. Oh, sin Sin go hiontach ar fad. Sin lesson maith, cad é sin as Gaeilge? Foghlaimíonn gach éinne atá ag féachaint air seo, fiú amháin an rud beag sin, sin iontach. Sin é. Uair an chloig, nach ea? Don saol ar Yeah, fad. tá an fírinne. Tá an fírinne searbh. Agus cad faoi, bhfuil aon, bhfuil aon seanfhocal ar eolas agatsa? Bhí ceann eile agatsa? Níl aon tinteán mar na thinteáin féin. Aithním ciaróg, ciaróg eile. Ní hé lá na bpáistí lá na páistí. Sin ceann amháin. Actually, lá na Éinne ón rang bpáistí. now i gColmcille ag féachaint, tá an obair bhaile á dhéanamh acu anois. Tá lá na bpáistí chomh maith liom mar ní chuireann amach sa Tús maith lá na hoibre. Hib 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 hib. Ceann mar gheall ar súile na cat. Briseann an dúchas trí shúilibh an chait. Yeah, what's in comes out, whatever, whatever you, you know, where to come from. Right. Briseann an, Oh, yeah. Oh, so tagann an fhírinne amach ar aon, yeah, yeah. You know, ó cé a tháinig tú as, you know. Okay, right, right. You know, briseann an, briseann an. Maith thú. Maith thú, maith thú. Maith thú, Tá ceann agatsa, Fionn. Dúirt Fionn tús maith lá na hoibre. Ó, iontach sin. Yeah, briseann an dúchas trí shúilibh. Tá Fionn ag féachaint air féin ar an teilifís ceapaim. Ainm álainn agat, Yeah, Fionn. Jen. Yeah, abair linn scéal Fionn Mac Cumhaill, bhfuil sin ar eolas agat, an bhfuil? Right, leor sin. Oh. Ní hé seo físeán damhsa. Tá sé ag éirí rómhór. Tá, yeah. Right, Tadhg. Níl ag obair. Ní féidir ithe é. Bhfuil aon amhrán againn chun Yeah, chun deireadh Tá cúpla nóiméad fágtha, bhfuil aon amhrán ar eolas nóiméad, agat? yeah. Deireadh a chur leis. No. Teidí beag álainn. Cén rud ar do leabhar arís, b'fhéidir? Bhfuil aon amhrán eile san leabhar? Trasna na dTonnta. Oh, yeah, trasna. Sin ar eolas agat, Tadhg. Seo. Déanann sé é léamh. Seo rannta, ní hé amhrán. Déanann sé é déanamh. Ó, beidh aonach amárach. Tá sin ar eolas agat. Bhfuil maith an doras a chuala tú sé préachta? Yeah, Sin iad ar fad. Fionn, tá an doras dúnta, ok, so bí cúramach. Shiúil Fionn isteach ins an doras gloine cúpla nóiméad ó shin, nár shiúil? Yeah. Right. Now, seas anseo ar feadh soicind. Fionn, tar anseo tusa. Tadhg, téigh tusa in aice le Éimear agus fan. Beidh aonach amárach. Come on, níl na focail ar aon. Daithí, Daithí, féach, táimid ag canadh amhrán. Beidh aonach Amárach i gContae an Chláir. Beidh aonach Amárach i gContae an Chláir. Beidh aonach amárach i gContae an Chláir. Ní mhair linn ní bheidh mé ann. Is a mháthair a ligfidh tú chun aonaigh mé. A mháthair a ligfidh tú chun aonaigh mé. Is a mháthair a ligfidh tú chun aonaigh mé. A mhuirnín óg ná héalaigh mé. Níl tú 10 nó 11 fós. Níl tú 10 nó 11. Tá tú 10. Níl tú 10 nó 11 fós. Nuair a bheas tú 13 beidh tú mór. A mháthair a ligfidh tú chun aonaigh mé. A mháthair a ligfidh tú chun aonaigh mé. A mhuirnín óg ná héalaigh mé. Maith sibh! Maith sibh! Maith sibh! Agus Fionn. Agus tá tusa imithe go dtí an aonach anois now. Sea, Tá sé déanach nuair atá mé ag bogadh mo bhéal. Tá sé deas. Tá Cad sé é deas. á fáil agat nuair atá tú 13? Féach air. Nach fheiceann sé an 10. Féach air. Féach air. Nach fheiceann sé 10. Féach air. Nuair a bheas tú 13. Oh, right, right. Yeah, yeah, yeah. Amhrán nua. Cad á dhéanamh agat? No. Tá mé ag déanamh rud éigin ó comic. Cén fáth tá sé déanach? Like, tá mé buaite na lámh, tá sé déanach. Yeah, mar tá moill ar an. Tá mé déanach, tá mé. Tá mé chomh tapa mar tá mé déanach. An webcam, yeah. Yeah, okay, tá go gormach, tá caife ar an mbord. Ó, tá san an léim, Daithí. Níl mé in ann thú a fheiceáil. Cá bhfuil Daithí? Cá bhfuil Daithí? Léim, léim. Sin Daithí Matt. Robert Jewish le Matt. Get that comhairle liom. Graffiti é sin a chur mustache ar. Is féidir liom graffiti an rud a Mustache a chur air nó is féidir leat é sin a dhéanamh ar an iPad nó áit éigin an féidir? Oh yeah. Is féidir. Oh well an ceann sin is um, do you know is touchscreen é freisin. Mustache. Oh no, mar sin leo bheidh Okay, right, okay, not for there. Níl Look up the mustache. ar an ríomhaire. Anois, let's just No, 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 níl aon gá, Tadhg. Anois mar gach duine mustache. See, tá, bíonn Jude ag, tá Jude ag eolas aige. Seo mo lámh. Right, okay, Tadhg. Tar éigin An rud eile le rá do na daoine atá ag féachaint? Dia dhuit. Guí, guí, Domhnach deas ar bhur go léir. Yeah. Deireadh seachtaine Tá maith. sé níos fearr go mbeidh tú féin ná ná a bheith tú féin. Tá níos fearr go mbeidh tú féin. Ná lig aon duine eile piocadh céard atá tú a dhéanamh. Ná bac leo, déan tá tú sa gcur. Déan. Bless you. Awesome. Getting awesome i Gaeilge. Awesome. Níl a fhios agam. Yeah, cá muid focal nua. Tá mise awesome i Gaeilge. L A fada L. L A. Ó tá duine éigin ag teacht ceapaim go bhfuil. Tá mé sure How are you? Daoine eile. Daoine ag teacht. Dia dhuit. Na críochnaithe anois go bhfuil. Yeah, yeah, go raibh maith agat. Sin go hálainn. Tá sé an-mhaith ag canadh. Okay. Briosca. Okay, gach éinne abair Ní féidir liom ithe briosca. Go raibh maith agat. Slán libh. Slán. Slán mór. Yeah, um, níl a fhios agam. Just cur an X. Oh, yeah. Is féidir ar barr atá Tiocfaidh mé dearg. suas an fón anseo anois. Oh, níl a fhios agam. Bhí sé anseo. Oh yeah, anseo. Tá mé réidh anois. Ok, slán libh. Go raibh maith agat. Á, bhí sin go hálainn. Bhí. B'fhéidir, feicfidh mé anois cé tá le feiceáil. Mar bhí, ní raibh siad le feiceáil ar feadh tamaill mar bhí na daoine mícheart roghnaithe, so feicfimid anois ar SnaG. So b'in Ciorcal Comhrá Bhaile an Bhiataigh le Éilis Gwen agus Pádraigín agus na páistí beaga chomh maith. So buaileann siad le chéile gach seachtain agus bíonn siad ag labhairt Gaeilge agus ag canadh agus gach rud. Agus ceapaim gur chuir Seán glaoch orthu laistigh tríd agus dúirt sé le Éilis a rá le Gwen an ciorcal comhrá atá acu a chlárú le Éasclár Beirt. Rachaidh mé suas go dtí an ríomhaire eile chun é a athrú go dtí ár scáileán mar nuair nach caithfidh an dá cheann an rud céanna a roghnú. Tuigim. Ok, ar ais againne. Uair a chloig eile, tá mé bhuel thar an chéad uair a chloig. Nach maith sin? Tá am eile deis fós. Sin. Ar ais arís Dé Domhnaigh, 2 a chlog. Ní bheidh ann an oíche roimh ré, tá mé ar ais arís. Yay! Bhí fós ag comhrá inár gcinn. Sea. So tá tuirse ar Julian bocht. Bhí sé ina shuí an oíche ar fad. Coimeád an comhrá ag dul ar aghaidh. D'fhéach mé isteach oraibh ag a sé a chlog agus bhí sé deacair oraibh. Agus bhí mé ag gáirí fé na cúpla giolc a bhí tú ag cur chuig Caitríona Weaver níor dheineadar mórán an chéile in aon chor. Thug tú an seoladh mícheart di. Thug tú comhrá seachas comhrá a haon a haon. Ó, right, yeah. Agus ansan, mar an rud a dhúisigh mé ná go bhfuaireas téacs ó Google leis an leis an gcód so bhí mé ní raibh fhios agam cén cuntas lena mbaineann sé agus tá ionadh orm go raibh m'uimhir cláraithe leis an gcuntas san mar de ghnáth ní dhéanaim é. Yeah, no, bhreathnaigh mé isteach ann agus, well, comhrá a haon a haon ar aon nós bhí m'uimhir leis. Yeah, yeah, baint as an cinn sin, yeah. So, um, bhí sé an-ghreannmhar. Ach bhí sé, bhí sé greannmhar ansan, logáil mé isteach agus chonaic sibh mé but ní raibh mé ábalta sibh a chloisteáil so dh'fhág mé tar éis nóiméad. Ach d'fhéach mé oraibh ansan ar an bhfíseán agus just as mise a fheiscint like thug sé spreagadh daoibh labhair rud éigint like bhí comhrá maith agaibh ar feadh cúig nó deich nóiméad just just like spreagadh go raibh sibh i dtreo an deiridh. Yeah. Ach d'éirigh sé deacair arís. Cártaí agus d'éirigh sé deacair cártaí a imirt. Ok. Bhí déanamh go leor botún ina. Botún éasca, yeah. Cé tháinig isteach timpeall a haon déag aréir? Bhí sibh ag caint ar chúrsaí polaitíochta ach níor chuala mé an t-ainm. Peadar is cara le Conchúr, eh? Peadar. Caomhánach. Ok, ceart go leor. So bhí go leor caint faoi polaitíocht ansin. Chailleamar go leor éisteoirí, ceapaim. Yeah. Rudaí níos fearr le déanamh acu ar an oíche Shathairn. Sea. Bhí sé maith. Yeah, bhí Coláiste Mhuire ansan roimh Baile an Bhisigh chomh maith so bhí siad istigh san oifig kind of réidh chun bóthair ach ag an am céanna like déanamh tae. Bhfuil fhios agat nuair atá an méid sin tuirse ort uaireanta ní féidir leat cinneadh a dhéanamh cad tá tú ag iarraidh a dhéanamh. Yeah, so um, agus beidh Muineachán ag a 3 ach bhíos ag labhairt le Seán agus níl sé cinnte an mbeidh aon duine leis so b'fhéidir go mbeidh mise ag caint leis. Um, ach sure, beidh sé sin go breá, níl sé ró-olc, níl sé rófhada go dtí an 7 a chlog. Yeah. Aww, um, féidir liom gluinis go ndéana do Yeah, breá. Choracó. No, right. Yeah. So, thit sé béal a chodladh ar an tslí abhaile. Tá sé ag codladh go maith. De ghnáth ní dhéanann sé ach 40 nóiméad as an mbuille. Maith. Tuairisceoirí inné inné. Cad? Craic ar fad a bhí aici inné. Yeah, so b'fhéidir. So bhí casacht beag uirthi ar maidin, mar sin b'fhéidir another an um, do má tá rud éigin mar sin, b'fhéidir go just go raibh an chuid Áirithe suimiúil. Rud éigin faoin bhfeachtas Ollscoil Uladh. Grianghrafanna curtha ar aghaidh sa Bhéal Feirste. Ó yeah. Ní raibh aon scéal fé sin fós. No. Ní raibh. Cruinniú faighte leis an Ard-Rún. Á, áit a bhfuil siad i Cardiff. Tá. Á, is breá liom an aos óg. Ar a laghad má táimid fós anseo ag a 5 a chlog, is féidir linn féachaint ar an gcluiche. An bhfuil sé ar an raidió? Tá sé, níl fhios agam, is dócha go bhfuil. Ceapaim go bhfuil. Bhí Sinéad ag caint mar gheall ar, do you know, má éiríonn le hÉirinn dul go dtí an cluiche ceannais, beidh sé ar siúl an Satharn den Oireachtas. Bhí sí ag caint mar gheall ar ó go bhféadfaidís é a chur ar an teilifís ach fuaim ó is dócha ó RnaG? Ach n'fheadar, nílim róchinnte. Bheadh sin deas. D'fhéadfaimis an rud céanna a dhéanamh inniu agus bheith ag déanamh ár dtráchtaireacht, ní ag déanamh ár dtráchtaireacht féin, ní thuigim na rialacha. Is le Conor Mac Lochlainn a lorg arís. Is le Conor Mac Lochlainn a lorg Ó, arís. déarfainn go mbeadh sé ana-shásta a bheith linn. Ní raibh, raibh seisean ag tiomáint abhaile? Bhí, yeah. Conas ar bhraith sé? Bhí sé go breá, yeah, but bhí sé dúirt sí, bhí Adrian chomh fada le Maigh Nuad, so bhí sé go mbeadh sí an ceann ar aon nós. Beidh caint le daoine, Yeah. seans go dtiocfadh Adrian ina chodladh dó. N'fheadar. Bhí. Alright, like, bhí siad abhaile bheadh mé breá. Mm. Agus is dócha bhí Adrian ar a laghad bhí codladh aige. Yeah. Ní raibh sé rómhoch. Yeah. Bhí sé, yeah. Mm. Agus ar fhan Caoimhín libh um, ar feadh mórán ama. Bhí sé ag b'fhéidir 3 nó 4 nó rud éigin. Ó, an áirithe? Yeah. Oh, wow. Yeah, nuair a tháinig an grúpa eile ar ais bhí rudaí tuirseach so ní raibh sin Stephen bocht. Oh, yeah. É féin a chur trasna an bpointe sin. So. Yeah, yeah. Is trua nár tháinig sé thar n-ais tar éis cúpla uair. Oh. Mm. Níl aon rud ar an schedule ansin. Okay, yeah. Oh, bit of, yeah, okay. Críochnaíonn sé ag a 5 dó so. So, yeah, ní hé sin é. Oh, That's been actually ceann speisialta sna Le haghaidh sin b'fhéidir, yeah. Agus níl sé ar TG4, is dócha. No. TV3 an ea? Yeah. Hmm. Go bhfuil siad sásta go bhfuair siad é sin. I will. Gur rígh siad as. Is dócha. Hmm. So, b'fhéidir um, má tháimse ag labhairt le Seán, d'fhéadfá an siopadóireacht a dhéanamh ansan. Yeah. Nó is féidir liomsa an siopadóireacht a dhéanamh agus is féidir leatsa labhairt. Cad mar gheall air sin? Julian. Tá mórán caint fágtha ionam. Agus ní bhíonn tú róchainteach de ghnáth ach an oiread. No. B'fhéidir má fhaighimse canna ceirdise duit, cabhróidh sé sin? No. Ní chabhródh. No. So bhfuil lá, bhfuil a lán le déanamh amárach roimh an Máirt? Tá tar éis roinnt mhaith a dhéanamh so. Níl aon rud speisialta le déanamh. No. Cur i láthair nó aon rud? Tá catch up le déanamh. Níl le déanamh. Catch up le déanamh go leor rudaí eile agus ansin neart. Duine, tá. Cuirfidh mé rud éigin amach níos déanaí, b'fhéidir. Tá uair a chloig le líonadh idir Coláiste na Tríonóide agus Sydney. Yeah. Idir a hocht agus a naoi ar maidin, so b'fhéidir go bhfaighidh mé amach an bhfuil aon duine ar fáil chun teacht isteach go dtí an obair beagán níos luaithe. Mar mo cheannach duine amháin fiú, d'fhéadfainn labhairt leo go dtí a naoi agus, you know, dul dul isteach go dtí an oifig tar éis sin. Bhuel, cruinniú an raidió críochnaíonn sé ag a hocht, an ea? Yeah, agus níl siad, níl siad ag iarraidh fanacht go dtí a naoi. Yeah. Chuir Edel ceist orthu nuair a bhíodar ag clárú ach is dócha, you know, go bhfuil léachtaí acu agus, Yeah. you know, go mbeadh an uair sin ag teastáil uathu. Um, so, rud éigin a socrú. Nó cinnte, you know, ar a laghad uair a chloig ar maidin níl sé rómhoch. Beidh mé go breá. Yeah. Um, ar ais chun fanacht sa leaba níos faide ansan. Yeah. Nó ní chuid Londonach, so. Mm-hmm. Is maith a bheith thuas. Éirithe? Siúlach níos fearr duine. Níl aon rud sa tigh, so críonna. Ní mé toast. Tá mé sraoille faoi. Okay. Deas. Bhí fá cupán tae dom. Um, mura bhfuil sé trioblóideach. Hmm? Míle. Tá muid ag dul go dtí an leithreas so nílimid ag iarraidh an ceamara a fhágaint. Chuir Aideen pictiúr den range nua ag an baile chugam. Chuir Aideen pictiúr chugam den range nua. Ní chloiseann sé mé. Níl sé tábhachtach ach just bhí ag leanúint ar aghaidh ag caint. Is gur chuir Aideen téacs chugam pictiúr den range nua ag an baile. Tá sé deas mar bhí sise, chuala sí go raibh sé dubh agus ní raibh sí sásta ach ceapaim go n-oireann sé deas nach bhfuil? Sé an deas Is dúirt sí go bhfuil an tigh deas te. So, yeah. Tharla sé go bhfuil you know na tíleanna dubha againn ar aon nós so ceapaim kind of go go dtéann siad go maith leis sin. Um, gnáth tae? Tá sin ok? Conor timpeall 9 nó 10. Mo dheartháir ag teacht ar cuairt anocht. Tá Conor ag teacht anocht. Um, Ná tá Aideen ag tabhairt síob dó. So glacaim leis nach mbeidh orm dul go Teach na nÓg chun é chun é a dh'fháilt. Ní dóigh liom é. Bhí an Chomhairle Cathrach amuigh ag obair i Ráth Maonais, bhíodar ag baint seana pholla. Sean like fola, polla ó ón gcosán, ceapaim, caithfidh nach raibh sé socair le tamall anuas. So bhíodar ann chun é a phiocadh amach as an gcosán. Tá sé suimiúil, ní chíonn tú riamh na rudaí sin ag dul isteach nó ag teacht amach. Tá sé an-shuimiúil. B'fhéidir go mbeidh orainn cúpla amhrán a chanadh, ha? B'fhéidir go mbeidh orainn. Filíocht nó rud éigin. Go raibh míle. Hmm? Sé sé níos luaithe. Agus dhéanas é seo di. Sin a codladh fós. Thit sí, tá sí 2 uair a chloig anois, ina codladh. Thart dom súil a choimeád ar Twitter, b'fhéidir go mbeidh duine éigin sásta labhairt liom. Tá daoine ag ceapadh nach réitímid in aon chor. Táimid ag rith amach as comhrá. Déanfaidh mé comhrá. Bláth deas uaidh san. Tá seans agat gabh agus amharc, tá na páistí seo chomh gleoite. Aye. Sin an-deas. Beidh daoine ag teacht anois chun féachaint orthu siúd agus ní chífidh siad ach an bheirt againne agus beidh an-dhíomá orthu. Ar siúl. Déarfainn go raibh craic maith agaibh ar aon nós. Den gcuid is mó aréir. Bhí sé maith, yeah. Agus ní raibh sibh ag labhairt le Sinéad sa deireadh? No, rinne mé glan dearmad uirthi, but níor ghlaoigh sí. Uaireanta ceapann tú nach mbeidh aon fhadhb agat agus go you know, go mbeidh tú ábalta rud a dhéanamh ach ansan nuair atá tú ann b'fhéidir go mbeidh fadhb nó easpa Wi-Fi nó like bhí sí ann lena hathair sin you know so chun ní fhéadfadh sí a bheith ar an bhfón. Bheadh aon suim agat a bheith ag an gcluiche nó? No, Oh yeah. Colm? Oh yeah, yeah, yeah. Ah, sin deas. Hmm. Bhí Sinéad ag rá go raibh sí go Luan dá mbeidís sa chluiche ceannais. Like, you know, gan ticéad ach just chun is dócha a bheith mar chuid de. Is dócha an Satharn. Ceapaim gur Oíche Shamhna é. Sin ceart? Bhíos sa siopa níos luaithe ag féachaint ar an raibh aon feistis deasa ann do pháistí. Ach ní fhaca aon rud. Cheart go mbeidh ábalta rud éigin a dhéanamh as baile ar aon nós. Bhuel is Oíche Shamhna é so like you know caithfidh sé bheith ag baint leis an dtéama sin, ceapaim. Goblin nó? N'fheadar. Bhfuil aon rud ón dtraidisiún atá scanrúil? Bhfuil aon rud ó thraidisiún na nGael nó na hÉireann? Oh yeah. Chnoc, yeah. So níl sé ábalta an tigh a fhágaint in aon chor nó tá sé just deacair é a fhágaint? Sin deacair. Ó. Agus bhfuil daoine ag cabhrú leis? God, raghfá as do mheabhair. Bhí sé mar an gcéanna le Bhris Audrey a routine agus bhí cónaí uirthi i you know árasán le cúpla céim ag dul síos chuige chomh maith agus ní fhéadfadh sí é a fhágaint léi féin, ceapaim. Nó b'fhéidir go raibh sí ábalta ar dtús ach you know b'in geimhreadh an na sneachta an sneachta mhór so leis an sneachta ní raibh sí ábalta dul amach. Na rudaí nach smaoiníonn tú faoi. Dá bhféadfaimis brath ar an aip ar an bhfón agus an Wi-Fi ar an 3G gach áit, d'fhéadfaimis dul amach. Bíonn sé ag déanamh a rud féin timpeall na siopaí, n'fheadar. So is fhéadfaimis féachaint bhfuil aon rud ar siúl sa Swan oíche éigin, dul go dtí scannán éigin. Spéis agat Bond. Níl a fhios agam. Tá spéis agatsa? Sure, it's not a lot, yeah. Chuir mé ceist air. An uair dheireanach chuamar go dtí, oh no. Níor fhan sé linn anuraidh. Arú anuraidh chuamar go dtí Rush, an ceann mar gheall ar na tiománaithe F1. Bhí bunaithe ar fhíorscéal. Cad é sin? Mar bhí sé féin ar conas é a litriú. Cad is brí leis? B'fhéidir nach bhfuil, b'fhéidir just gur rud saghas, nó mar gheall ar na fuaimeanna níos mó mar gheall ar liricí. N'fheadar. Didí ó damhsa ó damhsa ó dí. Yeah. N'fheadar. Ach an oiread. Just chan na páistí é níos luaithe. Thar a bheith gleoite. Tar éis le seo, you know, um, an ordóg a roghnú chun um, dul isteach ach ceapaim go n-athróidh mé é go dtí mo mhéar. Mar go minic ag an desk. Féidir leat cúpla ceann, yeah. Ó cheapas go raibh orm ceann a roghnú. No, cúpla ceann. Ah, okay. Ní ar mo dá lá orm. Dá. Ach cad is brí leis? Oh. Oh. Clár ab ea é le Cathal Póirtéir. Ó níor thuigeas é sin. Wow, féach air. Sé chomh óg. Oh. Beimid i dtrioblóid le RTÉ anois. As seo a chur amach. Ah, sin cute. Bheith le craiceann tú. Sin níos nua. Bhfuil sí? Ó, ó sin níos luaithe leis na na páistí, nílimid chomh gleoite leo. B'fhéidir nuair a bheidh Sibéal ina dúiseacht beidh suim ag daoine féachaint orainn ansan. Um, ok, athróidh mé sin ar an nguthán mar sin. Beidh sin áisiúil. Hmm. Nach mbeidh an toghchán ar an Nach mbeidh. Ach an bhfuil sé díreach á rá? Nó mbeadh air é a fhógairt go hana-luath like dá mbeadh sé an mhí seo chugainn. An buiséad Dé Máirt, an ea? Yeah. So ní féidir leis casadh timpeall i gceann coicíse agus a rá gur athraigh sé intinne. Oh. Conas a itheann tusa do Kit Kat? Gan an seacláid. Hmm? Like an mbaineann tú an seacláid ar fad ón dtaobh ar dtús? Hmm. Beidh cúpla rud nua a dhéanamh leis an suíomh. Cén t-am a bhí sí ag dul? Ar an tslí thar n-ais, timpeall ceathrú tar éis a 12. So, b'fhéidir go ndúiseoidh sí ag ceathrú chun a 3. Bhí sí ag baint triail as cúpla rud nua ar maidin. So, do you know the way nuair a bhí píosa beag toast aici an chéad rud? Bhíos ag rá liom féin n'fheadar an dtógfadh sí bricfeasta roimh an mbuidéal nó cad a tharlódh. So, bhíos ag tabhairt bricfeasta di. Thóg sí like b'fhéidir 2 ghreim de. Ach ina dhiaidh san bhí sí saghas ag tabhairt amach agus ní raibh sí sásta. So dheineas an buidéal ansan ach dúirt liom féin go mbainfinn triail as an buidéal a thabhairt di i gcupán seachas i mbuidéal. So thugas, thugas an cupán di agus chaith sí siar b'fhéidir leath de like chomh tapaidh, tagann sé amach níos tapúla ná sin déarfainn. Bhí sí like ah agus thóg sí Ach then ina dhiaidh sin ní raibh sí sásta leis sin ach an oiread agus bhí sí, do you know, de ghnáth caitheann sí an cupán timpeall agus ní thiteann amach ach uisce so is cuma, but bhí bainne then ag dul ar an gcathaoir agus ar an mbord and um, then bhí sí mar seo ar an mbord agus just lena lámh bhí sí ag déanamh sin leis an mbainne ar fad. So then dúirt, okay, So chuireas an chuid a bhí fágtha sa chupán thar n-ais sa bhuidéal agus thugas d'aon tolg í den bhuidéal. I'd say nach raibh ach b'fhéidir 2 unsa eile aici. Bhí sí chomh sásta and then bhí sí réidh leis agus bhí go leor aici. Bhí sí sásta then ar feadh uair a chloig eile. And then bhí sé cute, bhíomar ag súgradh ag an bhfuinneoig. You know, baint taitneamh as, gach rud go breá and then d'imigh an bheirt againn ciúin agus dúirt mé bhfuil ocras ort ar mhaith leat leite? Agus thóg sí a lámh, mo lámh agus shiúil sí mé go dtí a suíochán, like sheas sí os a comhair, so chuireas suas í agus bhí bricfeasta aici. Tá sin cool. Tuigeann sí mé. Nó just lucky guess a bhí ann. Bhí sásta leis sin. Chuireas an pictiúr di ag léim sa bhugaí chuig Aideen le taispeáint dóibh ag an baile. Bhí ana-thógtha leis. Maith. Maith tú abhaile go luath. Cathain? Sin. An é an rachaidh tú abhaile? Ó, leath, b'fhéidir an tseachtain seo chugainn. I was in SUD ar an Satharn but is féidir mé a athrú. Ní mhaith leat teacht? Ó, tá an carr agat. Is féidir mé a athrú le. Cathain a bhfuil sé? Tuigim é ach tá sé as dáta cheana féin, nach bhfuil? Bhuel, níl aon Níor cheann deineadh. Bhuel, ní like, ní gá dom. Is féidir mé a athrú, is dócha. An gcosnódh sé airgead ort? Má chosnódh, dá gcosnódh sé airgead, ná athraigh é. Is díreach, see, ar dtús, ní rabhas cinnte an bhféadfainn dul abhaile leis an, tar éis na hoibre ar fad, an mbeadh an tigh oiriúnach agus gach rud, but dúirt Mam go bhfuil gach rud go breá ach go bhfuil an clúdach urláir ar an landing, tá sé sin bainte so ní fhéadfadh sí bheith ag lámhachán timpeall ansan ach níor cheart go mbeadh fadhb, like, d'fhéadfadh sí siúl. Gheobhaidh mé amach ó Aideen go cinnte an bhfuil an tigh go breá like. Mar ina dhiaidh sin tá an deireadh seachtaine fada agus tá an tá mé ag dul go Sligeach ar an Satharn don oíche. Oh yeah. Okay, yeah. An ceart go leor? Yeah. Agus deireadh seachtaine ina dhiaidh san tá an tOireachtas. Ceann ina dhiaidh san tá an pósadh. Agus ár laethanta breithe. Ina dhiaidh san 6 móide 7, 13 lá, 14 lá. Bhí ag caint le Conchúr teacht thar n-ais chugam mar gheall ar chruinniú Sheachtain na Gaeilge arís. Bhíos ag caint mar gheall ar an tríú lá déag nó an fichiú. So, um, bheadh sé deas dul abhaile dá bhféadfainn an tseachtain seo, ach ná bí buartha. B'fhéidir go bhféadfaimis an suíochán nua a chur ag Murray. Sin réiteach eile. B'fhéidir. Yeah, an suíochán a bheadh ag féachaint chun tosaigh. Ní mbeidh sé sin trioblóideach. B'fhéidir duitse. An bhfuil tú a chur isteach? Nó b'fhéidir go bhféadfainn féin é a chur isteach. No. Osclóidh mé an bosca anois go luath. Cén luath? Cá bhfuil sé? Ina seomra. An stuif ar fad air. Bhí ábalta rud éigin a fháil don seomra ansan nuair a bhí sé tógtha amach. Cén mura mbeadh, mura mbeimis anseo, cad ba mhaith leat a bheith ag déanamh anois? Ar mhaith leat like a bheith ar an dtolg, ag féachaint ar teilifís? Ar mhaith leat a bheith amuigh? Ní bheidh mé ag breathnú ar an teilifís dá Ok, dá bhféadfá aon rud ar domhan a dhéanamh inniu. Tá sise ina codladh though, so d'fhéadfá féachaint air anois dá mba mhaith leat. An dtabharfaidh duine éigin nuachtán go dtí uimhir 18? Maith agaibh! Bhí lánúin ag troid nuair a bhíos amuigh ag siúl le Sibéal. Nuair a chasas isteach go dtí ár lána, bhí an bheirt acu ag troid agus bhí sise ag gol agus bhí orm iarraidh orthu, bhí orm iarraidh orthu bogadh chun spás a dhéanamh don bhugaí. So. Bhí siad ag troid faoi. Ó, n'fheadar. Déarfainn an saghas rud a bhí ann ná yeah ach you know dúirt tusa agus cén fáth go ndéanann tú é sin agus you know. Yeah. Um, n'fheadar. Sin seo YouTube. Ní fhaca an ceann ó aréir óna 3 a chlog ar aghaidh inné. So sin óna 3 a chlog go dtí 11 an ea? Hmm. N'fheadar cathain a bhí sé really. An raibh aon duine faoi deara aon? Is dócha an go mbeidh an ceann eile chomh maith. Sin an ceann céanna. Ó ná sin amhrán eile. Cén t-amhrán é Can't Feel My Face? Ó they get me out ar um yeah. Tolkien. Oh, go raibh maith agat Barry Siochrú. Agus Dylan Devine, Devine. Agus, ó, ó yeah, b'in nuair a thosnaíomar. Ceapaim, b'fhéidir go b'as Coláiste Pobail Osraí nó rud éigin, nílim 100% cinnte ach bhíodar siúd ar siúl ag an am nuair a thosnaíodar comhrá. Níl a fhios agam cé chomh fada is a bhí an físeán eile thíos. Duine in Ceanada nach raibh ann? Antaine. Ó. Fág fág ann é agus cuirfidh mé freagra chuige. Cén cuntas é sin? Tá Uh-oh. Yeah, bíonn fadhbanna uaireanta. Agus d'fhéadfá chomh maith más maith leat glanadh suas, d'fhéadfá fáil réidh leis na seana liostaí ar fad. Is féidir leo go leor mearúil a chur ar dhaoine, ceapaim. Níos mó ann. Sin an deichiú. Caithfidh tú dul siar an-chuid. 2014. Ok, tá tú nach mór ann mar sin. Is breá le Julian boscaí ríomhphost a ghlanadh agus fáil réidh le rudaí. Ní maith leis aon rud a bheith iontu. Go an ceart agam. B'fhéidir. Dhein mise glanadh suas beagáinín ar mo chuntas Gmail. Bhí like 2,300 ríomhphost nach raibh léite. Yeah. So shocraíos é. Ach like níor oscail mé gach rud but just chuir mé go leor rudaí sna fillteáin. Ní maith liom deleting a dhéanamh ar rudaí. N'fheadar cén thaobh ach just you know nuair a dhéanann tú kind of um scagadh so aon rud a bhaineann le Facebook chuaigh sé isteach i bhfillteán Facebook agus a leithéid. So déan go rudaí like nuair a fhaighimse ríomhphost ansan mar gheall ar árachas gluaisteáin nó cáin gluaisteáin nó aon rud mar sin. Déanaim gach rud just a chur isteach sa fillteán gluaisteáin. Áisiúil. Tú ag féachaint uirthi? Á. Tá Sibéal ina dúiseacht. Ar dhúisigh tú í? Á. Ar bhí codladh maith aici ar a laghad? Dhúisigh sí níos luaithe nuair a bhí mé ag rith suas staighre. Bhí Seán ag rá go bhfuil caithfidh go bhfuil an duais buaite aici as an you know an rannpháirtí is óige sa chomhrá. So bhíomar ag oh cad a bhí á rá agam? So bhíomar ag rá go mbeadh orainn duais eile a thabhairt dos na páistí i mBaile an Bhiataigh as rud éigin eile. Beidh orainn smaoineamh ar rud éigin dóibh. Bhí sí sásta an ríomhaire a fheiscint arís. Ní bhíonn cead aici an méid sin scáileán a fheiscint de ghnáth. Haigh, Sibéal. Raibh codladh deas agat? Bhfuil meangadh ar d'aghaidh? Bhfuil meangadh ort? Ní bheidh mé. Deas a fheiscint. Cad tá uait? Bhfuil ocras ort? Ní mé pasta de. Ní raibh lón aici. Ní raibh lón aici fós. Bhí císte arúr aici thíos sa Róimínis. Abair Dia duit. Lámha suas. Ní dhéanann sí é os comhair ceamara. Ní chreidfidh aon duine mé. Raibh péire mheasa agat a Choilm? Ar raibh? Ceart go leor? Yeah? Abair rud éigin. Dia duit? Aww. Dia 's Muire dhuitse. Raibh am deas agat thíos i Ráth Maonais? An raibh caife againn? Ó, is breá leat na cnaipí. Yeah. Ba mhaith leat dul ag clóscríobh. Cad ba mhaith leat scríobh? Sin é, sin é an chearc. Cad deireann an chearc? Cad deireann an chearc? Bhí bhí sí Is cosúil an gúna a thug Síleann agus Des di. Is ceann saghas, you know, dá mbeadh sí ina I don't know, ag dul go bainis nó rud éigin, like, bheadh sé tá sé an-deas. So dúirt mé no, go gcuirfinn uirthi é just chun rud difriúil a dhéanamh. Ach ó, bhí streachailt mhór againn. Ní fhéadfainn an tarna lámh a fháilt isteach. Is dócha tá sí beagáinín róleathan. Sin trua, is 9 go 12 mhí ach d'fhanas rófhada chun é a chur uirthi. Sin trua é. Ceard é? Och, tá sicín. Sicín! Woohoo! Sea, cinnte. An muc é seo. An muc. An muc. Ag dul trasna an scáileáin. Rud. Tá an sicín ar ais. Tá an sicín ar ais. Cá bhfuil sí? Tá an sicín. Cá bhfuil an sicín? Aha. An sicín. Oi. Oh, yeah. Yeah. Bhí sin maith. Bhí mé ceann eile agam. Mar a aon rud? Eh, no. An sicín anois chun deireadh. An scáileán. Sicín. And you are reading it. Yeah. Picture. Ní maith leat í ag siúl. Is fearr leat í i do lámha. Yeah. One. Agus. Tá roinnt deacra leis. N'fheadar cén fáth go ndéanann siad é sin ag bun na muinchillí do pháistí. Tá an lámh tríd go breá, níl aon fhadhb. Is ní bhíonn an ordóg greamaithe. Oh oh. Iomarca ocrais air b'fhéidir. Téifidh mé an bolognese. Just ag smaoineamh is féidir liom an bolognese a thabhairt don suipéar. Sea. Is glasraí anois. Sea. Officer. Tá rud éigin te bhaint amach, caithfidh tú. Sé ceart go leor fuar. Duine éigin ag glaoch ar Dhaid. Sé ó tá sé i do phóca. Yeah. Sibéal. Hello, how are you? Ar bhealach. Bhealach? I don't know. Bíorte. Bubbles. Okay. Very good form. Yeah. Good form. So our lunch. Oh, she is. No, she is. She's already. She is. She's having lunch. She was sleeping earlier. She's laughing away. She's in good form. Yeah. Okay. Okay, thanks. Okay. Back to the song. Bye, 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 bye. Bhí rud éigin a bhí sé ag iarraidh go ndéanfaidh mé. Nílimid ró-eagraithe nó ní beag d'fhéadfadh an pasta sin a bheith déanta go mór cé go Ach ní raibh ag smaoineamh. Cé hí sin? Ó, níl aon phictiúr ann. Muc. There you go. Léim léim suas ar an mbord. Tá tú an-ghreannmhar. Tá sé an-ghreannmhar ag féachaint ort féin. Tá an fón ort fós. Is cuma leat nach féidir leat na pictiúirí a fheiscint. Ok, cuirfidh mé isteach pasfhocal Daid mar tá sé sin ar eolas agam. Tá sé ar eolas agam. Agus anois. Ó, cé hí sin? Cé hí sin? An í sin Sibéal? An í sin Sibéal le buidéal Diet Coke ina lámh? An raibh sí ag ól Diet Coke inné? An raibh sé blasta? Tá tú gafa leis an Diet Coke anois. Dia dhuit? Cé tá ar an bhfón leat? An tú ag caint leo? An bhfuil aon rud agat le rá? Abair Dia dhuit. Féidir leat Dia dhuit a rá? Féidir leat? Dú-dú-dú-dú. An Dia dhuit é sin? Sea. Dia dhuit. An-mhaith. An-mhaith. Ó! Dia dhuit, Sibéal. Ar thaitin sé sin leat inné? A bheith ar an rud san? Saghas luascán. No, tabharfaidh mé an pasta di níos déanaí leis an bolognese. Níl sé déanta fós. Dia dhuit. Yay. Ooh. Cad é sin? Ó wow, tá tú jeepers. Ní raibh fhios agam go bhféadfá sin a dhéanamh. Tá sé ag déanamh touch-ups leis an na grianghrafanna. Ní raibh fhios agamsa fiú conas sin a dhéanamh. Ní tuigim do Bob. Tuigim bíonn acu. Tá a lán roghanna acu. Tú ag déanamh dubh agus bán duit féin. Sé ró-the. Séadar. Ó! Cé hí sin? Cé hí sin? Ní sin Sibéal. Ní sin Sibéal. Ní sin Sibéal. Cata, cata, cata. Ah, tá tú loitithe anois leis gach rud. Bob agat, tá fón agat, tá bia agat. An t-amhrán ó. An ceann é? YouTube beidh siad ag cur block air. Cé leis é? Cronus. Ah! Caithfidh tú fanacht san áit féin mar a ligin é. So, an bhfuil dáta eisithe agaibh nó? Súil leis go mbeidh sé réidh do 24, b'fhéidir go mbeidh fós. Slí éigin. Tá do ghruaig glas go hálainn. Yeah, tá. Oh. Ó, cuireadh chuig Seán mar sin. Féidir leat é a scríobh? Seán ag Cnag. Brian seolta ríomhphost. Hey Brian. Seán, cuireadh faighte agat, an first seolta agat. Níos mó. Amach. Is maith leat ithe ar an gó, an maith leat? Yeah. Ní maith leat a bheith cosúil le daoine leadránacha eile ag Ó, dul ar an mbord, ar an mbord, an-mhaith. Seo, I think, an chéad uair ar an mbord. Thar n-ais ar mo ghlúin, b'fhéidir. An fearr leat é sin? Nam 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 nam. Nam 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 nam. Fan sec, fan sec. No, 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 no. Bheadh sé níos fusa dá suífeá síos, nach mbeadh? Sin deas. Tá go thart tar éis do chodladh mhór. Sin an cuma a bhíonn ort nuair a go. Sea. Ní chíonn tú tú féin ag ól ag an am. Ní chíonn. Viber. Ná le himigh lasraí. N'fheadar an íosann féin iad agus is mise a dhein iad. Broccoli ann, broccoli is courgette broccoli. Broccoli agus ceapaim gur dheineas broccoli agus dheineas cairéad agus parsnip agus sa cheann san just sa deireadh bhí píosa de gach rud ann. Tú an-ghar don chupán. Yeah. Ok, tá sé in am suí síos. Yeah. Buartha. Sure. Sí nach bhfuil sé sin níos fearr? Nach bhfuil? Nach bhfuil? Fós ábalta tú féin a fheiscint. Nach é sin an rud is tábhachtaí? Tú chun ithe tú féin. Go an-mhaith, isteach sa bhéal. De ghnáth nuair a thugaim duit é, téann sé i do láimh. Sin é. Ó, tú ag fanacht amach as. No, ní féidir glaoch orainn. Cé duine atá ann? Seán. Seán, Chuireamar cuireadh chugatsa, má tá tú ábalta sin a fhreagairt, seachas glaoch orainn. Nuair atá tú istigh in inbox, just brú ar an físeán glas ar chlé san inbox. Sin Cos b'fhéidir nach bhfuil sé déanta. Hello, Seán. Arís. Oh! Bhí spúnóg mór air. Nope. Give me back now. Tar éis le Dia duit a rá le Seán. Oh, Seán. An ar tú Dia duit leis? Seán, is tá tú? Dia duit. Hi. Abair Dia Goidé mar duit. tá. Ná muid a fheiceáil. Is leanbh beag ansin. Yeah. Tá tú ag iad a chur ar an scáileán. Bhfuil sin am ag cloisteáil? Tá, yeah. Yeah, tá muid thuas staighre, tá muid, seo cuid de daoine ó Mhuineachán le Gaeilge nó craobh áitiúil de Chonradh na Gaeilge. Cin amháin dóibh. Agus bhuel, mé féin agus Daithí, Daithí Murchú. Hi Daithí, conas tá tú? Tá. Cad is ainm don leanbh? Sibéal. Sinéad. Sibéal, Sibéal. Sibéal? Sibéal, ainm ó ó Chiarraí. Ciarraí? Bhí an-chúramach sin muintir Chiarraí ó Sna Ford. Ó. Ar an bhfágáil sula fhaighim i dtrioblóid. Yeah, yeah. Yeah. Sibéal. Beidh sibh a bheith cúramach. Sibéal. Cá bhfuil sibh? Sibéal. Tá muid anseo sa Squealing Pig. Caife nó tae? Tae agus caife le do thoil. Alright. So tá muid anseo i mbialann thuas staighre i teach tábhairne i Muineachán. Ó, go deas. Amanta déanann muid, actually bhí nasc acu leis an Ghaeilge le déanaí, bhí an clár teilifíse Pioc the Ride. Oh yeah. Yeah, bhí cailín a bhí ag obair anseo, Amy Ní Chuinneagáin. Yeah, bhí sí i scoil s'agamsa. Yeah, bhí Amy ar an chlár cúpla lá ó shin agus oibríonn, oibríonn sí anseo. So níl fhios agam an bhfuil sí anseo inniu. Oh. Ar amharc tú ar. Agus ar, ar phioc, ar phioc sé í? Sílim gur phioc. Uh, well sise a bhí, sise, yeah, oh yeah, phioc, yeah, sílim gur phioc, yeah, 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 bhí sé an-sásta go bhfios dom. But ar amharc tú an chéad ceann de? An ath, Bhí cinnire i mo Ghaeltacht air, Corey. Ó Corey, yeah. An buachaillí. Yeah. Sin croí agus sin an rud a fuair sé like achan áit ar líne. Yeah, tá sé chuaigh siad ag Tá sé cáiliúil anois. Yeah, sin chuaigh siad ag an áit Ronnie School Ireland rud éigin mar sin. So Brenda, ní ní níl aon brú ortsa, well más maith leat, but níl aon brú toisc go bhfuil Daithí anseo anois níl aon brú ortsa fanacht ó thaobh. Okay. Go breá, yeah. Bus a ghlacadh. Thig linn labhairt leis an leanbh. Yeah, thig linn. Yeah, abair rud éigin Sibéal. Cad é mar atá tú Sibéal? Abair Dia dhuit. No, níl sí sásta. Ag iarraidh a dinnéar. Tar éis dinnéir b'fhéidir go mbeidh fonn níos fearr uirthi. Sílim tá, an bhfuil sé a chlog saor chomh maith, an bhfuil? Tá, yeah. Right, well tá beirt, tá beirt chailín, bhfuil na Gilsons, bíonn siad, daoine óga ó Choláiste Oiriall a mbíonn ag seinm ceoil agus ag canadh amhrán, so dúirt máthair s'acu gur b'fhéidir go mbeadh siad go mbeidh a sé a chlog, so rachaidh muid ar aghaidh go dtí a ceathair a chlog agus then tiocfaidh mé ar ais, cuirfidh mé text chugat, sin okay? Yeah, sin ceart go leor agus then má tá siadsan ag déanamh a sé, just abair más gá dom sonraí a chur chucu nó pé rud é. Ah bhuel déanfaidh mise, beidh mise, beidh mise leo, beidh mise leo. Oh ok, oh go maith, grand. Yeah, Ok, well yeah sure, I mean beidh mé, beidh mé ag éisteacht ar aon nós so like is féidir liom teacht isteach ag, ag aon am ach um, yeah, is féidir libh dul ar aghaidh is dócha. Sea, so seo Muineachán ag. Yeah. Right. Ok. All right. Then. Slán. Slán. An bhfuil Tá ba mhaith liom caife. Caithfidh tú Gaeilge a labhairt anois, tá muid ar an internet. Tá muid ag déanamh world I record. understand things, but I, Tá muid ag I'm, déanamh I'm world no good record. at speaking. Cad é an cailín? Here, did you see Pioc the Ride? Sea, cailín sin, yeah, sin. Amy. Sin, Yeah, she's working today. I don't want to. An bhfuil sí? An bhfuil b'fhéidir? I think she's in at 5. Má thagann sí, abair léi teacht isteach. Yeah. Nó b'fhéidir ag a 5 a chlog, fanfaimid go dtí. Right, whatever. See you later. Ok, slán slán. Brenda, bhí mé, tá cailín, tá cailín a bhí ar an chlár sin Pioc the Ride, beidh sí istigh anseo mar freastalaí ag a 5 a chlog, so feic, má bhfuil sí fós ann, fanfaimid ar feadh cúpla bomaite chun í a chur ar ar Chomhrá 15. Agallamh, agallamh beag a dhéanamh léi. Sin é go díreach, yeah, yeah. Beidh, beidh síneadh air an tseachtain seo. Oh right, oh yeah, sin, Yeah. chonaic mé sin. Yeah. Caithfimid ar fad a bheith ag féachaint air. Iontach, ok, well, leanfaidh mise anseo agus Daithí ar aghaidh ag caint lena chéile. Go maith, ok. Well, a Dhaithí, tá muid anseo. Muineachán le Gaeilge! Sin é. Craobh de Chonradh na Gaeilge. Ach mothaíonn tú go hiontach ar an. An tacaíocht uilig do Mhuineachán. Ní amháin sin, tá mar tá tú mar urlabhraí ar son Mhuineacháin anois ar an idirlíon. An An chéad scéal ag dul amach. Féach na mílte daoine ag amharc orainne. Ah, Cad é an na taobh is mílte, na milliúnacha. Cad é an taobh is fearr? An taobh is fearr. Níl fhios agam, rinne mé mo ghruaig agus achan rud anois, but amharcann sé ró thíos. Aye, tá go maith. Agus um. So gach duine just, bhuel, déarfainn go bhfuil aithne ag daoine áirithe ormsa but cé gur mise Ó Murchú, A D H A, seo Ó Murchú eile ach C H U U fada atá i gceist. Úsáideann eisean an seanstíl agus is mise an nua. Níor thréig mise an seanstíl, níor thréig mise é. Caithfidh tú glacadh leis an nuashaol. Ní hé, see, caithfidh tú, tuigimse cad atá á rá agat but Bhí 2 ainm sa Sean-Ghaeilge, Ó Murchú agus Murchú agus ceann amháin CHU fada agus ADH. So ciallaíonn sin má úsáideann tú U fada tá tú ag ag tréigeadh an ainm eile. Níl 'fhios agam, sin mo thuairimse féin. So b'fhéidir, an tagann sé ó like ainmneacha a raibh cosúil lena chéile? Sílim go bhfuil. Tá leabhar ann agus tá an 2 ainm ann. Bhí ADH níos coitianta. Yeah. ADH, you know, ag glanadh, ag rudaí mar sin. Cara de mo chuid as sé McMurphy. McMurphy? Yeah, tá sé in Ard Mhacha. Yeah. Yeah, tá sin coitianta McMurphy agus Contae Fhear Manach chomh maith. Faigheann tú mar tá léachtóir i DCU i mBaile Átha Cliath agus fear mór na Gaeilge Agus Ciarán Mac Murchaidh atá ann agus as as Teampall Deiseal i Contae Fhear Manach é. So Teampall Deiseal sin an t-ainm atá air sin níl 's agam. No Temple sin é as Béarla. But sin Mac Murchaidh atá an t-ainm atá air eisean chomh maith. So tá sin mar atá sé ansin. Agus so goile achan duine an domhan uilig Is mór an trua nach bhfuil an grúpa ceoil uilig anseo, but Daithí, tá mar, tá Daithí mar amhránaí leis an grúpa ceoil áitiúil anseo atá ag dul in airde ná Attack the Day. Sin é. Attack the Day. Sin é. So. Thig leat like a chur ar Facebook nó ar Twitter agus tá muid ar achan rud. Thig leat muidne a fheiceáil. Cibé áit a bhfuil tú, tiocfaidh muid chugat. Mar tá's agam, tá mé ag caint le Daithí le fada an lá agus am am inteacht beidh amhrán as Gaeilge acu nó aistriúchán ar an amhrán Béarla. B'fhéidir, b'fhéidir lá amháin. Ah, b'fhéidir. Lá amháin. Tá Gaeilge uafásach ag na lads eile. Rud beag Gaeilge and they're like cupán. Sin an dóigh a bhfuil siad. Aye. Níl suim acu, but you know, cad a thig a dhéanamh faoi. Yeah, tuigim sin, tuigim sin. Ach so, cathain ar, like, bíonn gach duine ag canadh sa sa chith agus ag canadh rudaí mar sin, sin, like, you know, but cathain a bhfuair tú an an muinín chun canadh go poiblí? Tar éis a fháil isteach ins an bhanna, see cara de mo chuid, just dúirt sí, bhí em, an buachaill a seinneann guitar ins an bhanna, bhí sé ag labhairt le mo chara agus dúirt sé, you know, táimid ag iarraidh fear a thig leat canadh an aithne againn ar éinne. Agus dúirt sé, ah, thig le Daithí canadh. I was like, bhí mise just ag seinm guitar acoustic like agus ní raibh aithne orm mar cheoltóir ag éinne. But um, tar éis sin, just tar éis cúpla gigs, just fuair mé cleachtaithe leis agus anois thig leat mise you know, ag dreapadh ar rudaí agus ag déanamh flips agus achan rud. Baineann tú an T-léine uait agus gach rud. Ziggy Top, Ziggy, Ziggy, cad é an fear a bhí ann? Iggy Pop. Iggy Pop, oh. Anois? No. Oh. So téann tú lig síos an corp ag éirí sean. Yeah, sin é. Well, sin mar a bhí. Níl sé deas le amharc air. Agus ó thaobh gigs de, cad é mar atá ag éirí libh? Go maith. Tá muid ag glacadh kind of sos beag anois just chun níos mó amhrán a scríobh. Oh, chonaic mé sin, bhí tú ag rá sin liom ar Facebook. Tá muid i Ros Lia an deireadh seachtaine seo chugainn i McCague's agus ar an Ros Lia, Contae Fhear Manach. Más maith le éinne an aerfort is cóngaraí don áit ná Béal Feirste, so faigh eitleán isteach go dtí Béal Feirste agus ar aghaidh Ros Lia. Ar aghaidh go dtí Ros Lia. Sin é. Ar an 30ú tá muid ins an Oh Yeah Music Centre i mBéal Feirste ag seinm ceoil le i féile le Volume Control so rinne siad cad é an focal gar rinne siad gar dúinn. Gar yeah yeah. Agus tar éis sin tá muid thuas i mBéal Feirste i Blackstaff Music Centre nó rud éigin mar sin, it's kind of like um bit stories suas. Tá muid ansin agus ar an 21ú tá muid anseo i Muineachán i McKenna's Bar. Tús deireadh ansin. Beidh sin oíche stairiúil. An mbeidh? Tú dearfa. Sé 5 mí ó raibh muid anseo. So inis tú seo, an bhfuil tú ag déanamh aon airgead as an rud seo? Oh, ba bhreá leat a fháil amach. Yeah, airgead, sin an rud is tábhachtaí. Like, déanann muid airgead but ní ní roinneann muid é faoi chúig, just cuireann muid é le le chéile ins an banc. Aon rud a chaithfidh muid airgead a íoc air, just glacann muid an airgead amach, so it's kinda, just roinneann muid é. Bhuel, ná déan dearmad go thug mise poiblíocht duit inniu ar Chomhrá 15 agus. Chuig na milliúnaithe! Na milliúnaithe Nuair atá tú cáiliúil agus you know agus tú ag suí in aice le do linn snámha agus. Fiver beag. Nó fiú ag fanacht in óstán agus ag caitheamh na you know teilifís amach an fhuinneog cosúil leis na rappers uilig like you know. Yeah, wee fiver beag. Ah, sin é, yeah, sin. Cosúil lena seanmháthair just. Sin é, ah, tabhair fiver nó sin an méid a mbeidh mé ag fáil, see yourself. No, no, sure, gheobhaidh mé thú suas chun canadh. Iontach maith. Má tá tú ag iarraidh amhrán as Gaeilge chomh dona sin, beidh ort é a chanadh dom. Ah, no, tá 's agat féin, ní maith liom comparáid idir tú féin tú féin, but tá 's agat tá grúpaí i Muineachán, tá na lads, cairde duit, Dysania ag dul ar aghaidh agus. Sin banna a ba cheart go amharcann ar achan duine anseo. Yeah, bhuel bhí mé, bhí mé, d'éist mé leis an EP atá acu. Yeah, an treo eile. Yeah, so tá mé ag caint le, le Rónán Mac Aodha Bhuí, beidh Rith 2016 ag teacht go Muineachán. An mbeidh arís? Tá súil go mbeidh Cabaret Craiceáilte an oíche sin, súil agam go mbeidh Dysania mar ceann de na bannaí ceoil ar an oíche, like, you know. Ó, bheidh orthu leis an treo Gaeilge. Yeah, sin é go díreach. Achan amhrán. Bhuel, ní bheidh a fhios agat, b'fhéidir go mbeidh friggin' Gaeilge ag, b'fhéidir go mbeidh rud ag sibhse. So coinnigh súil ar an, sin sin é. Sure, tá bíonn tú ag plé le duine éigin a bhíonn ag aistriú amhrán JJ is cara duit é, JJ O'Doherty. Yeah, JJ O'Doherty. D'fhág sé luath an cúrsa seo caite mar bhí sé ag dul chuig Ed Sheeran. So agus Oh, Ed Sheeran. d'fhág aye so d'fhág sé sula raibh muid ag déanamh ár ceolchoirm don Ghaeltacht so bhí sé kind of like right lads tá sibh bhur aonar slán. But eh d'oibrigh sé amach. Ba lad deas atá ann. Aye. JJ but tá sé Tá mé fós ag fanacht ar a EP. Bhuel bhí sé ag seinm aréir thuas i mBéal Feirste bhí an eh an G-Spota ar siúl. G-Spota. Yeah an G-Spota a chuireann siad air agus eh bhí Bréag grúpa reggae saghas Sin rud a mé faoi. Yeah, bhí bhí siad anseo mar yeah, bhí siad anseo seans go raibh do mhamaí agus do dhaidí ann. Bhuel, ní raibh sam Sin rud a chonaic mo dhaid ar an teilifís. Aye, Bréag, bíonn siad ann. Bhuel, déarfainn go bhfaca do dhaid é thuas i Teach Hiúdaí Bhig ansin. Ó, sea, Gaoth Dobhair. Yeah, déarfainn go bhfaca sé ansin é. Ceart go amharc air. So, uh, mar sin de, caithfidh muid grianghraf a ghlacadh nuair atá muid sean. Just lean ar aghaidh caint An bheidh beidh ormsa Dia duit, idir linn, Daithí Ó Murchú is ainm dom. Is as Seachtain 3000 i Muineachán mé, is tá mé anseo ar son na Gael Óg. Bhí mise an t-aon cheann a tháinig. So yeah, sílim gur smaoineamh maith é seo agus bhuel, ba bhreá liomsa go leanann sé ar aghaidh. Seo an chéad am a raibh mise páirteach de ach ba bhreá liomsa a bheith páirteach ann níos mó mar seo an t-aon am a chuala mé a laghad faoi. Seo faoin rud seo? Seo iontach aisteach, just ag labhairt liom féin. Á, sure. Tá 's agam go bhfuil daoine ag éisteacht but ní ní thig Tá liomsa daoine iad ag a éisteacht, fheiceáil. féach, tá siad ag gáire ansin. 's agam. Sin breá so tá siad ag éisteacht. No, tá daoine, neart daoine ann. Bhí, má théann tú siar ar an rud sin, tá tú in ann amharc ar YouTube but bhí ciorcal comhrá ag dul ar aghaidh i mBaile an Bhiataigh, Contae na Mí ar maidin agus sin sin áit ina bhfuil Éilis, mo dheirfiúr ina cónaí agus bhí bhí mo mham mar chuid de chomh maith. Chonaic mé go raibh like siad ag déanamh like ranganna yoga agus like ranganna damhsa agus achan rud ar Ceart, an yeah. bhliain seo caite. Ba mhaith liomsa. Siad ag déanamh achan rud. Ba mhaith liomsa ó thaobh, yeah, oh yeah, bíonn rudaí mar sin. Sin an caithfidh muid a dhéanamh anseo. Yeah, Bhí, so just ag na daoine. Bhí mise ag smaoineamh ar an áit, áit, bhfuil agat Sliabh Bé ansin, b'fhéidir, Sliabh Bé deireadh Hotel. seachtaine thuas in Sliabh Bé, áit Sin iargúlta. Ár Manach. Well, ar an teorainn ansin, but thig linn Nó is ea, Cnoc an tSalainn. Nach raibh tú thuas ansin, an óstán beag thuas ansin ag Cnoc an tSalainn? Ní cuimhin liom é. Tá mé ag smaoineamh ar an nach bhfuil cinn i Tá sé ag smaoineamh faoi Ros Lia. Derrygannon nó rud éigin. Derrygannon, aye. Bhí mise ag smaointiú faoi b'aoibhinn liomsa deireadh seachtaine. Bíonn deireadh seachtaine tum cónaí ag dul ar aghaidh faoi láthair. Tá sé ag dul ar aghaidh faoi láthair i nGleann Cholm Cille agus téann daoine agus bíonn deireadh seachtaine acu ag caint le chéile. Ní ranganna craic agus ag cluichí agus but you know ba mhaith liomsa b'fhéidir rud mar sin a dhéanamh thuas i i Sliabh Bé Hotel agus yoga b'fhéidir rang yoga a bheith mar chuid de nó rud mar sin. Yeah. It's a craic like níl a fhios agam. Tell you cad a thig linn a dhéanamh Seán, thig linn Snapchat a ghlacadh. Ní thuigimse Snapchat Mar gheall go bhfuil muid chomh hóg sin Chuir mé is agus tusa chuir mé ar an eolas. mar dé- mar déagóirí. Ah, yeah, yeah. Mar go bhfeictí, right? Sin é Seán, tá muid beo ar Comhrá 15 Iontach maith. ag dul amach chuig. So cad é an scéal faoi Snapchat seo? Seo an sean scéal. So daoine, an thig le daoine é sin a fheiceáil anois? Aye, má chuirimse suas ar mo scéal, Right, sin, thig leat just, cosúil le Facebook, thig leat like car, cairde a dhéanamh agus ansin má chuireann tú thuas ar do scéal é, feicfidh achan duine é nó thig leat just seoladh chuig daoine go príobháideach. Tá go maith. So sin é, b'fhéidir go bhfeicfidh siad é agus b'fhéidir go dtiocfaidh siad but. Ah well, sure, beidh le feiceáil, but sure, thig linn cur leis as seo amach arís mar sin de. Agus inis tú seo faoi, bhí tú ag rá liom sular chuir muid tús leis an go raibh tú ar RTÉ nó RTÉ 2XM. Ceann de na stáisiúin. Oh, sin anois. Ah, sin é. Happy days, go raibh maith agat. So, caithfidh muid arís baineann buíochas a ghabháil leis an Squealing Pig agus Shane Francis, Shane Francis trainer, bainisteoir an Squealing Pig, tá sé seo ar chúl. Mór ná cén fáth a bhfuil an áit seo darb ainm The Squealing Pig. Bhuel, just cuir isteach d'aghaidh ansin. Sin thú ansin. Tá tú. Maith an fear. Sin é. Sin níl a fhios ag éinne cén fáth a bhfuil an áit seo darb ainm The Squealing Pig. Cén fáth a bhfuil sin? Tá rún ann. An bhfuil? Rún Liam éigin. an Fhathaigh a bhunaigh an áit. Bhí an Ulster Arms a bhí ann nuair a bhí mise óg. Anseo? Fadó fadó. Sin áit. Yeah. Ulster, Ulster Seachtain Arms. agamsa. No, no, bhí sin Ulster Arms thíos ansin, the Diamond Bar, Diamond Bar a bhí ann. Diamond Bar. Sin an t-ainm a bhí air. Agus eh. Bhí mé nuair a bhí mise níos óige, níor ní raibh fhios agam but bhí Subway anseo am amháin. I Muineachán bhí Subway. Bialann? Yeah, bialann. Arbh an Subway? Subway, déanann siad ceapaire. Yeah, an raibh siad thíos b'fhéidir bun. Yeah, áit éigin mar sin. Bhí mise ró-óg, ní raibh fhios agam but nuair a fuair mé amach is like cén fáth gur fuair siad réidh leis? An dtaitníonn an Subway leat? Is breá liomsa Subway. Bhfuil sé sláintiúil? Sea, just ceapaire thig leat cibé rud ba mhaith leat a fháil air, like sailéad nó bogán nó aon rud más maith leat. I gcónaí faighimse sailéad le mayonnaise agus bogán tirim. Sin é gach duine atá amuigh ansin, má chasann tú riamh le Daithí Ó Murchú, bí cinnte go bhfuil Subway. Glac Subway leat. Glac Subway leat. Sin é go raibh. Taitníonn Subway liom. Tá go maith, tá go maith. Na rudaí a mbíonn tú ag caint faoi a mhic. B'fhéidir go thig linn ceapaire a dhéanamh do na Gaeil. Just like. Thig linn, cén fáth nár, is mór trua, más rud é an chéad uair eile go mbeidh muid ullamh, tiocfaidh muid anseo le bia os ár gcomhair agus thig linn saghas. Labhairt faoi bia. Ceacht cócaireachta a dhéanamh. Thig linn rud éigin a dhéanamh. Siad a Rud éigin a chócaireacht. Yeah, b'fhéidir bunnóga nó rud éigin mar sin. Bunnóga, bhuel níl clue agamsa, bhfuil tusa fair play duit má tá. Thig leatsa dul chuig Tesco agus faigh é like beagnach déanta, just caithfidh tú é a chur le chéile agus beidh bunnóga agam, is cuimhin liomsa ag déanamh é agus bhí mo mhamaí like maith thú Daithí, I'm like yeah, d'obair mise go crua ansin. Bhfuil do dhaidí in ann é sin a dhéanamh? Ní thig leis bunnóga a dhéanamh, but thig leis an dinnéar a dhéanamh. Ah, is maith dó, fair play dó. Bíonn na ispíní i gcónaí dubh though. Oh right. Oh, déanfaidh siad an job. I'm like, oh, deas. Tá tá Daithí agus muintir Daithí tá tá siad bíonn siad le i nDún na nGall go minic na laethanta seo. Bíonn tusa ann chomh minic is a bhíonn is aoibhinn is aoibhinn le Mamaí agus Daidí. Aye, bíonn siad san sí nuair a chuaigh mise ar ais ag scoil. Actually, cailín a bhuail mé le darb ainm Eve Bell, is cantóir an-mhaith í. Canann sí i mBéarla, i Fraincis agus i nGaeilge. Is as Gort a' Choirce í. Agus Eve Bell? Eve Bell an ainm atá uirthi. Iontach maith. Fuair sí sínithe chuig Lab Records mar go bhfuil sí ag dul go maith. Iontach maith. But cailín an-deas í. Bímse ag labhairt léi ar Twitter. Dá mba rud é go raibh an t-airgead agam, tá an t-ádh dearg le do thuistí faoi teach a fháil ansin. Yeah. Is cosúil le le buachaill óg mar mise, níl aithne agam ar éinne seachas mo tuismitheoirí, like, so téann tú chuig an pub agus tú kind of mar sin. Bhí mé istigh sa phub oíche amháin is chas mé le An ceann beag? Agus tá like gunnaí ar an ar an mballa. Teach Teach Billy. Yeah, sin é, sin é. Teach Billy. But bhí mé istigh ansin, bhí sé mar chuid de Tionól Gaeltachta Chonradh na Gaeilge agus cé a shiúil isteach ach do mham agus do dhaid. Agus Oh, sin gur Sin é, fuair tú tuairisc ansin. Fuair mé. An é sin Snapchat ansin nó sin Twitter? All right, Twitter. Beidh ormsa tweet a chur amach anois. So caithfidh mise, abair liom cad le dhéanamh anseo ó thaobh tweets. Tá mise le. Tá Twitter agat? Tá, cá bhfuil sé? Caithfidh mé thú a leanúint. Bhuel níl sé agam mar app, but tá sé agam ar na. Thig libh mise a leanúint ar Murphy ATD underscore. Sin é. Surely. See, ní thig ní thig leat na fadas a chur ar handle. So beidh sin é. Right, so cuirfidh mé picture suas. Mar seo. Sibéal. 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 Amharc ormsa. Oh Jesus. Ah, tá tú ag caoineadh. Sí ag caoineadh. Ah no. Tá sé brón orm. Ní hé gur chuir tusa í ag caoineadh, sílim go raibh sí ag caoineadh cheana féin. Cheana féin, ní raibh sí sásta gan an dinnéar. So cad a tá muid anseo. Níl aon chomhartha againn don scaoileann pé caithfimid rud éigin a fháil Anseo rud a chur chun cinn. Beo ar líne. Beo ar líne. Ag tacú. Cad a bheadh world record i nGaeilge? Curiarracht. Curiarracht. C U R. C U R. And then I A R R. I A R. A C H T. Curiarracht domhanda. Yeah, sin é. Le curiarracht le an leis an. Mo ríomhaire. See, caithfidh mise mo Ghaeilge a fheabhsú. Fiú má freastalaímse ar Ghaelscoil but tá mise ag déanamh tá mise ag déanamh mo Ardteist i mbliain agus bheadh sé deas go Bhí fan in aice liomsa agus bhí teacht Tá sé iontach bheith ag ceartú daoine. Thig liom bheith thar a bheith condescending ná tá mé ag magadh go Right, so úsáidfidh mé comhrá 15 agus feicim go bhfuil sé ann cheana féin so má tá tú ag labhairt faoi Yeah, sin é go díreach. Cuir hashtag comhrá 15 Okay, well look at níl fhios agam tá mo just tá mé chun Get a bit malfunctioning ag dul air. Yeah, fan go bhfeicfimid but look at tá cúpla bomaite againn chun triail a bhaint as. Agus sin é. Ó, ní thig leatsa. Agus sin Sibéal ag caoineadh ar líne. Bhí sí. Go mbeidh sí cáiliúil as seo amach. Yeah, sin é, sin Beidh muid tús. sa leabhar Guinness de na curiarrachtaí. Just an picture sin de leanbh ag caoineadh ar feadh 170 uair. So, sin é do leanbh féin agus é a chur ar siúl. Ná tosaigh ag labhairt. Níl mé ag iarraidh, ná habair aon rún dom, níl mé ag iarraidh. Ná, tá mé ró-óg, Seán, tá mé ró-óg don chraic sin. Sin mar atá. Cad é mar atá an scoil ag dul ar aghaidh, ar nós? San Ardteist i mbliana, yeah? Yeah, sin é. Agus an bhfuil tuairim agat cad ba mhaith leat a dhéanamh an bhliain seo chugainn? Ceol, b'fhéidir. Tá mé ag amharc ar áit darb ainm BIMM. Ní cuimhin liom cad a sheasann sé le haghaidh, it's like Brighton Institute of Modern Music or something, but tá cúpla, like tá sé i Baile Átha Cliath agus i Londain agus cúpla áiteanna eile. But um, tá an ceann in Baile, agus tá sé uilig, tá focus ar just cúrsaí ceoil so sé má sheinneann tú an guitar thig leatsa cúrsa bunaithe ar guitar a dhéanamh. Nó domsa, thig liomsa dul ag cúrsa canadh nó Ach nuair a bhí cúrsa mise níos scríbhneoireachta. óige bhí bhí cúrsaí i mBaile Átha Cliath, Ballyfermot, nó ní níl An ní sin ollscoil. mar cinn Saghas rock foirmiúil. performance nó rud. Rock performance? Yeah, Ní i go mBaile Ballyfermot cosúil le eagraí scoil? No, ní dóigh liom. É saghas ehm, cad é an iar-ardscoil, é saghas cúrsaí a bhí ann, ní scoil, ní ní ollscoil a bhí ann, ní rud tríú leibhéal, saghas, you know, cad é, post-leaving cert, cosúil le MFIT anseo, you know, Yeah, cuid beag mar sin. So just céim chun dul ar aghaidh? Yeah, sin mar a bhí, so mar sin. No, níl aithne agam air. Ah, níor chuala mise, No. níl fhios agam an bhfuil sé fós ann, a mhic. Eh, but bhí sé ann nuair a bhí mise eh, níos óige, mar bhí cairde domh ag smaoineamh faoi an cúrsa a dhéanamh. Bhí cúrsa ar rock performance eh, agus bhí cúrsa eile ar bainistíocht rudaí mar sin. Bhí mise ag smaoineamh rock, eh, rock wedding, ansin bainistíochta. Bhuel, no, ní hé bainis, mar Rock management. Sin cosúil like le na bannaí nó le Cad mar sin, yeah, go mbeidh an tuiscint agat, you know, I suppose caithfidh tú bheith, tá sé cosúil le gnó ar bith eile atá ann, like, you know, so, uh, so sin mar atá. Ba bhreá liomsa cineál but an t-aon rud ná caithfidh tú íoc as. It's just níl muid ansin go fóill. Níl sibh Tá muid ceart go leor ag just ag dul ar Facebook agus ag rá cé a bhfuil ag iarraidh Well, caithfidh, fair play duit, so is agam feicimse na rudaí a chuireann tú amach now. An chéad chéim eile, just Listen, dul tá mise thar fós, lear. tá mise fós ag dul i dtaithí ar The Beatles, like, so tá Yeah. tá mise saghas sean, like, you know. Tá tá ormsa tá ormsa iad a staidéar mar an ceol is muid ag amharc ar scene or what do you call it Bhí sin Sgt ag an- Pepper's Lonely Hearts Ag an scoil? Yeah. Oh, yeah, cad é do Sin bharúil ar faoi an Sgt cúrsa. Pepper's? Ní caithfimid ach éisteacht le trí amhrán Cha raibh sé san chéad cinn so an tús ní cuimhin liom an ainm air it's just Sgt Pepper's Lonely an ceann sin. Yeah. Um, She's Leaving Home Sea. agus Rudaí eile. Cad a bhfuil an ceann eile? Níl sé with a little help from her friends, tá sé. Le bheith duitse, Rud éigin. do duine óg cosúil leat féin, an bhfuil cuma saghas an-sean ar an. Tá cuma saghas sean air but ar tuigim, tuigim an bealach gur athraigh sé Yeah, cineál yeah. cúrsaí ceoil. Like bhí sin an chéad concept album riamh. Sea. Mar Cé nár is eol thuigim, domsa. that's really Concept album, see, kinda bailiúchán de amhráin, b'fhéidir, Sea. cosúil le albam eile, right? But tá smaoineamh taobh thiar an albam uilig agus Ón albam kinda Yeah. téann achan amhrán i dtaithí leis an smaoineamh sin. Like tá aithne Tabhair sampla dom de concept album eile. Um, well, seo banna nach bhfuil aithne agat air, but tá, no, but just an smaoineamh de, tá banna hardcore darb ainm Feeder agus achan albam a dhéanann siadsan tá tionchar an Dara Cogadh Domhanda air. Thig leat iad a chloisteáil ar an amhrán, ar na hamhráin. It's kind of just rudaí mar sin. But like grúpaí, like tá seanleaid ar nós mé féin, saghas concept album, say Pink Floyd nó rud éigin, you know, like, Sílim go bhfuil The sin, Wall níor, album. níor, níor éist mé leis The Dark Side of the Moon, but sílim go bhfuil sin mar cinn freisin. Ah, ah. Agus eh, tá mo ríomhaire ar stailc, nó mo, mo ghuthán ar stailc, níl a fhios agam cad tá ag dul ar aghaidh anseo. Níl mé go mbeidh rudaí agam. Ar ainm banana i nGaeilge. Eh? Tá mé ag iarraidh, like, ainm banna a chur i nGaeilge. Ar do bhean, ar do bhean cheoil féin? Bhuel, bheadh mo cinn ionsaí an lá. Aye, ionsaí ar an lá. Ar an lá? Ionsaí ar an lá. Ionsaí. An bhfuil sin An lá, nó an lá ionsaí. An lá ionsaí. You know? An lá ionsaí. An lá ionsaí! Níl mothú, níl mothú mar an gcéanna air. Bhí mo mhuintir ag rá sin liom mar dúirt mé Sunday Funday, so bhí like Domhnach Fundach, it's like níl sé mar an gcéanna Dáithí. Domhnach spraíúil nó Domhnach greannmhar nó rud éigin. Cé hiad do mhúinteoir ceoil? Nuala Ní Ghlaschille. Oh yeah, tá mar trasna 3000. Yeah, yeah, bhí a mháthair mar mhúinteoir i mo bhunscoil, so bhí sé kind of ait agus tháinig, tháinig mé isteach lá amháin le pictiúr de mise nuair a bhí mé i bhfad níos óige ag bualadh comórtas éigin. Dúirt sí leis an mam, cé bhfuil an buachaill seo? Agus níor amharc mé air, bhí mise just ag déanamh mo chuid obair, bhí achan duine eile like, cé bhfuil seo? Agus ní raibh a fhios acu. So tháinig mise air agus bhí like, oh, is fuath liom thú. Just picture beag de. Is bhí mé ag iarraidh cur in iúl do dhaoine seo an, tá muid anseo sa Squealing Pig, bialann, beár thíos staighre agus bialann thuas staighre agus seo é just tá mé ag iarraidh é a thaispeáint daoibh. Seo an, tá muid istigh anseo sa leabharlann So seo an leabharlann anseo, so feicfidh tú tá muid ag tá muid ag amharc ar ar an thing agus then tá beár ansin taobh amuigh agus. An beár. Ná anois ag éisteacht. Ó, hey dude. Agus then so sin muid, so sin mar tá tá Ó, ah sin tú arís. So sin mar atá sé. Um, Á, Sibéal beag. Sibéal, yeah. Sibéal. Níl mé chun é a fháil mar is ceart. Sibéal. Sibéal. Ah! Ní bheadh taithí agamsa ar an ainm sin ach an oiread, ainm ó Chiarraí. But you know, tá ainmneacha ó cheantair eile, tá ainm ó Chonamara ansin. An bhfuil tú ag magadh faoi daoine as Ciarraí? No, níl mé ag magadh faoi daoine as Ciarraí. Jeez, so. What do you call it? Ainm is maith liomsa é ó Chonamara, Mac Dara. Mac Dara, mar chéad ainm? Yeah, Mac Dara. Mac Dara. Ainm ar leaid, bhí leaid ar scoil liom, Mac Dara, bhuel, ag an ollscoil liom, Mac Dara Ó Cuaig. Sin áit, just like smaoineamh ar like Macdara McCaffrey nó Macdara B'fhéidir é, b'fhéidir é. McCaig nó rud éigin mar sin. Yeah, but b'fhéidir nach bhfuil Macs chomh coitianta sin, but taitníonn sé liom, is ainm ón ceantar sin. An ceantar seo, like, but féach ar an ainm anseo, McCartan. Yeah. Sin chéad ainm anseo, an An ceann, na dhá ceann is coitianta dar liomsa ná Traynor agus McKenna. Aye, bhuel sin é go díreach. Cén bhfuil Traynor i nGaeilge? Ní cuimhin liom. Mac Traynor, strong man. Traynor. Mac Traynor. Sin é, Yeah. strong man. Yeah, d'athraigh cuid acu chuig an ainm Armstrong, you know, nuair a tháinig an Béarla Oh, anseo. yeah, sea, sea. So cuid Armstrong anseo. So, Cén sloinne a bhí, oh, Cabinet a bhí ar do mhamaí. yeah. Yeah. Cad é sin i nGaeilge? Ó Cadáin, níl a fhios agam, but d'athraigh cuid, tá sé ait mar ainm mar cuid de Chadhain, d'athraigh siad é then go dtí McAdam nó rud éigin, níl, Yeah. you know. Sin, oh, sin suimiúil an bealach Go dtí Jimmy, James Eddie do sheanathair. James Eddie. Agus cén t-ainm do sheanmháthair? Ní cuimhin liom. Just Granny atá uirthi? No, yeah, no, ní cuimhin liom a ainm sular fuair sí pósta. Oh, aye, cé chéad ainm s'aici? Oh, Philomena. Philomena, aye. Sin ainm nach gcloiseann tú Ní mórán ní chloiseann tú mórán Philomenas na laethanta seo. B'fhéidir gur chuir mé Philomena ar mo mo bhabó. Sin é. Bhuel, í bab, babóg sin, baba, babaí, babóg is rud. Beidh ormsa é a ghearradh síos ionas go mbeidh sé cool. So beidh Philly. Tá daoine ann Meanie. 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 Cuirimse Mina ar mo seanmháthair. Yeah, sin rud ar bith cearr leis sin. Um, agus go dtí seo ceist, like, tá's agamsa bíonn tú ag caint Gaeilge ag an, ag an scoil, like, you know, sna ranga, ba cuimhin leat chuamar go dtí an Lá na Gaeilge i mBaile Átha Cliath agus an Lá Dearg i Dearg le Fearg. Dearg le Fearg i mBéal Feirste. Ba cad é Like, bímse i gcónaí ag cur ceist ar, like, daoine óga, an bhfuil tuairimí acu cad ba mhaith leo a dhéanamh, Aye, you mar know. chuid is mó de, just is cuma leo. Bhuel, is just rud a bhaineann leis an scoil agus rang agus then tá tú ag rá buíochas le Dia, tá mé as an rang anois ar ais go dtí an Béarla. Yeah. But you know, like, níl fhios agam, níl mé ag rá go raibh oraibh Gaeilge a labhairt an lá ar fad thuas i mBéal Feirste nó i mBaile Átha Cliath, but is lá Gaelach a bhí ann, bhí, you know, bhí an, bhí atmaisféar saghas ann. Mar Ghael. Agus sílim, thaitin sé liom, bhí sé deas, you know, tá grianghrafanna duit ag siúl ag. Yeah. Sin rud faoin scoil nach dtaitníonn liom, kinda cuireann siad brú ort Gaeilge a labhairt agus sin ceart go leor, like, tá a fhios agam, tuigim gur Gaelscoil é, but sílim go bhfuil sé ait go bhfaigheann tú i dtrioblóid má nach labhraíonn tú Gaeilge agus bíonn siad just chomh crua leis. B'fhéidir é. Bhí ceist agam, tá mise ag smaointiú le fada an lá rud éigin, bhuel tá coláiste, Cumann na bhFiann anseo i Muineachán, so tá mise chun labhairt leis an fear atá i gceannas air but braitheann sé ar, you know, daoine ar nós tú féin b'fhéidir ar mhaith libhse bheith níos, níos mó saoirse agaibh, níl fhios agam. But fiú leis an Cumann Gaelach, you know, as in craobh den Chonradh anseo, you know, an dóigh gur d'eagraigh muid an bus sin go dtí Béal Feirste, bhí mise ag smaoineamh, bhuel seachas agóid, cad é faoi b'fhéidir rud éigin a dhul go Béal Feirste agus dul chuig an Cheathrú Ghaeltacht, an an Cultúrlann, dul then go dtí BBC nó Stormont, casadh le daoine le Gaeilge thuas ansin, dul b'fhéidir, b'fhéidir fanacht ar oíche i hostel agus dul chuig gig Gaeilge cosúil leis an G-Spot a bhí ann aréir, like, you know, go mbeidh muid ag an bhfising, like, is mór an trua, is mé ró-ghnoitheach, but dá mba rud é go raibh say G-Spot eile ag dul ar aghaidh i mBéal Feirste, go mbeidh muid uilig ag fanacht i hostel nó rud éigin mar sin, cad é do bharúil faoi rud mar sin? Yeah, bhí mise thíos le haghaidh sin. Yeah. Bhí sé deas rud éigin oíche ceoil a dhéanamh i Muineachán, but seachas like sin ní thig liomsa smaoineamh ar. Aye. Well go tá fhios agam labhair mé le le Actually, tá Andrew. Tá agam aye bheadh Andrew tá is breá le Andrew an Ghaeilge like. Yeah, yeah. Actually bhí cara de mo chuid ón nGaeltacht thosaigh sí banna kind of traidisiúnta Yeah. le tionchar Gaeilge ní cuimhin liom an ainm atá uirthi but amharcfaidh mé suas just ionas go thig liomsa é a chur amach Uh-huh. ansin chuig an slua ollmhór atá ag éisteacht Well, linn. tá daoine ann. Tá bhfaca tú, tá daoine, bhí daoine ann ó Quebec, ó, ó Pharis, Ó, ó, chonaic mé ó sin. Glasgow, Yeah. ó sin eile, páirteach Yeah. sa Cuimhin liom cén áit. Tá mé anseo anois duit. Tá brón orm, an idirlíon. Seo é, Dúchas, Dúchas, Dúchas! Cé siúd? Seo é. 5 chailín álainn as Carn Tóchair a mbíonn ag ceol i nGaeilge agus Alright. a sheinn i nGàidhlig? I nGàidhlig, aye, sin Gaeilge na hAlban, yeah. Alright. Oh, so, sin Gaelic. Scotch Gaelic. Yeah, sin é, yeah, cuireann siad Scotch Gaelic air. mar. Tá siad ar fáil do bhainiseacha, ceolchoirmeacha agus cóisirí. Here, sin rud eile, caint faoi Ghaeilge na hAlban, tá tá scéim ann darbh ainm Colm Cille agus bhí mise ag smaointiú faoi cur isteach air, tá thig leat airgead a fháil le dhul thall chuig Albain, bhí mé ag smaoineamh faoi idir dul i dteagmháil, idir go mbeidh ár club óige féin againn go rachaidh muid, say, tusa, faigh cúpla cairde le chéile, nó dhéanfaimid é leis an scoil, but rachaimid chuig b'fhéidir Glasgow chun casadh le daoine óige i Glasgow nó rachaimid chuig rud éigin eile but run caithfidh an Gàidhlig a bheith páirteach sa rud but Yeah. piece of craic like you know go maith. But just aontú an dhá chultúr le chéile. Sin é go díreach you know like anseo bhí oíche chultúir againn Canmar a bhí Nóilín Ní Cholla as i nGort a' Choirce. But canann sise i nGàidhlig na hAlban. So ba mhaith liomsa rud éigin, bhí mé ag smaoineamh conas roimh stair de. Yeah. Chuala tú faoi na Jacobites nó mar sin, níl 's agam ar dtug Sílim gur chuala i mo You know, na cúrsaí Protastúnaigh. ealaíne. Jack, bhfuil Tháinig siad ón Sasana, or ón an Albain agus Well, tháinig you know, siad bhí suas. Uair amháin bhí na rialta na Sasana, rialta i Sasana agus Albain agus gach rud, bhí Caitlicigh agus then athraigh siad go dtí Protastúnaigh. So bhí daoine áirithe gur mhaith leo bheith, go mbeadh rí Caitliceach ann. So rinneadh iarracht rí a chur isteach a mbeadh Caitliceach. Bhí na hÉireannaigh ag súil leis an duine seo mar then bheadh siadsan ag rá go mbeadh muid, na Gaeil, go mbeadh muid saor chun ár gcreideamh a chleachtadh rudaí mar sin de, right? So sin an tuairim a bhí agus then scríobhadh a lán dán, níl 's agam an ndearna tusa na dánta seo i rang Gaeilge but Art Mac Cumhaigh nó Séamus Dall Mac Cumhaigh nó ní dhearna siad Peadar Ó Bhí rudaí darb ainm Aisling agus bíonn siad ag scríobh amhrán faoi ó tá súil agam go bhfuil Tá laoch, you know, hero chun teacht anseo chun muid a saoradh, sin an rí. But scríobhadh na cuid de na dánta sin anseo i sa cheantar seo. So bhí mise ag smaoineamh, ok, baineann sé le Sasana, so déanfaimid rud éigin nasc, you know, just rud éigin chun cruth, you know. Bhí mé ag smaoineamh sin, thig linn dán a léamh amach anseo. Huh? Thig linn dán, yeah. Cuimhin leat, sin mar cinn, sin mar chuid den scrúdú Gaeilge don Ardteist, caithfidh Sin é, bhfuil tú ag cleachtadh anois? Sin é, beidh ormsa. An bhfuil aithne agat ar Géibheann? Cé? Géibheann. Cé sin? Sin an dán. Sílim go bhfuil sé le Caitlín Maude. Ó, Caitlín Maude. Bhí mé trácht ar Caitlín Maude, níl an ceann sin ró. Réidh le haghaidh seo. Bhfuil sé agat? Yeah. Níl Dáithí chun canadh, cé gur ceoltóir é agus amhránaí é. Dán a rá. Tá sé chun dán a. Ionas go mbeidh mé in ann A móide a fháil i m'Ardteist. Dar ndóigh, ní hé sin, níl muid ag smaoineamh faoin Ardteist, tá muid ag smaoineamh ar cur chun cinn an chultúir agus an Ghaelachas agus rudaí mar sin. Yeah, but má nach gcaithfidh mé, beidh mo mham ag mharú mé agus ansin ní bheidh mé ansin chun fás ar an Ghaeilge a fheiceáil. Tuigim é sin. Ok, cad a bhfuil sé? Is ainmhí mé, ainmhí allta, as na trocrasa a bhfuil clú agus cáil ar mo scéimh. Luím síos agus breathnaím trí leathshúil ar an gcrann ionrach sin thall. Tagann na céadta daoine chugam chuile lá a dhéanfadh rud ar bith dom ach mé a ligean amach. Sé rud éigin mar sin. So cad é Géibheann? Géibheann, ah yeah, Géibheann, yeah, prison, prison atá ann. Yeah, an smaoineamh taobh thiar de ná tá íomhánna cosúil le leon ann. Tá cad? Íomhánna cosúil le leon ann, so tá tú ag smaoineamh ar leon, but cad a bhfuil sé Is Leon bhí, atá. sílim, ní cuimhin liom an raibh sé Caitlín, sílim go raibh sí bhí ailse aici Ó bhí sise tinn, yeah, fuair sise bás óg go leor. Yeah, Bhí so cuma. sin an smaoineamh taobh thiar de. As Ros Muc í, is cuimhin liom ag, bhí mo chónaí, bhuel ní, chuaigh mise chuig, ní, like tusa ag bun an Inbhir, chuaigh mise go Ros Muc but bhí clú is cáil ar, ar what do you call her? Caitlín. Caitlín Maude. Cad é Gort a' Choirce nó an tusa, cé hé an file atá ansin? Gort a' Choirce? Cathal Ó Searcaigh atá ansin. Ó, sea, sea, sea. Feiceann tú nuair atá tú an carrchlós ina bhfuil, you know, trasna ón óstán. Yeah, Tá yeah. dán de s'aige scríte ar ceann de na seanfhoirgnimh ansin, yeah. Ó, sé ar an dheis? Sin, no? Bhfuil a fhios agat tá teach Billy ansin? Yeah. Tá carrchlós mór. B'fhéidir go bhfuil sé os comhair, ní cuimhin liom. Agus feiceann tú suas ansin duit. Ní raibh mé ansin. Caithfidh mé bialann a fháil, or biachlár a fháil chun an rud a chur chun cinn. Ah, b'fhéidir go gheobhaidh mé rud éigin freisin. Oh, well, that's rud éigin, yeah? Yeah, b'fhéidir go gceannóidh mé rud éigin. Yeah, sure. Amharcfaidh mé air. Ah, tá tú ag fágáil mé i m'aonar arís. Tá mé ag amharc ar seomra, seomra luí. Fágtha. Cé mar atá? Tá tú ag amharc go maith. Iontach dathach. Muid ag caint faoi Caitlín Maude, bean Nuala, máthair s'aige ó Bhuel, cá bhfuil sí ó? Cá bhfuil sí ó? Cá bhfuil do mhamaí ó? Conamara. Conamara, cén áit i gConamara? Trabane would be her her Trabane, sin uh, way out. Oh, Indreabhán. Oh, don't talk to me. But her her mother's people are from Carroll. Ó, an Cheathrú Rua. Tá an Ghaeilge istigh ansin áit éigin. Tá sé agam. Because I can understand, but I don't speak. Sin é, sin é. Ah. And I don't, not confident enough to. Ah, b'é sin. Rachaidh muid amach ag ól oíche éigin. Ag ól! Cúpla jug agus beidh níos mó muinín agat. Cad é cad é muid chun amharc. Fáilte an scéal gach duine. Seo an biachlár den an bia an bhialann is fearr i Monaghan. Yep. Gan Gaeilge ar bith. Sin an library, sin an áit beag anseo. Oh jeez, oh, agus sin an sin é ansin Porky's. Well, Squealing Pig, cuireann an chuid is mó daoine an an teach tábhairne thíos staighre ná Squealing Pig. Yeah. But bia an bhialann Porky's but níl a fhios agam nuair a smaoiním faoi Porky's smaoiním faoi scannán a bhí ann Bhí mise anseo le haghaidh French cóisir de mo chuid de mo chara. Aye, cad é mar bhí sé? Go deas. Bhí anseo sa léir. Yeah, fuair muid like proper like cúrsa, trí chúrsa béile so bhí ormsa like 30 euro a íoc agus bhí mé like ah! But bhí sé iontach deas, bhain mé sult as. But ansin tar éis ní raibh aon airgead agam le haghaidh na deochanna. Alright. So cad é, sure, thig linn, an bhfuil aon saghas rud go thig linn Roinnt. roinnt lena chéile, saghas, you know, starter nó rud éigin? Cad é atá anseo? Sin an am dearfach go Feiceann tú sin, feiceann tú seo, Porky's sharing board for two. Jeez, sábháil, beidh muid marbh tar éis sin. Chicken wings, garlic bread. Deep fried brie is garlic mushrooms. Brie? Cáis atá ann agus. Cá tá cuireann tú crumbs, bread crumbs air agus then cuireann tú é sa deep fat fryer nó something. Tá sé galánta. Níl sé go bhfuil sé go maith do do chorp. Ná ní dóigh liomsa go Tá sé mbeadh. go maith, like, you know. Sure rachaidh muid le é. Bhfuil muid triail as? Le haghaidh an craic? Sure, le haghaidh an craic. Don Ghaeilge. Ní bheidh muid in ann caint muna má tá muid ag. Cad cad a thig linn a dhéanamh ná thig linn like just labhairt faoin nGaeilge, cad é an focal to review. The review. Review. Aye, so Cosúil le Ratatouille. Ah, review, review. Cosúil le Ratatouille. Aye, bheidh muid ag caint faoin faoin mbiachlár anseo. Thig linn sin a dhéanamh, alright. Oh. Thar ansin. Tusa an ndearna sin? No, sílim go bhfuil sé an taobh eile. Alright, ceart go leor. Sin An leanbh. sibéal ag Tá an sibéal ag dul ar mire. scriosadh na háite. Cosúil leis an an leanbh ó The Incredibles, ar bhfaca tú é? Feicim sa sibéal tá tá casúr ina lámh aici, tá hammer aici. Hammer, oh! Cosúil le Godzilla. Feicim sa chainsaw chomh maith ansin. Yeah. Actually just lá éigin eile. Sin é, sa teach sin, yeah. Beidh siad ag oil na Gardaí cúpla nóiméad. Muintir na Gardaí agus muintir na Spáinne sin, an tuismitheoirí tech. Sé dul chuig an Seapáin anois. Cad é do bharúil? Bhfuil muid triail as sin? Yeah. So caithfidh mé amharc ar mo fón agus an fheiceáil. Níl seo uainn. Ó, fuair mé leantóir. Caithfidh mé amharc. Ag amharc ar an. Caithfidh mé, caithfidh mé fháil amach an bhfuil, ó, is as Éire é. Ar bhfuair, ar bhfuair sí mise ón, ó mo chuid shout-outs agam féin? No, ní raibh. Is mór an trua é. No, ní hé go bhfuair tú. No, just mar go bhfuil mé dathúil. Bhuel, tarlaíonn sin domsa i gcónaí. You know, just go fear a bhfuil ródhathúil. Tá sé ródhathúil, sin é go díreach. Níl fhios agam. An raibh bean singil ar bith fágtha i mBun an Inbhir an bhliain seo agus tusa ann? Sin ceist. Ní raibh. Caithfidh muid ceist. Ní raibh. Actually, briseadh mo chroí an bhliain seo caite. No, no, an samhradh seo. Actually, rud a thig liomsa labhairt faoi, chuaigh mé ar ais ar Tinder inné. Yeah, yeah. Faoi 18, faoi 18, chuaigh mé ar ais ar Tinder. Bhí mé ag labhairt le cailíní nár labhair mé ar feadh bliain. Bhí mé kind of like just Tá mé single! Tá mé tá mé ag tosú ar an áit a d'fhág mé iad agus tá sé just completely ceart go leor leis. Sé go dona like thig leat Tá tú róchosúil liom féin. Thig leat a fháil is like oh cá bhfuil sé? You matched with Faye on the 31st of the 10th, 2014. Just ag tosú ansin agus tá sé uilig ceart go leor leis. So Cén scéal do ní mná single amach ansin tá mé ar Tinder. Tá bhfuil seo tá cúpla cailín eile le bheith ag teacht isteach anseo ag a sé a chlog. Gilsons, bhfuil siadsan, bhfuil aithne agat orthu siúd ag Coláiste Oiriall? Bhfuil siad níos óige ná mise? Tara agus Tara, aois, Rosa, Rosa. An ndéanann ise kind of sean-nós agus an cláirseach? Yeah, tá aithne agam. Yeah, yeah. Tá sise Go iontach deas aici. An bhfuil, bhfuil. Tá sí ag teacht isteach ag an am seo. So, cad é an scéal? An gheobhaidh muid rud éigin? Yeah. Jeez, beidh muid friggin'. Bhuel, tú cinnte, bhfuil muid triail as an rud seo? Yeah, ní dóigh liom. Gheobhaidh muid Níl sé ach starter, so ní dóigh liomsa go mbeidh sé an iomarca bia. Oh jeez, gheobhaidh muid bás. Ok, bhuel sure, cuirfidh muid, nuair a tagann Nuala nó Shane an treo seo, cuirfidh muid ceist orthu fá choinne rud éigin. Thig linn fanacht ar an líne. Briseadh na rialacha uilig, just Well, no. déanfaidh muid, déanfaidh muid é ag dtí an deireadh. 24 uair. Bhí Julian de Spáinn, athair ag Sibéal, bhí seisean ar an, go bhfios domh, bhí seisean ar an rud thar an oíche uilig. Bhí mise, tháinig, d'amharc mise air agus bhí sé ar thart fá 11 a chlog san oíche, but bhí sé ag dul ar aghaidh tríd an oíche. Sílim gur chríochnaigh sé ag a sé a chlog. Ag labhairt sé féin agus, bhfuil bhfuil aithne agat ar mo dhuine ó Chontae Mhuineacháin, Conchúr Mac Lochlainn? Ar chas tú riamh leis, no? No. Ah, no, tá sé Conor imithe McLaughlin. yeah. No, Bhí níl máthair aithne s'aige agam mar air. mhúinteoir scoil sa Chlachar. Tá sé imithe as Muineachán cúpla bliain anois but píosa craic Conor. Bíonn sé ar Raidió na Gaeltachta amantaí ag déanamh saghas commentary ar an rugbaí, tá sé an-tugtha don rugbaí. Cén t-am atá an cluiche sacair ar siúl inniu? Níl dúil ar bith agam san Ah, spórt. stop, bhuel mate. But here, gheobhaidh mé suas é. An dtig linn ordú a dhéanamh? Féidir linn just é a fháil anseo? Yes. Yeah. Ordú, oh no, Jesus Christ, tá mé ag smaoineamh i nGaeilge, nach raibh mé ach i mBéarla. Abair ó. Football today. Ah, Dia dhuit. Bhfuil Gaeilge agat? Píosa beag? Ah, ceart go leor, ceart go leor. Just don bheirt againn ba mhaith linn an bord do bheirt. Sin ceart go leor, tá muid chun. An bord do bheirt. Yeah. Sin é. Sin é. Sin é. Bhuel, it's a. Dia duit, a rá. Bhuel, Dia Ag an idirlíon. Cad is ainm Ag na mílte. Is mise Emma. Emma, maith thú. Emma cé? Emma Ní Chionnaith. Emma Ní Chionnaith. All right, okay. Ar tusa sa Ghaeltacht? Ní raibh tú riamh? No, ná thaitníonn liom ag. Ní maith leat Gaeilge? No, ní maith. Cá bhfuil tú, cá bhfuil tú i do chónaí? Cá bhfuil cónaí? I Muineachán i Ballinode. Ballinode. Ah. Sin é. All right, slán. Róneirbhíseach. Kind of rith sí amach go gasta ansin. Dúlaing sí isteach anseo, b'fhéidir. Sílim go ndearna sí an dearmad go raibh muid ag teacht isteach. Tá sé cuma an píosa craic. Sin é, we generate an Ghaeilge. An tá Éilish ag iarraidh amharc ar. Aye, rinne muid starting or yeah the board, an board sin. Board. Yeah. Uh, so sin é. Sin é, muid ag fáil bia. Yeah, tá muid ag súil leis. Cad é an Ghaeilge ar scaoileann tuig? Bhí mé ag smaoineamh sin an muc. Scracáil, scracáil, scracáil. Ah, gheobhaidh mé téarma.ie. Yeah, well tá sin Rud gur d'athraigh sé ó focal.ie go dtí téarma.ie. Sin yeah. Yeah, níl a fhios agam go dtuigim. Yeah, níl 'fhios agam cén fáth. Ná, is cuma. Téarma, ó, brón orm, téarma, nó ní téarma, téarma, téarma.ie. Fadhb le mo ríomhaire. Scaoileann. B'fhéidir just scaoil. Aye, níl sin riamh, cad é an Sain. Matamaitic. Nó sin mat. Cén scaoil a bhfuil Cén scaoil a bhfuil ar mata? Scréachá Scréachaíl. So b'fhéidir an muc. Scréachaíleacha. Scréacháilte, meas tú? Nó níl aon T ann. Screachaíola? Nó Scréachaíola? Scréachaíola. Caithfidh go bhfuil duine éigin. Má tá duine amuigh ansin, cuir téacs ag Seán Ó Murchú ag 0, Ó, Ó 8, Murchú! 6. Tá tú mar Ó Murchú anois. Cén fáth? Bhí mé i gcónaí mar Ó Murchú. Cad é? No, dúirt sé go raibh tú mar Ó Murchadha. No, but fuaimíonn sé Ó Murchú but scríobhann tú é mar Ó Ó. An scríobhann? Yeah. Fuaimíonn sé mar Ó Murchú? Yeah, má feiceann tú A D H, like cén dóigh a litríonn tusa ag glanadh? Tá pointe agat. G L A N N nó rud éigin A N A D H. So U sound ann. But cuireann tú an A mar gheall ar saghas mar chuireann tú an O ann, cuireann tú an A ann ag an deireadh. See, tosú leis na ainm nua ag briseadh na Yeah, sin é, sílim go bhfuil mé just rómhaith don Ghaeilge. Sin sin maith go leor. Foghlaimíonn tú rud éigin nua achan lá. Eh? Foghlaimíonn tú. Oh, tá tuirse orm. See, tá mise anseo ag labhairt Gaeilge ar son na Gaeil óg go uilig thart fán tíre agus ba cheart domsa a bheith ag déanamh m'obair bhaile. Ná bí i dtrioblóid, níl mé ag An thig liomsa just ná, ní dhearna mé m'obair bhaile mar bhí mé róghnóthach ag déanamh comhrá Tá obair sin le do an phríomhoide, Brendan Ó Dufaigh, cad é mar Ní bheidh sé sásta leis sin. Nach mbeidh sé sásta leis sin? No, ní bheidh. Staidéar, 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 staidéar. It's like, ní, tá, níl, níl fiú an am agam chun m'obair bhaile a chríochnú, déan dearmad ar an staidéar. Ná, geez, níl sé éasca. Aye, sin just an banna, though, glacann sé, ní an iomarca, but just glacann sé an chuid sin am ba cheart go mbeinnse ag caitheamh ar staidéar. Cad a thig leat a dhéanamh? Sin rap. Cén t-ábhar is fearr leat ag an scoil? Ceol. Ceol, sin éasca. Dar ndóigh, dar ndóigh. Is ábhar éasca é agus just tá múinteoir eile iontach deas. Nuala, sin sin yeah. Agus cad é faoi. Agus tá tá like spéis iontach, ní aisteach but just suimiúil aici ins an ceol like like you know foghlaim bíonn bíonn suim aici i Mozart agus Berlioz and like caithfidh sí foghlaim faoi but then tá suim aici i like Foo Fighters agus System of a Down uh, rudaí uilig mar sin freisin. Tá mo dheirfiúr ag lorg amhrán uainn. Amhrán ó dhuine agaibh le bhur dtoil. Yeah. Well Daithí an fear leis atá mar amhránaí. B'fhéidir Seán má chuirimse tusa thíos kinda beat cosúil le and then déanfaidh mise rap. Má chuireann tusa beat agus déanfaidh mise rap faoi. Tá, rinne duine éigin leagan de cad é Báidín Fheilimí. Báidín Fheilimí. Ó, sin an fear, fear dubh anois, d'athraigh siad é. No, d'athraigh siad é. Deireann siad fear dubh anois? Yeah. Shíl mise gur fear gorm i gcónaí a bhí ann. No, bhí sé, but bhí, dúirt múinteoir liom gur d'athraigh siad é. But inis tú seo, mise, bímse ag éisteacht le, what do you call it, cé sin, I mean, uh, Cad é nach bhfuil dul ar aghaidh? Internet connection low. Súil agam go bhfuil muidne fós ann. Bhfuil? Tá muid fós anseo. Tá muid fós anseo but níl idirlíon Yeah, tá rud ag tá fadhb ann ó thaobh idirlíon. Ní thuigim. B'fhéidir gur bhain an fáil tríd ar aon Ach here, cad é faoi tú ag caint faoin gceol. Mise anois lán den am, go háirithe san oíche, thart fá tar éis 10 a chlog, 11 a chlog, éistím le rud ar Lyric FM, The Blue of the Night. Agus bíonn saghas ceol, amantaí saghas bluesy, jazzy, saghas difriúil, rudaí. I was ag smaoineamh ar like tá rud darb ainm just like calm down music, it's kind of ceol mall agus B'fhéidir, yeah, ní bheadh sé you know, ní bheadh tú i do chodladh agus then léim tú suas ag rá cad a tharla ansin, but the blue of the night, but tá stíl ag baint leis, yeah, but amantaí tá sé, Ní bheidh sé cosúil le na gormacha a bhíonn anseo i Muineachán. No, ní dóigh liom é. Braitheann, no, no, but tá sé go maith, éistim le seisean agus éistim le John Kelly amanta. So bím ag éisteacht le saghas. Riamh níl Raidió Rí-Rá. Oh yeah, éistim leo siúd. Tagann siad chuig an Ghaeltacht achan lá. Achan achan bhliain agus i gcónaí cuireann siad ceist ag agus má freagraíonn tú an ceist faigheann tú rudaí saor in aisce agus i gcónaí bíonn na freagraí agam mar tagann siad an méid sin ama so bhí mise just like oh rudaí saor. Na ceisteanna céanna? Yeah tá ceist cosúil le cé mhéad daoine ar ar a labhraíonn i nGaeilge? Oh yes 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 yeah. Bhuel ní a labhraíonn but atá in ann Gaeilge a labhairt yeah go Gaeilge acu. Yeah sin Niamh tá Niamh ag obair liomsa ag Conradh na Gaeilge Niamh Róinín agus cé eile sin Niamh yeah Niamh de ghnáth bíonn go hard. Is agam just bhí bhí blas deas acu uilig agus bhí siad dathúil. Agus labhair labhair ach labhair siad Gaeilge agus sin an pointe is tábhachtaí. A Bhrenda, thig leat a rá le Niamh agus siadsan anois go bhfuil fear anseo go bhfuil spéis aige i Niamh amháin nó beirt acu nó go dtí duine amháin? Uilig, uilig. Oh right, okay. Okay, right, okay. 0, 8, 7, 3, 0, 0, 1, 4, 9, 5. Tá go maith. Daithí Ó Murchú. Chuala mé is maith le fir óga, so níl 's agam. Tá mé magadh. Agus tá mo ghruaig chomh dona. Tá sé go maith. Ó, Ings Chríost. So tá mé ag súil leis an giota bia anois. Agus mise amuigh ag cleachtadh coirp ar maidin agus anois ag ithe friggin. Anois tá sé ag goil béile? Á, Seán. Bacáin Thréig tú tú ghearróga. féin. De, ó mo chroí. So cá, cad é an scéal leis an bloody idirlíon? Go bhfuil fadhb ann. An dóigh leat? Feicfidh mé arís cad é an scéal anseo. Trying to reconnect. Uh, yeah, agus tá, bhfuil idirlíon agat ansin ar do cheannsa? Uh, 3G, just. Tá sé agat? Aye, níl mé leis an Wi-Fi. No, tá sé ag obair anseo. Yeah. So, tá sé giota beag ag obair. It's mall. Déan déan refresh air, just ionas go bhfeiceann tú. Yeah. Oh, fuair muid Snapchat go n-éirí an t-ádh leat. All right. Sin é. Cé hé sin? Cara de mo chuid as Baile Átha Cliath, fuair muid Snapchat ansin. Sin é Seán, beidh tú See, caithfidh muid éacht a fháil isteach i See, má tá rud ag rith, má rud ag obair Gaeilge agatsa? Giota beag. Giota beag, Giota beag, sin níos fearr ná rud ar bith. Súil leis seo, yeah. Cad is ainm duitse? Ailbhe Ní Bhaoill. Ailbhe? Ailbhe Ní Bhaoill. Ní Bhaoill, ok. Maith thú, Ailbhe, agus caithfidh tú Dia dhuit a rá ar an idirlíon, tá muid ar an idirlíon anois. Na mílte, na mílte. Cá bhfuil do chónaí, Ailbhe? Cluain Tiobraid. Huh? Cluain Tiobraid. Cluain Tiobraid, yeah. Yeah. Muin Bóthar ansin. Conor McManus. Conor McManus. Oh, aye, an laoch mór. Yeah. Sin é. Tá, tá. Sin é. Slán, slán, slán. Bíonn achan ceann dóibh like, rith amach. Sin é. Agus goidé, tá mé tar éis teachtaireacht a fháil anseo, tá muid ar nós DJs anseo agus Yeah. agus textanna ag teacht isteach. Tá Fuair radio. rudaí ar ar Snapchat. Mise ag rá duine éigin gur mhaith leo go gcuirfimid scéal amach ansin go bhfuil iarracht á dhéanamh Gaelscoil nua a bhunú i dtuaisceart Bhaile Átha Cliath agus ba mhaith le daoine you know suim a chur, má tá suim agat rud, clárú ar suíomh gaelscoileanna.ie. mar is éacht iontach é dá mba rud é go bhfuil Gaelscoil nua againn thuas i dtuaisceart Bhaile Átha Cliath. So tá súil agam go bhfuil sin déanta agam mar gceart don éisteoir sin go raibh ag éisteacht linn agus go raibh maith agat as an teacht. Cibé teachtaireacht eile gur mhaith le daoine a chur chugainn tá go maith. 7. Más maith libh a rá, cuir scéal chugainn. B'fhéidir go thig linn like poll a dhéanamh. Sin ceart, díreach é. Nó thig leatsa seol tweet isteach ar Murphy ATD So, underscore. gach duine, níl 's agam an bhfuil sibh in aice. Seo an. Tá mé féin agus Daithí, tá muid anseo sa Squealing Pig agus tá muid tar éis bord, cad é, bord roinnte? Yeah, Bord roinnte. So tá meascán de rudaí againn, sicín, bacáin, brí, sin sórt cáis, agus arán saghas gairleog Seo brí? No, sin an brí, sin an rud sin. Ok, duit féin a bhaint as, baineann tú an-sult as. So. Thosaigh mé ansin cheana féin, just Oh yeah, thosaigh mise ag caint. Ah, sin é, beidh é nuair nach bhfuil tú ag amharc. So sin. Right, tosóidh muid. Right, tosóidh muid ag ithe agus ag caint lena chéile. So, má fhaighimid text arís, cad é mar tá sibh? Aye, fanfaimid ar aghaidh. Déarfainn go bhfuil, fanfaimid, fanfaimid, táimid go hoifigiúil le bheith ag críochnú ag an chlog. Rudaí ina mbreathnaíonn siad sin agus má tá éinne a bhí ar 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 theacht ar aghaidh, ar theacht ar aghaidh, Má tá sí ag obair inniu, b'fhéidir go mbeidh cead aici cúpla focal a rá linn, you know, tuigim go bhfuil sí ag obair. B'fhéidir go mbeidh ormsa fágáil roimh an am sin though, Oh right. chun dul abhaile mar Cén t-am? mo dheirfiúr isteach ag siúl ins an páirc. Tá Bróna ag siúl? Yeah. Oh, so seo Beidh sé ag obair. B'fhéidir go triail a bhaint as an bhrí. B'fhéidir nó thosaigh mé ar an sicín. Cad é mar tá sé? Go deas. Iontach crunchy. Is agam an focal Gaeilge air. Aye, see, tá neart focal againn go bhfuil muid, Yeah. tá an bunstruchtúr againn i nGaeilge, but ó thaobh éagsúlacht focal, Aidiachtaí. tá tá neart. Ní aidiachtaí. Um, Déarfainn dún sin an brí ansin. Sin an an yeah. Níl 's agam a mhic, tá tú, cén aois thú anois? 17. 17 agus cha raibh brí agat. Ní raibh brí Cén agam. sórt saol a bhí agat? Ní fiú. Saol deas. Ná bac le drugaí nó le e-tags nó rud ar bith, sé brí an rud is fearr. Dar ndóigh. Bainfidh mé triail as. So sure an mbeidh tú baint as triail? Chuir mé sicín uilig thar mo mo Is lámha do mhéar. Yeah. Cosúil le tá mé cosúil le Sibéal Sibéal. Aye, tá Sibéal an-sásta. Níl 's agam cá bhfuil sé anois. Sílim go bhfuil sé ansin agus ar chúl, bheadh sé? No, duine Ná anois ag bogadh. Bhí sé. Amuigh ag cruthú trioblóid. Sin é. Sin é. Go. Anois seo tweet eile. Oh, Snapchat. Agus cad tá le rá acu? Best mate. Oh, d'athraigh siad ar ais ag an mBéarla. Sé go leor faoi tusa, Seán. Cad é mar tá tú? Cé tá níos dathúla, mé féin nó Dáithí? Right, can you do? An bhfuil eisean nó mise níos dathúla? Cad é an bharúil? Ag ithe. Sé deas, Seán? Sin mo taobh is fearr. Sé. Right, cuir mise. Oh, ah, no, here she is. Oh, turn Come on, bain triail as. Yeah, bain faoi. Nó rachaidh sé fuar. Beidh sé just 10 nóiméad de muid le ithe. Seo chun dul. Cad é an rud sin? Cén sórt rud é sin? Mince, an ea? An bhfuil tú triail as? Níor, go, ní go fóill. An an cáis ag dul achan áit. Ó, sé deas. So arís gach duine, tá muid ag déanamh bolscaireacht anseo ar son an Squealing Pig i mbialann i lár Mhuineacháin. Beidh Rith 2016 ag teacht tríd an bhaile anseo an mar chuid de Seachtain na Gaeilge an bhliain seo chugainn. So duine ar bith atá ar cuairt mar chuid de Rith, buail isteach anseo agus bain triail as an. Faigh an brí. Faigh an brí. agus an rud. Bhuail tú do chara Daithí Ó Muircheartaigh, gheobhaidh tú gach rud saor in aisce. Cuir é ar bia so I was like, well that's grand. And then just gave me agus ní raibh around. Ag an cumhacht san ord ag an bheidir. Hi, Andy. Hey, seo. Okay, yeah. Cos yeah, see, ní raibh mé really ag féachaint oraibh mar tá súil go bhfuair sibh bia so I was like, oh, tá this is not funny and then ní raibh féachaint ar mo mham and Cé seo ar an yeah. ríomhaire? Ní fhág. Sin tusa. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Beag, beag. Ok, yeah, go breá. So, nuair a théann tú isteach sa gcuntas, ba cheart go mbeadh an ceamara ann fós anyway don le teacht isteach. Yeah, kind of. Yeah. No, no, tá tú ceart go leor. B'fhéidir Yeah, ná bí buartha. Yeah, sure, seans go bhfeicfidh mé thú. Níl, ná bí buartha. Ok, beimid ag caint. Ok, ok, slán. Ceapann sé gur imigh an t-idirlíon rud éigin, so tá siad ag iarraidh just an reboot agus oscailt arís. So bhí sé rá más féidir dul ar aghaidh, but n'fheadar, just go bhfanfaimid. An bhfuil? Oh yeah, táimid beo an bhfuil? Sweet Tesco. Slán Nadine. Ó, sé plódaithe. An raibh an scuaine ag dul isteach an geata? Sure going to more spot park out of in just have long access to Bhí sé lán. Bhí gur páirceáil san áit eile? No, just gonna. Ah. Agus an sicín Chonac siad í ag siúl ar an FaceTime. Chonaic tú? Mama agus Aideen, chuireadar FaceTime. Oh, right. Sin an fáth nach raibh mé. Oh, Jane macaronis. Or in the car. Or in the car. Oh, you get you. Ah. Oh, yeah. Oh, piece of Lego. Piece of Lego. Oh, that's a chicken. Let's get a chicken. Lego chicken. Look. Cén dath fearr leat? Dath fearr leat? Is dá raibh dearg agat. Sea. Cén glas? Sin glas dearg. Cén Siren. Oh, that's the siren. So, I'm thinking about faoin siren. Yeah. Sicín faoin staighre. Tá sí teacht as a chéile. Sibéal, get that board sire. Get the board sire. Oh, hit sé. Sé, sire. Is sé cé tá tú san sire? Sea. podium. Anois tá an sicín ag glacadh leis an duais. An sicín is fearr ariamh. Sea. An sicín is fearr. Sicín is fearr ariamh. Bhí an déanamh eile nó Tesco amháin. Tesco amháin. Yeah. Cad é an mar sibéal? Beidh buíon dos na glasraí. Bhí cáis agat. Bhí sin go maith. Thosaigh sí ag screadaíl mar gheall ar rud éigin, iompaigh mo ghuthán uaithi. So chonac na leaids í ag béicigh, like níor chualadar í, but bhíodar ag gáirí. Agus, ó, na daoine, na daoine. Agus bhí cúpla n'fheadar cad é an Ghaeilge. Chuala mé iad ag ardú bord do bheirt. Bhí mé ag rá, ó, bhí siad ann ar feadh leathuair an chloig eile ar a laghad. Níor thugas faoi ndeara. Faoi ndeara. Go dtí go raibh imithe. Sé tar éis dul beagáinín fuinniúil. Ní fearr? Sea. Bhí sé an-mhaith, bhí sé ag bualadh bos ar an bhfón agus dhein sí lámha suas nuair a dúirt mé lámha suas. So tá siad ar fad ag ceapadh anois thíos sa Daingean go bhfuil sí an-chliste. Dócha go bhfuil. Tá an léine sin ag éirí ró-bheag chomh maith anois, ceapaim. Na muinchillí. Cinntiú i gcónaí ar na muinchillí. Cad é chuala tusa rud éigin? Cheapas gur chuala rud éigin. Ar nós eochracha. Cad tá sa chistin? Cad tá sa chistin? Ó yeah, bhris sí an ceangal san. Is dócha go bhfuil sé lán. Chuig ceann fén gclog. Cad é an duine sin? An mbrisfidh tú é? An mbrisfidh tú é? Bhí sí ag déanamh aghaidheanna ag fear bocht ag an mbord in aice linn nuair a bhíomar istigh sa chaife liom. Bhí sí ag tógaint amach a gob agus ag rá. Is rath in it. Right, Is fearr. Yeah. Bhí mé ag ró dhéanach. Bhí mé ag ró dhéanach. Stop sé. 4. Yeah. Tá sibh. Cuma air go bhfuil Fuaireas cúpla téacs ag an am gcéanna ó Google arís. Siar in am. Hi. Good. Good. Yeah, the crow. Wow. Bus dineasár. Sin tusa agus sin Lucinda. Ah. Oh, an dinosaur again. Oh. An-suimiúil. Oh, ow. Oh. Cúpla sléibh. Leis an cearca. Leis. Siúcra a bhí na glasraí. Sin é anois. Ceapaim é. Oh, yeah. I have a feeling b'fhéidir, I don't know, b'fhéidir go dtiocfaidh sé amach le arán or something like that. Mom sending a bag of spots anyway. Prátaí. Huh? Prátaí. Prátaí. Nuair tú ar ais sa nós atá tú ina. Well. Sé deacair liom féin, you know, nach bhfuil aon duine sásta liom. Can bhfuil Conor anseo go dtí? Nós agat. Steamer Conor anseo go dtí deireadh seachtaine. Yeah, so bheadh sé, bheadh sé go dtí an Satharn. Um, unless, unless má théann sé síos agus like, then the evening, Yeah. evening like. So, sin Yeah. an fáth is gur, you know, gur smaoineamh é. Dúirt mé an CT athair. Well, just like we're much below that. But No, not be going beidh sé gas, mar deir tú, ní raibh sean dul eile in áit ar feadh an oíche sin, so. I mean, she brought Conor freisin, so she can. Practical. B'fhéidir le lánúin eile féach isteach agus rá conas a shocraíonn siad sna rudaí mar sin. Cosúil le triail a bhaint as an teas in gcónaí. Teas nó seomra baile. Sin fáth go dtí Sea, is teas ann. Níos na sceisiú na bráillíní a bhíonn teacht ar fad Conor. You're gonna see go dtí oíche Aoine. And then tar éis sin chuir sé go maith idir rá ó b'fhéidir go dtiocfaidh sé Dé Domhnaigh so n'fheadar bhfuil sé trim a dhóthain. Tá an bráillín ar aon nós, b'fhéidir an clúdach duvet, b'fhéidir nach mbeadh sé fós, but seans go bhfuil ceann eile timpeall. Ní bheadh ceann ag teastáil, b'fhéidir ag teastáil bráillín freisin. Cén t-am ar ith tú lón ar ith tú 3 ar mhaith leat rud éigin beag le hithe anois? Bheadh deas. Banana b'fhéidir? Mura chaith tú iad ní bheadh ar tú do Mar bhuaigh Baile Átha Cliath! Yay! Yay! An Maria deis ar an seachtaine agus an suíochán agus an dá rud a dhéanamh. N'fheadar? Níl suim acu i rudaí mar sin. Ó, an tuirse ortsa! A Mhéabh. Bhfuil? Cé bhfuil a lán siúcra ins na prúiníní? Aon rud eile seachas banana. Níl Tá síneadh againn aimsir na bliana. Tarraingíonn siar na oifigí an mhall. An chúramach. Is dul sásta dul chomh fada leis an mata chun an chéad phíosa eile a fháil. Roghnaigh písín beag eile. Ba mhaith liom suí síos chomh maith más féidir. Ceart go leor. Bhí cead agam. Beidh tú ithe díreach anois. And that's really that's cute. Okay. Tosú ag a 5. Mé. Sé ceathrú chun. Ithe banana. Eile? Ná bac leis an gcraiceann. Ná, ok. An píosa seo ró-bheag, an ea? Sé sin an-mhór. Ith píosaí beaga de. Ná cuir an rud ar fad i do bhéal. Níl sé sin taitneamhach, an bhfuil? Lig sí féin straoi ar maidin agus bhí saghas lid reaction aici. So lig sí straoi agus in like soicind ina dhiaidh tá sé ar nós gur ardaigh a cosa as an urlár agus thit sí ar a tóin like leis an fórsa. Nach bhfuil sé sin an-mhór i do bhéal? Ah, tóg an písín beag ar dtús. Tá sí ag éirí mífhoighneach leis na píosaí. Thóg sí cuid. Ah, ah, ah! Níl cead agat é sin a dhéanamh. Níl cead agat é sin a dhéanamh. Níl spás fiú. Cuir banana orm anois. Banana. Ceart go leor, tá muid suas go dtí mo ríomhaire féin. Is deacair go aon duine ag teagmháil a dhéanamh le ríomhphost mar gheall ar an gcód sin. Uh-oh. Tá sí ag teacht. First ceann amháin ar like thairis na riteoga sí raibh mé anois but bhí sí you know just been really there. Yeah, caithfidh mé a chur amach. Caithfidh mé a chur amach. That's gross, yeah. Ní réidir go Sea. Ná fan go bhfeicfidh mé, cuirfidh mé Larkin ag rá go bhfuil muid anseo. Hi Seán! Hello! Hi! Tá muid ar ais arís! So, thig linn Arís, nó seo Muineachán na Gaeilge, so tá beirt chailín anseo ó Ghaelscoil Oiriall. Tara anseo agus Rossa, an deireann tú Rossa nó? Rossa. Rossa, sin é. So Rossa Nic Giolla. So tá muid anseo arís, ar ais sa Squealing Pig. Míle buíochas do gach duine sa Squealing Pig. Agus tá muid just anseo chun cúpla just caint faoi an saol agus gach rud. Mar sin, agus dála an scéil, tá muid ag súil go mbeidh, go dtiocfaidh Amy Ní Chuinneagáin a bhí ar an chlár Pioctúir Ride, tá sise chun teacht isteach chun cúpla focal a rá, tá sí mar freastalaí, mar fhreastalaí anseo, so tá sise chun cúpla focal a rá linn chomh maith. An-mhaith. Go raibh míle maith agaibh, chailíní. Brenda, ar mhaith leat a rá leo faoi cad tá ag dul ar aghaidh againn? Ó thaobh Yeah, um, comhrá 15, um, so seo an tríú bliain agus táimid ag iarraidh um, curiarracht domhanda a bhaint amach don comhrá Gaeilge is faide riamh. So um, is saghas uh, comhrá relay atá i gceist agus tá sé ag dul ar aghaidh don tseachtain ar fad agus gach uair a chloig bíonn grúpaí difriúla ag ag comhrá ar an ar an hangout seo agus cuireann siad nuair a stopann siadsan tógann grúpa eile ar aghaidh an comhrá so tá sé iontach tá grúpaí ag glacadh páirte timpeall na hÉireann ar fad agus thar lear chomh maith so beidh Scoil na Gaeilge Sydney, beidh siadsan ag teacht isteach ag a naoi a chlog maidin amárach. Bhí grúpaí as Ceanada agus Meiriceá agus timpeall na hEorpa chomh maith. So sin an príomhrud mar gheall air is dócha, Seán, nach ea? Go bhfuil an oiread sin grúpaí ag teacht le chéile i gcomhair rud mór amháin. Bhfuil sibh ann fós? Cé eile a bhí ann? Bhí daoine ó bhí daoine ó Canada agus daoine eile, well, just achan áit sa tír, well, sa domhan. So sin é ní bhaineann siad amháin just you know, thig leat é a labhairt áit áit ar bith. So sure, is féidir linne leanúint ar aghaidh. Cad é mar dála an scéil, cad é mar tá Sibéal? Ó, tá sí, yeah, tá sí go maith. Bhí sí beagáinín cantalach ansan ar feadh tamaill ach fuair sí buidéal so níos fearr anois. An réalt is óige ar Chomhrá 15. Sin iontach deas. B'fhéidir go bhfeicfidh sibh í ar ball, tá sí lena deaid anois fé láthair but b'fhéidir go bhfeicfidh sibh í. B'fhéidir. Yeah, b'fhéidir má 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 fhanann an ceangal idirlín is dócha b'fhéidir go mbeidh sibh ann go dtí a 7 a chlog, an mbeadh sin ceart go leor? Cé atá ag teacht isteach ag a 7? Coláiste na Tríonóide agus beidh siadsan ann, tá siad ag déanamh an oíche dúinn mar tá sé an-dheacair grúpaí a fháil i lár na hoíche so tá na mic léinn tríú leibhéal ag cabhrú leis sin. So tá siad ag déanamh óna 7 anocht go dtí a 8 a chlog amárach. Beidh siad scriosta. Ó mo Dhia! Yeah. Ó ní dhéanfaidh mise sin. Sin cad os do chomhair agus sibh ag an ollscoil. Bhuel, sure, leanfaidh muid ar aghaidh ach tá súil agam go mbeidh Amy isteach againn chomh maith. So, leanfaidh muid ar aghaidh. Múchfaidh mé mo cheamara, Seán, ach beidh mé fós anseo má tá aon cabhair ag teastáil, ok? Tá go maith agus cuirfidh mé téacs chugat má fadhb má tá fadhb ar bith againn ó thaobh an an idirlín de. Ok, go maith. All right, Coimeádfaidh mé súil amach go maith. Ok, slán. All right, Go n-éirí libh, go raibh míle maith agaibh arís. Slán, slán. Cad a dhéanann sí anois? Just déanann sí leanann sí ar aghaidh lena shaol. Sin é, tá sí. So Brenda, oibríonn Brenda i Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge agus muidne as Ciarraí í agus tá sí pósta, a fear céile is Gaeilgeoir é chomh maith so tá sí ag tógáil a páiste trí Ghaeilge. Sibéal, ní ainm a feiceann tú an Bhfuil sí cloiste agatsa? Níl ach an Sibéal amháin romhat. Yeah, like an dheirfiúr Renee Josh, duine ón bhaile. Yeah. Agus ainm deas, eh? Cíosa Jane Roicis agus Sibéal. Sibéal. Yeah. Bhí muid ag caint níos luaithe faoi ainm eile, bhí cónaí ormsa i gConamara agus bhí is cuimhin liom buachaill óg a bhí ansin agus an. chéad ainm a bhí aige ná Mac Dara. Oh, tá. Maith leat é, maith leat é mar ainm, Mac Dara. Tá sé mar like Dara ainm, like. Yeah, is beag. But má smaoiníonn tú faoi Mac, tá McCartan mar ainm coitianta go leor anseo, you know, leis an naomh anseo, like, you know. So tá achan duine mise Seán Ó Murchú ach na mná seo mar dúirt mé beirt cheoltóir ní amháin is beirt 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 bhean beirt daoine ón cheantar but dar ndóigh tá saghas clú is cáil orthu anois agus ó thaobh ceoil de. Bhí muid ag dul tríd bhí muid ag dul tríd sean grianghrafanna ansin de de oíche Oriel a bhí anseo b'fhéidir dhá nó trí bhliain ó shin. So más maith le duine éigin amharc ar leathanach Facebook de Mhuineachán ag Gaeilge téigh siar agus feicfidh tú na mná seo. Tá sé greannmhar, tá mise ag iarraidh cur chun cinn sibh. Tá muid ag iarraidh. So right, inis tú seo rud éigin, bhí muid ag caint chomh maith níos luaithe faoi Fleadh Cheoil na hÉireann. An raibh sibh ann i mbliana? Bhí. Sligeach. Bhí sin an darna bhliain i Sligeach. Bhuel, uimhir a haon, ar cad é mar a shíl tú faoin Fleadh Cheoil a bheith i Sligeach? Bhí, cá raibh sé roimhe sin? Doire? Doire. So, cén áit is fearr, Doire nó Sligeach? Sligeach. Sligeach. Níor thaitin Doire linn ar chor ar bith. Bhí sé rómhór mar bhí gach rud like rudaí anseo ansin rudaí ansin agus caithfidh tú taisteal agus ní raibh Doire fosta agus just bhí ní raibh in ann aon ní a aimsiú agus Sligeach tá gach rud i bhfad níos Yeah, tá tá Sligeach liom. Gach rud a aimsiú agus bhí eolas Bhí aithne ar gach duine agus gach rud i Sligeach so bhí sé ceart. Bhí sé níos fearr i Sligeach. Aha. Agus cad é faoi, bhuel cad é faoin chraic ar aon nós i Sligeach? Ó bhí sé iontach, fuair muid abhaile ag b'fhéidir ceathair a chlog sa maidin nó rud Yeah, ceathair a chlog sa maidin bhí sé Sin ag an maith. Agus agus bhí le comórtaisí againn an chéad lá eile ach píosa craic. Chuaigh muid síos ar an Déardaoin agus bhí muid amach an oíche sin, bhí comórtaisí againn an lá ina dhiaidh sin. Right. Tháinig muid abhaile ar, cén t-am a tháinig muid abhaile ar oíche Well, Déardaoin? an oíche Déardaoin, ní raibh mé, bhí muid ag Sligeach like an oíche sin ag like haon déag a chlog Yeah. or éigin agus bhí muid ag an teach Díreach eh, amach. chun ár ár rudaí a chur sa teach ansin chuaigh muid amach agus fuair muid abhaile ag like leath i ndiaidh a trí nó rud. Agus ansin bhí muid suas an maidin sin chun téigh na comórtaisí agus ansin bhuaigh an bheirt againn na comórtaisí ar an Aoine agus ansin chuaigh muid amach oíche Dé hAoine ar feadh tamaill agus ansin bhí comórtaisí where were comórtaisí ar Bhí mé comórtas bean chéile againn ar an Satharn. comórtas bean no bhí sin Oh, Yeah, right. bhí sin ar an Satharn. agus um, bhí sin ceart go leor. Chuaigh muid amach ar oíche Sathairn Agus ní tháinig muid ní abhaile. níor tháinig muid abhaile. Níor tháinig Mar sibh tá abhaile. craic maith, níl a lán, like na oíche is na oíche. Let's call me mommy is daddy, what doesn't with daddy? Well bhí daddy Bhí sé amach. Um, well, níor mhamaí amach le like Ní mar chuaigh sé amach leo, Right. ní dheachaigh sé amach go raibh tamall mar ní níor níor thaitnigh sé leis. Agus oíche Dé Sathairn ní bhíonn siad ag ceol ar chor ar bith, bíonn gach duine ag obair agus bíonn siad. Ah. Mar like tá sé sin ard agus níl sé ródheas. Yeah, téann daoine thar fóir. Yeah. Yeah. Tá sé yeah, tá sé Daniel, daoine thar fóir. Ach bhí ach bhí sé maith ach ní raibh an ceol is an bhí like bhí sé cúpla ceol ach ní raibh go leor seisiún. Sin le fiú Sin an bhfuil sé maith. Ach Tá toradh maith thíos staighre, caithfidh go bhfuil rud éigin dul ar aghaidh go maith sa rugbaí agus nach sílim níos déanaí tá an sacar ag dul ar aghaidh. Agus an bhfuair sibh an suim sa cheol? Níl aithne, tá just aithne giota beag ar Dhaidí, bhí mé ag caint le do mham ansin le déanaí. So, an é ó do bheirt thuismitheoir nó ab é just duine amháin nó an é duine éigin eile taobh amuigh den chlann? Bhuel, ní dhearna aon duine dár thuismitheoirí an ceol traidisiúnta ach rinne mo mhamaí an ceol clasaiceach agus tá céim aici sa cheol agus is stiúrthóir ceoil aici agus pianó agus ceol. Ceol clasaiceach, snagcheol, ceoldrámaí, ceol ar stáitse. Seinneann sí an pianó freisin. Agus, bhuel, ní bhfuair muid a lán ceol amuigh, she just. Sheinn Daddy an guitar. Ach taitníonn sé leis. Taitníonn sé ag damhsa. Oh, right, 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 right. Taitníonn sé leis. Is, you know, agus tugann sé, glacann sé muid chuig na cleachtaí agus rudaí, an cleachtaí. Agus duine de do thuismitheoirí, duine ar thaitin amhránaíocht leo nó aon rud mar sin de? Aintín? Yeah, bhí bhí sí aintín ar an taobh eile. Déanann sí amhránaíocht opera, but. Yeah, bhí sí ach ní Amhránaíocht opera, sí Agus is bhí siad as sin maith ach tá tú in ann but tá sort an ceol agus an amhránaíocht go ginearálta agus tá tú in ann ceol traidisiúnta a phiocadh suas. Yeah, An amhrán. Thosaigh muid amach leis an ceol traidisiúnta mar gheall ar Eithne Vallely. Nuair a bhí mo mham ag fás aníos in Ard Mhacha bhí Eithne Vallely mar Ag cónaí i yeah, béal dorais. Bhí sí Díreach Na Valleleys uilig, yeah. Iontach ceolmhar. Tá, déanann siad gach rud. Yeah, tá siad thar, like, tá siad thar barr. Bhí grúpa anseo darbh ainm Reel to Reel, bhí ceann amháin dóibh is Vallely a bhí inti. Cé? You know, Vallely an sloinne a bhí uirthi. Oh, okay. Ní cuimhin liom cén ainm s'aige. B'fhéidir é, ba cuimhin liom. Yeah. Tá siad iontach maith ach fuair muid mar tá an Club Píobairí Ard Mhacha acu, eagraíonn siad é agus, bhuel, mar mar tá againn ar an Club Píobairí Ard Mhacha agus tá muid ansin, tá muid fós sa chlub seo tá seachtú An bliain. bhfuil sibhse in ann na píobaí a sheinnt? No, no, déanann tú, déanann An teideal atá ar yeah. an Iad fadó fadó agus. Éirí leat. No, déanann siad gach ar a lán ar sí ach ní Is cáil ar Chiarán Ó Duinnchín. Oh yeah, bhí sé mar mhúinteoir ag ar scoil. Oh right. Yeah, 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 he bhí is sé local, yeah. yeah. Sé cónaí sa Fhrainc anois, Yeah, yeah. sár bhliain ag múineadh i múineadh ansin bhog sé go Fhrainc. Oh right, okay. Tarlaíonn na rudaí sin? Yeah, tarlaíonn sin. Fhrainc. Well, tá sé rogha agaibh, you know, Fhrainc ó Ghaelscoil Ultan, ceart go leor, ceart go leor. Tá an sa Fhrainc, so. Yeah, sin é. Agus But, but, but even um, you know, ceann de na cailliúint is mó dúinne obviously mar mhúinteoir, but Tiarnán ceann de na daoine a athbhunaigh Féile Oiriall. Oh, So b'aoibhinn liom, yeah. you know, taithí s'aige ar ais anseo. Tá daoine óga, daoine maithe ansin ó thaobh Féile Oiriall, b'shin saghas, well bhí Fiddler Oriel, Fiddler Oriel ann ar dtús, saghas comórtas dírithe ar an bhfidil, agus then cuireadh níos leithne go mbeadh achan sórt ceol traidisiúnta ann agus féile a bhí ann ar bhí sé ann sna nóchaidí then cuireadh deireadh leis but thosaigh sé arís sna sos ann ar feadh bliain nó dhó but tá tá muid fós ag caint faoi é a chur ar siúl arís mar tá cloiseann tú daoine ag caint anois faoin Blues Festival anseo i Muineachán agus Yeah. ceol tíre, eh, ceol tíre ar Oh, ach you know Suim le leid agus ceol tíre mar tá sé deas you know Tá an méid ceoltóirí chomh tallann. Tá sé an Tá ar seo go bhfuil rud mhaith liom feiceáil. Nuair a chonaic mé go raibh rud ar siúl, tá sibhse ag plé san amhránaíocht, tá sin rud ar bhfuil ná tá sé ceart go leor. Ah, ceart. Rud a phléann leis an amhránaíocht, bhí rud ar dhul ar aghaidh ansin inné, you know, in aice le Dún Dealgan, Éigse Oiriall agus bhí ceol amhránaíocht ar don deireadh seachtaine ar fad. But b'aoibhinn liomsa idir Féile Oiriall go gcuideodh sé le rudaí ar nós, you know, chuala tú faoin Oireachtas. Yeah. Ba mhaith liomsa go mbeadh i bhfad níos mó daoine ón cheantar seo ag glacadh páirt sna comórtais sin. Goidé, comhrá beirte agus Yeah. na rudaí agus amhránaíocht agus An rudaí. rud ná níl aithne ag a lán daoine suas anseo faoin Oireachtas, Yeah. níl a fhios acu faoin Oireachtas mar déanann siad ba déanann siad Mar tá comórtas comhrá Gaeilge ann sa Fleadh agus rud a chuir an bheirt againn isteach air. So tá cara agam ag obair le éinne ó Oireachtas na Gaeilge, go háirithe Michaeline Donnelly, tá aithne agam uirthi, cuir sin in iúl, caithfidh sibh níos mó bolscaireachta a dhéanamh Yeah. anseo, níos mó poiblíochta a dhéanamh anseo agus daoine eile a bhailiú ann, go mbeidh siad ann. So, you know, is fiú dul ann, is píosa breá, agus go háirithe má tá spéis agat sa Ghaeilge, tá cuid is mó de dhaoine ag caint i nGaeilge, so tá, is iontach an rud é. Agus cá bhfuair sibh suim sa Ghaeilge? Cá bhfuair sibh an suim sa Ghaeilge? Chuaigh muid i mbunscoil. Bhí muid i gcónaí i scoil lán-Ghaeilge agus. But like, ag an am céanna, tá aithne agam ar a lán daoine a chuaigh tríd an córas oideachais trí trí Ghaeilge, bhuel go háirithe bunscoil, agus then just cailleann siad é nó amharcann siad ar an Ghaeilge mar rud a bhaineann leis an scoil. Is cuimhin liomsa, chas mé le cailín óg ar an tsráid lá amháin agus dúirt mé Dia duit agus dúirt mé, I'm not at school now agus eh, so Oh, take but, you know, cén fáth, like, like, an bhfuil sibhse anseo mar gheall, like, tá sibh anseo inniu but an é gur chuir do mhamaí brú ort teacht anseo nó do dhaidí? No. Uh, an bhfuil suim agaibh sa Ghaeilge go ginearálta? Oh, tá, mar is rud a thaitníonn sé liom go mór agus téann muid chuig ar na laethanta saoire ag Dún na nGall gach samhradh. Maith. Mar teach againn ansin é, like, in aice le Gaoth Dobhair agus Rann na Feirste agus. Cén áit a bhfuil an teach fós? Leath an Iarthair? Wow. Tá sé, Maith. agus mar, labhair muid, agus tá, like, aithne againn ar dhaoine ansin agus téann muid go theach agus Gaeilge an t-aon teanga a bhí muid ag labhairt. Sea. Agus, um. Tá Mhamó ag déanamh. Bhfuil an teach agat thuas ansin, nó? Yeah, mar bhí mo mhamaí ag ar laethanta saoire i gcónaí nuair bhí sí óg, ansin bhí sí ag iarraidh a leanúint ar aghaidh agus mar taitníonn an Dún na nGall. Carbh as do sheanmháthair? Caiseal an Fine. Yeah. Oh, sin sean ceantar Gaeltachta Yeah, chomh maith. bhí sí. Yeah. Tá, tá an Ghaeilge fós ann, like, you know. Tá. Bhí mé ag plé le daoine ansin le déanaí, you know, faoi sin. Yeah, no, um, bhí sé, bhí sé as Caspian, so, um, Agus um, a lán den t-am nuair a bhí mise ag teacht abhaile bhí mise ag labhairt ag Gaeilge. Ní i gcónaí mar níl Gaeilge rómhaith ag mo mhamaí. Aye. Dúirt sí an paidreacha linn i nGaeilge agus dúirt sí na scéalta linn i nGaeilge. Agus nuair a bhí mise ag labhairt ar an bhfón i gcónaí like, leath den am bhí sí ag labhairt i nGaeilge. But caithfidh muid rud a dhéanamh le do mhamaí. Bhí an deireadh seachtaine agus tháinig, chuaigh lán de daoine agus tuismitheoirí. Chuaigh muid thuas go Gleann Cholm Cille agus bhí deireadh seachtaine mar a chuir muid air, deireadh seachtaine tum cónaí go bhfuil tú just déanann tú gach rud trí Ghaeilge. Now ní raibh ranganna but bhí ar bheith ag smaoineamh, bhí cluichí, amhránaíocht, an pub, ag ithe le chéile, siúlóid, gach rud as Gaeilge, you know, but bhí roinnt mhaith de tuismitheoirí de na daoine a bhí sa scoil ansin, tháinig siad linn, you know, so bhain siad an-sult as. Tá eagla uirthi mar chuaigh sí chuig an scoil sa Tuaisceart agus drop sí an Ghaeilge agus like tá suim ag amháin ann. Mar bhí bhí like nuair a bhí sí óg em bhí like gach samhradh em bhí daoine ann a bhí in ann Gaeilge líofa a labhairt so ní raibh sí ag iarraidh sórt bheith ag iarracht ag iarraidh é a dhéanamh like iarracht a dhéanamh chun é a labhairt mar ceapann siad bhí daoine ann nach Bhí sé ag gáire orm. Yeah so so níor riamh thosaigh sé agus em tá sí in ann é a ghlacadh suas anois mar tá sí ag iarraidh. Ní chaithfidh sé. Mar níl, bhuel ní, níl é go nach bhfuil aon gá but ní. Sea. Agus cá, cá raibh do mhamaí ar scoil? Bhí sí ar scoil i. Ard Mhacha. Coláiste Chaitríona in Ard Mhacha. Oh yes. Yeah, Coláiste Chaitríona. Yeah. Sadly anois tá, tá cad é, sruth Gaeilge ansin i Coláiste Chaitríona. Nach ea? Féidir leat gach rud a dhéanamh trí Ghaeilge anois. Tá cairde agam ansin. Ah, ah, tá cairde agat ansin. Aye, go maith, go maith. Jesus hell. Agus ó thaobh just dul ar ais, bhuel ní mise ag cur na ceiste, thig libhse ceist a chur orm. Ach ó thaobh amhránaíochta, an bhfuil aon amhrán faoi leith a thaitníonn libh agus níl mé níl mé ag cur brú sibh ar No, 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 just is maith liomsa amhránaíocht you know, i nGaeilge, but bhfuil bhfuil aon cheoltóir nó amhránaí nó duine éigin atá Amhránaí, like, um, Lillis O'Leary. Ah, Lillis? Yeah. Lillis? Yeah. Wow. Agus um, Máire Ní Choilm. Máire Ní Choilm fosta. Oh, Máire Ní Choilm. Yeah. Ah, sí iontach, yeah. Yeah. Bhuel, bhí fhios agat, tá brón orm, but sílim gur dúirt mé, d'fhág mé, sílim gur fhág mé teachtaireacht ar ar leathanach Facebook go raibh bhí oíche amhránaí Yeah. Ní raibh Noeleen mé Ní Cholla Yeah, ní raibh mé in ann agus ceoltóirí, tá sí an-chairdiúil le le Máire Ní Choilm. Oh, Yeah. So bhí Bhí mé ag iarraidh dul ann. Yeah, Ní raibh tá mé agam. bhí mé an-bhrónach faoina. Aye. Well, sure, thig muid, déanfaidh muid ár ndícheall. Well, tá ceann eile ar siúl agam, Yeah. Geraldine. But, yeah. So tá Lillis go maith, yeah? Yeah. Tá an-chuid tá amhrán amháin cloiste aige ar eolas agam go maith mé chan mé é ag Fleadh Cheoil na hÉireann i mbliana, Cearc agus Coileach. Oh yeah, ní stopann carr ag canadh an amhrán sin. Cén t-amhrán? Cearc agus Coileach. Cearc agus Coileach. Yeah. Tá, bhí mé, bhí, fuair mé, scríobh Lillis leabhar faoin amhránaíocht agus tá sé agam. Agus chas, bhuel tá aithne saghas agam air, but chas mé fá choinne caife leis thuas i nGort a' Choirce agus you know seo shínigh sé an leabhar domh. Yeah. So is duine an-deas é. Yeah. Agus bhfuil fhios agat seo, bhí, chaith mé dul i dteangmháil leis mar bhí comhdháil, tá seisean ag obair i Ollscoil na Gaillimhe, bhí comhdháil ann ag an tseachtain seo caite agus bhí ó cé a bhí ann? Bhí duine éigin ag caint, ní amhránaíocht, but bhí duine éigin ag, bhuel bhí duine beag faoi taighde, you know, is rud acadúil but duine éigin ag déanamh taighde ar na na páistí scoile anseo a bhailigh béaloideas anseo sna sna tríochaidí, tá rud deireann siad the the folklore collection ó na na tríochaidí agus eh Chonaic mé rud éigin faoi sin Bhuel tá ar fear, RTÉ, yeah, réite, bhuel tá, bhí beirt duine ó Mhuineachán, níl aithne agam air, but labhair siadsan faoi na scéaltaí a bailíodh anseo i Muineachán, so ba mhaith liom dul i dteangmháil leo agus labhairt leo, but caithfidh mé labhairt, dúirt Lillis go raibh go raibh sé i dteangmháil le mé. Cé eile? Mairéad Ní Mhaonaigh, is breá liom Oh yeah. Oh well, sí an Yeah. duine is But is caithfidh mé, más rud é tá muid ar an rud seo anois, but tá an canann sí le Altan, but tá mise, bhí tugadh mise le amhrán darbh ainm Ceol an Phíobaire, má tá Yeah, tú an yeah, Phíobaire, yeah. tú mé, but tá leagan ag Mairéad agus deirfiúr s'aige, Anna, iontach, tá sin you know, this Yeah. stíl álainn é. Ah, so sin iontach. Yeah, mar Agus cad é faoi an bhean atá mar bhuaigh sí Corn Uí Riada, Nell Ní Chróinín, ar Nell Chróinín. Chuala mé eh, Ní cuimhin liom cá háit a raibh sé. Níl sí go hiontach fosta. Ní cuimhin liom a raibh. Téim isteach agus ceol give them God Chuala mé í fosta. So guth binn aici, tá guth álainn aici. Yeah, sin a chomh deas í mar Mar like go raibh sí suas é do mé, do mé. Well, yeah, sin sin yeah. Yeah, chonaic mise, nuair bhí bhí mise ansin i rith an tsamhraidh nó agus chonaic mé dream a bhí i Skara Brae, Mairéad agus Tríona Ní Dhomhnaill. Siad sin na Oh, Tá siad sin ag rith le Mairéad. Ah, Tea with the Maggies, Oh, yeah, yeah, sin yeah. iontach, yeah. Is aoibhinn liom an Bhí sin ar an iPod agam agus bhí mé ag éisteacht Oh, leo. yeah. Yeah. Tá sé Tá sé iontach casadh le daoine cosúil libh féin, you know, amantaí sílimse gur seanleaid mé agus gur mé domhan eile agus rud mar sin de. Well, Bhí deir an- daoine sin linn fosta, so. Well, an é, sílim go raibh mé ag caint le do dhaid nó duine, nó b'fhéidir, yeah, sílim go raibh rogha agat dul amach ag I don't know, chuig nightclub nó dul chuig seisiún ceoil áit éigin ansin agus dúirt tú chuig an seisiún ceoil. Oh yeah, well, well, So, Sin just piocann tú an seisiún thar gach rud eile. Mar tá i bhfad níos mó craic, is ní caithfidh €10 é. Yeah, mar i bhfad níos fearr. yeah. Agus foghlaim, like, an ceol, just Oh, it's ceol, déanann just rud ceol. ar bith dom. So caithfidh muid, tá ceann de na rudaí tá mé ag, beidh mise ag obair air anois ná rith 2016. So, Oh, Sin b'fhéidir, beidh sé ag teacht arís, but tá súil agam go mbeidh oíche ceoil againn, an rud darb ainm Cabaret Clash, tá súil agam go mbeidh sin ann. Labhair mé leis na lads Dysania, Dysania? So b'fhéidir go mbeidh siad ann, but beidh meascán. Alright, mar thig leat just pláta le meascán de chicken wings agus bacáin, bacáin gairdóga. Brí. Saghas, b'fhéidir saghas mé. Faoi láthair. Tá tú dul chuig. Tá mar anemia agam mar gheall nach ithim. Well, ná. So níl tú go maith ó thaobh sláinte de? No. Mar gheall air sin? Jeez, Sal, Well, ná ach tá. This is fuath liom an And an image ag labhairt faoin bpéigeatóir an Okay, right, then seachtain na joke sin then. Yeah. Ar ais den ceol, an rud is fearr. Ah, yeah, dar ndóigh, dar ndóigh. Well, beidh sin iontach, you know, but caithfidh muid labhairt. Ó, dá an scéal, just ar eagla go bhfuil duine éigin ag bualadh isteach agus ag éisteacht linn. Tá muid anseo sa Squealing Pigs i mbialann an leabharlann mar chuir siad ar the library, sa Squealing Pig bialann anseo i lár bhaile Mhuineacháin agus míle buíochas do fhoireann an Squealing Pig anseo. Yeah, agus caithfidh muid, sula, tá muid ag críochnú ag a 7 a chlog, but tá súil agam go dtiocfaidh Amy isteach chugainn, caithfidh mé ceist a chur ar an bhainisteoir, an mbeidh cead aici teacht isteach mar réaltaí faoi láthair mar bheal go raibh sí ar ar Duck the Ride, so beidh Go bhfuil sé aimsiú anocht. Í féin ar ar an rud, yeah. Coinnigh súil amach le haghaidh an bainisteoir Shane mar sin. Mar sin de. I mean, an bhfuil bialann faoi leith anseo sa bhaile go dtaitníonn libh? Bia, like, bialann? Bialann, bialann, Oh, bialann. áit le dul ag bialann. Eh, tá taitníonn lón áit. Áit na India. Ah, Yeah. yeah, bhfuil, yeah. Is maith an ball, an Eastern Balti agus an Mannin Spice, is aoibhinn an Mannin Spice. Yeah. Agus Oh yeah, well, well, well Mannin Spice níos fearr ná Eastern Balti. Well, hang on sin, mar like faigheann tú Níos mó bia Oh, all right, Like okay. I mean, weird an airgead is daoine iontach stingy much. Thuair tú é ó rá Oh no, tá sé is iontach maith agus is maith liom like tá a lán áit is féidir like just scallóga pretty much. Tá an Europa an áit le scallóga. Dúradh liom sin, dúirt siad liom gurb é sin an áit. Níl Tommy's níos fearr. Tá Europa 100 uair níos fearr agus tá Europa 200 uair níos fearr. Right, right, well, quick. Tá mise lánchinnte. Tá tú lánchinnte, faoi sin. Agus cad é faoi, bhí mé just ag rá ag dul ar ais ag rud ar ó thaobh daoine óige is rud mar sin, you know, Like, an bhfuil aon smaointe agat gur mhaith leat rud éigin a dhéanamh taobh amuigh den scoil chun rud éigin don aois sibhse agus rud éigin a dhéanamh as Gaeilge? Mar tá, níl a lán airgid ag an Chumann Gaelach, sin muidne, Muineachán na Gaeilge, but tá cúpla punt agus tá muid ba mhaith linn cuidiú le rud éigin, you know, chomh maith. Just déanamh rudaí do na daoine atá sna scoileanna Béarla mar ní thuigeann siad ar chor ar bith, like. Mar is is fuath liom, is like fuath liom nuair atá ag labhairt le duine éigin agus like mise iad, cuireann siad ceist agus. Amuigh sa chlós. Is mise like, yeah, ollscoil lán Gaeilge. Lán Gaeilge. Ní raibh mise in ann é sin a dhéanamh like. Agus like, actually tá tú in ann é a dhéanamh ach tá tú just, tá tú, ceapann tú ní bheidh in ann é a dhéanamh. Tá 's agam, tá. Tá saghas, fuair muid saghas mental block, tá daoine amantaí ag rá agus bhí. Is about like, oh, ná ní bheidh in ann é sin a dhéanamh. Yeah. Níl seans ann, ach tá seans ann tá tú in ann é a dhéanamh. Yeah, no. Tá mé lán cinnte. Mar tá leath na daoine ón bhliain, i mo bhliain, ó tháinig siad ó bunscoil an Bhéarla agus tá siad Gaeilge chomh maith liomsa ach agus mise sa dara bliain, darna bliain. Is féidir leo é a dhéanamh cén fáth nach féidir leat? Sin é, so cé, cé, but tháinig sibhse tríd Gaelscoil Ultain. But tá daoine ann, bhí Daithí Ó Murchú, bhí anseo níos Bhí seisean, thosaigh seisean amach sa Choláiste Ard Fheá ar dtús agus then bhog sé thall agus tá, you know, ghlac sé tamaillín dó but tá sé, tá sé sa bhliain deireanach anois, sa bhliain deireanach sa Choláiste Oiriall. Is ar an bhféidir mé a fháil, feicfimid an bhfuil muid in ann. Níl 'fhios agam. Feicfimid. Like, tógann gach duine mental block aige. Yes, it's fair enough. Ní thig liom, like, is féidir leat. Agus tagann múinteoirí chuig ár scoil agus tá Gaeilge acu. Tá dhá mhúinteoir agam faoi láthair ach níl focal Gaeilge. Sin é an Ó, tá. Ó, tá sé. Bhí sé sa bhliain deireanach sa Sin é. Cool. Cool dude ansin. Yeah, feiceann tú é sa scoil, yeah, yeah, yeah. Yeah, tá sé tá sé i grúpa darbh ainm Attack the Day. Attack the Day. Uh, you know, so sin é dúirt sé bheadh muid ag glacadh páirt i comhrá Gaeilge. So sin é agus ag sé Sin mo. So, you know, mar sin. So sin é, sin é sin. Ah, yeah, tá mé. Huh? Tá mé anois, yeah. Yeah, and my caithfidh mé bhí sé bliain deireanach san ollscoil. Yeah, mise sin é. Ah, bliain deireanach, yeah, i gColáiste Oiriall, mar atá sé. Aye, Yeah. Sin mar atá. Oh, yeah. Coinnigh súil amach ansin, just deir mé le Shane. Ár Lord, mise chun lean ar aghaidh, Lord. Tá mise ag iarraidh ceist agam le cur ar an aer, mar tá sé ag cur na ceiste ar fad orainn. Á, mar like, dúirt sé bhí sé tháinig suas i i Conamara, cén fáth sé Muineachán? Cén fáth bheith i Muineachán? Is Muineachán. Tá sé thart ar le. Yeah, tá mé mise mé. Bhí sé chomh random mar bhí aithne ar múinteoir ag fáil ar é. Ó tá sé seo. Ó Té thall ansin agus So cad é mar tá Tá dáil an scéil tá aoi speisialta againn réalt againn teilifíse againn anseo. Amy Ní Chuinneagáin as cárb as tusa Amy? Is as Muineachán mé, just taobh amuigh den bhaile. Taobh amuigh den bhaile. I dtreo Tí Dynott. All right. So tá sí tá sí go hoifigiúil ag obair anseo faoi láthair. Níl a fhios agam nó an obair ag dul ar aghaidh. An fáth, bhuel ceann de na fáthanna go bhfuil sí anseo faoi láthair mar tá sí, bhuel tá daoine ag caint fúithi mar go raibh sí ar ar Pioc the Ride, Pioc the Ride mar a bhí sé agus Cathain a bhí sin ar siúl ar an teilifís an tseachtain seo caite, an raibh? An an Déardaoin seo caite. Déardaoin seo caite. Bhí sé craoladh an Déardaoin seo caite. Yeah, bhain mé sult as. Tháinig bean a bhí i gceannas air isteach ag Barr na Beachan san ollscoil a bhí ag freastal ar Coláiste Ollscoile Baile Átha Cliath. So dúirt sé go ndéanfaidh mé agus bhain mé sult as, craic maith a bhí ann. Yeah, bhain mé sult as, bhí sé iontach. So. Agus an raibh daoine ag caint faoi agus gach rud mar sin? Yeah, ní fhaca mise é go fóill chun an fhírinne a insint, caithfidh mé suí síos agus féachaint air. Just fuair mé na Snapchats agus na pictures ó mo chairde ar fad ar Twitter agus gach rud mar sin. So. Come on, éirigh actually. No, bhí sa chraic. Agus cé faoin an bhuachaill Ar phioc tusa an buachaill nó ar dúirt siad leat an buachaill sin a phiocadh nó goidé? No, bhí sé suas chugam so deireadh liom you know cibé duine a bhfuil tú ag iarraidh, roghnaigh an buachaill a bhfuil tú ag iarraidh. So roghnaigh mé Andy mar thaitin sé liom. Ceapaim. Mar bhfuil lán airgid aige nó rud éigin nó goidé? Yeah, so sin sin é. Um, so bhí tusa bhí tusa ar TG4 yeah, cúpla bliain ó shin, nach raibh? Bliain ó shin, nach ea? So can you ceol band? Yeah. Scór an cór. All right, all right. Le um, Cillian Mac Cába. Cillian Mac Cába agus um, Jack Jack O'Warnow, Jack O'Warnow. Jack O'Warnow. An bliain an bliain ní sin. Jen ag an Kevin. Yeah, bhí mé air 2 bhliain as a chéile ina dhiaidh. Is cuimhin liom féin ar scoil. Oh my God. Brendan ar an An raibh tú náirithe, an raibh? Marbh. Or for like chonaic siad agus bhí siad ag iarraidh pictiúirí a ghlacadh. She's like, oh, cuir an mic Irish. Ní raibh. Ní raibh. Bhí mé na scéalta an lá sin. Bhí mé na scéalta. Ceist na. Bhí sé thar a bheith gach rud a fheiceáil conas a feidhmíonn like an stiúrthóir agus rinne sí Bhí cuma iontach. Deacair mar tá suim agam. So um deacair? Yeah. Tá sé deacair go leor tá an-chuid um mata aige. Yeah. Yeah, bhí North Ní raibh sin. Ní bheidh ann. An bhfuil fhios agaibh an bhfuil suim agaibh? Ó, tá like gach aon rud atá mé ag iarraidh a dhéanamh ach níl mé in ann rud amháin a phiocadh. Yeah. Ó, tá go leor am fós. Yeah, tá. Well, sin é, go dtí tusa sa darna bliain anois, nach ea? Agus tusa sa ceathrú bliain, so 2 bhliain eile. Yeah, agus caithfidh mé so Ní bhíonn fhios ag aon duine go dtí like lá bealach tríd an bliain. Mar like, you know, tá mé tar déanamh ar scoil ag iarraidh like go mbeidh fhios agam gach uile rud sa cheathrú bliain. Rang le Ach níl sin Cheap mise go raibh mé ag iarraidh leigheas a dhéanamh go dtí like b'fhéidir beagnach an Ardteist. Um, so yeah, ní bhíonn fhios ag iarraidh. Tá sé ag iarraidh inspóid yeah. An ar cén fáth? Yeah, cén fáth? Um, well bhí rinne mise fisic freisin, so bhí suim agam i gcónaí i fisic agus mata uh, agus is innealtóir é mo dheartháir freisin. So Oh, um, yeah, yeah. seisean, rinne seisean um, cineáilín like sibhial like innealtóireacht sibhialta. So tá seisean amach san Astráil anois ag obair like i gcomhlacht mór so eh tá caighdeán saoil den scoth aige. So eh yeah. So right, níl siad chun teacht abhaile nó? Eh well níl níl fhios agam tá an cara ag teacht abhaile anois so tá tionchar sin ar an cinneadh deiridh. Nice. Feicfimid eh ach tá sin ar feadh 3 bliana anois agus tá sé Inis rún dúinn conas cad é mar atá sé bheith ag obair sa Scaoileann Croí. Ní deirimid le duine ar bith ní hé go duine ar bith ag éisteacht. Tá mé anseo ó bhíos 15 bliain d'aois ceapaim. Bhí an sean bhialann Tús Éire sin yeah bhí mise ansin nuair a bhí sin ann freisin. So yeah bainim sult as píosa beag airgead póca ag an deireadh seachtaine agus tá gach duine like den chuid is mó tá gach duine a oibríonn anseo óg go leor agus thart i m'aois. So tá mo chairde ar fad anseo agus píosa craic nuair atá tú ag obair Yeah, so sin bainim deas. bainim sult as. So cén t-am san oíche a Aréir thosaigh mé ag obair ag sé sa bhialann and then nuair um nuair a bhí an bhliain Well nuair nuair a bhí mé ar scoil deacair orm go raibh mé ag obair ag an deireadh seachtaine ag an deireadh seachtaine bíonn tú ag dul amach le cairde ach Domsa, kind of san ollscoil just tá dochreidte. Ó tá mar bhall de Surf Club UCD freisin agus nuair Chuir siad beidh siad beagáinín mall, ceathrú tar éis. Muineachán, má tá sibh fós ábalta ceangal linn, déanaigí, tá beimid sásta labhairt libh ar feadh tamaill. Agus go raibh maith agaibh as páirt a ghlacadh. Seans go bhfuil an idirlíon thíos agus go bhfuil an nasc caillte, ach, ó, tá Seán ag glaoch anois. Hi Seán, d'imigh an idirlíon ar imigh? Yeah. No. Yeah, go díreach é, sin é. Yeah. Yeah, yeah. Ó, a bhí. Ha ha ha. Ná bí buartha, yeah, yeah, no, no, bhí sé go hiontach go raibh sibh ábalta é a dhéanamh. Cinnte, yeah, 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 go raibh míle maith agaibh. Um, agus sure, cífidh mé amárach thú? Yeah, yeah. Ok, go raibh míle, slán, slán. Yeah, b'in Seán ansan, so tá an idirlíon thíos anois, so ní raibh seans acu slán a rá linn agus ní raibh seans againne slán a rá leo ach táimid ana-ana-bhuíoch do Mhuineachán le Gaeilge, do dos na cailíní ansan. Gosh, ní raibh soicind ciúnais eatarthu ar fad, bhí siad ana-chainteach agus comhrá iontach acu. So tá Coláiste na Tríonóide ar an tslí anois, beidh siad beagáinín déanach, b'fhéidir 15 nóiméad taobh thiar, ach i ndáiríre tá siad ag dul ar aghaidh go dtí a hocht ar maidin so ní dóigh liom gur féidir linn a bheith ar buile mar gheall air sin, tá siad ag socrú iad féin don oíche agus is dócha ag cur na pyjamaí orthu féin agus gach rud. So sure leanfaidh mé féin, Julian agus Sibéal ag comhrá anseo go dtí timpeall ceathrú tar éis agus tiocfaidh tiocfaidh Coláiste na Tríonóide isteach ar an gcomhrá ansan. So bhí bua deas ag Éirinn, nach raibh? Bhí sé sin go maith now, bhí an tír ana-shásta, so n'fheadar, cén t-am an cluiche eile ag tosnú anois? Soccer? B'fhéidir go ndéanfaidh mé athchraoladh anois. Tig le huair tar éis a hocht ar aon nós, déanfaidh mé anois é. Ok, so tá mé ag rá slán libh ar feadh nóimint ar a mhéad, ag cur deireadh leis an gcraoladh seo chun ceann nua a thosnú ar aghaidh ar aghaidh ar feadh 8 uair a chloig eile. So go raibh míle maith agaibh as a bheith linn agus beimid thar n-ais chugaibh i gceann nóimint. Slán! Slán slán!